Stormer, Invoker, and the Clockwork. I love Entity's draft this game. I think it's really good. I think Clockwork is very good here. It's good against Enigma. It's good against Silencer. You would be, if you think back, you'd be like, wow, you ส just วัสดี snap ครั picked บส Invoker วัสดี into ทุกคนนะ Silencer. That's a little bit crazy, right? But I don't think the เรา matchup works สาย the way แล้ว it used to. I think นี่ this นี่ is ช่อง fine for ช่อง Invoker. You're Official playing on mega range. ช่อง You can ช่อง itemize against Official Global Silence. You just ไม่มี synergize ดี with เล your ย์ไม่ teammates มี really well. ดี And เล it's ย์อะไร your ทั้งสิ้น standout star player ขี้โกงไม่รู้ hero mid, right? มีข้อตกลงอะไรไม่ You รู้ now มั have น a คงไม่มัน guaranteed คงไม่ยิง setup ช่อ for งผมหรอกมั้ง Sunstrike with คงไม่มั้ง Headshot. You เอ have อ a secondary setup with Rubik Stun. You have อื a ม tertiary one with Lina Stun. So like, there's plenty of ways for Stormstormer to be involved with เดี๋ยว this ผมเอา Invoker. ตัวผมลง I'm ไป looking at นี่ these ก่อน picks, and I want to see ผมบอกว่า something ให้เอา from ไว้แถว OG นี้ that makes me hopeful that they have จะโอเคไหม I วะ mean, the key here. โอเคละมั้ง Um, very นี่แหละ clean bet. Yeah. For Entity, it's like I feel like the clock pick into สวัสดี Silence ครับ is สวัสดี quite ครับ well สวัสดีคุณ because it คุณเลน reinforces นะครับ OG that they สวัสดี can't คุณ just เอมิลิโกะ get นะครับ global. It's if we initiate a fight, we have to global our initiation. So ทำไม now if Enigma doesn't ทำไมปล่อยลีน่า instantly brief moment โอ้ of ย clock ไม่ initiation, เอนจอยเลย you then don't have the silencer to cover your ลี Enigma, น่า which ตัว then โก goes ง through แพทช์ the นี้ whole นะครับ game. มีอินวอ So เกอร์ I ด้วย like how Entity was like, okay, you're แล้ว trying ดู to do ฮี this โร่โอ but จี we'll ฮีโร่โอ also จี have นี่ the ทีมไฟท์ global สุด aggression. And we just ๆ ไท see นี่ so ไท many นี่ strategies ไม่ as ค่อย แต่ว่า Entity อินิกมาไซเลนเซอ early ร์ game เนี่ย as โห well. Their โค laning ตรทีม phase, ไฟ if ท์ you're เลย enabling Lina, you're perfectly fine. If this is a โอ core จี of เลือก Enigma, ฮีโร่น้อง just เม roll ตา Lina มากๆเลย and Lina will วอย farm. And then of วอย course, BCM แล้วมั้ง Stormstormer เท่า is ที่รู้ super นะ great. So we actually are seeing a tiny position 4. it could be carry. Yeah, that's the other thing. Still. Yeah, it could go Do you carry believe or in that? mid if it's gonna go. I believe in it in this game. I think Tiny carry again. From my perspective, they don't solve เออ Lina ช่วงดับ without ผมเอา having ตัว like ผม all their other heroes ผม don't เอา solve ตัวผ Lina ม for ขึ้น me. ไปข้างบนก่อน Yeah, Void Spirit can jump her and try to kill her. He's not going to do it Okay. alone when she has 2 or 3 items. So, if Tiny is not the carry, I think the carry has to be a direct Lina counter. And what are the options? Spectre, Sniper, The other Sniper. เอนติ Sniper's ตี้ประมาท brother, ไม่ได้นะ ทีมมันก็ดีอยู่นะ This is เพียงแต่ actually ว่า really แครี่ good. แครี่คนเก่งออกไปแล้ว แครี่ตัวเก่ง เพียว น้อง Most เพียว League of Law for you. the other end of ไป the ไปอยู่ question ทีม is เบ็ดบูม instead แล้ว of like, do you like Tiny as carry? It's what support combo do you enjoy more? Is it a silencer, an enigma, or a silencer อื and ม Tiny? I honestly แบนสลัก would really dislike โอจีเหลือตำแหน่งแครี่นะครับ ที่ยังไม่ได้เลือก ส่วน Entity น่าจะลีน่าแครี่แหละ You want a 4 that can be more open. And I ลีน่า think แครี่ being a first carry pick that เป็นสิ่งที่เจอได้ประ consistently จำ fight นะครับ with the jump. ใน And แพ I ทช์ think นี้ a ถ้าไม่ tiny carry ถ้าไม่แบน is ก็ a เลือก bit เลย more นะครับ Echo Saber, Ags, kind of you're playing on hit the black hole, we kill you in that moment, and it's fully subscribing to the one. อินิกมานี่น่าจะ super ออฟเลน anti ไหม There's Sniper's brother, by the way, Slark. We forgot about him. Yeah. He was- I like Same all height. of your suggestions though, like Slark, ผม Sniper. ผมว่าไทนี่ Spectre, กับ Sniper, Silencer เป็น Spectre support still in the pool, quite อินิกมาออฟเลน into the Lina. There's แล้ว Drow ก็ Ranger as well if you want to go that route. ไอ้ Just a bit worried about Void the Spirit pace if กลาง you go any of those ก็เหลือ heroes, แค right? รี่ Like or sorry, Spectre, Enigma, Yeah. and then you have Silencer, Tiny supports. I just think the game is really slow, and จะเป่าคาถา yeah, ให้เธอ Entity หลงไหล no matter what in those circumstances will at Bad least like get Ken. time to build up their lineup. I don't think you put enough pressure fast enough. Okay, you get So- time, but you're also playing into an enigma with that time. So eventually, the team fight might be a little bit scary for you if the black holes are right. But I take that back. There's just way too much range from Entity. Like seeing their 2 cores Invoker plus Lina, I just don't see a good. It's hard to black hole this game. It's just hard to black hole. I mean, OG has last pick, so right now it's more what's the offlaner for Entity. I think anything that has a bit more pacing in the game is going to be good. OG's already Beastmaster banned in second phase. They ทาง have ฝั่ง the Entity Lycan, ก็น่าจะเป็น there's Rubik still the Visage, support going to Clockwork ban out in support first phase. You could even อิน argue วอเกอร์ just กลาง a นะ casual ลีน่าแครี่ Master ก็เหลือ for ตำแหน่ง their ออฟ lane, เลนนะครับ or like a centaur. Like ก็เลยแบน it depends on what Entity want to do. If they want to push and แบ get น the ไล game แคน out, ไป then they'll ban out the like, อืม Visage. If Entity they แบ want น to team เออ fight, ซ่า they'll นะครับ brew or แครี่ตัวเก่งอีกตัวหนึ่งนะครับ Centaur. They ban out Ursa, like Cinderin was saying. Maybe Another they brand, don't yeah. want to give Entity. อันนี้แครี่เหลือเล่นอะไรได้ ตัวที่นิยมกัน Getting that rush ใน rate แพทช์นี้ Actually, like that more ban. active. โรสไนเปอร์ Option for OG, if ก็เอามา anything, ยิง is สู้ really ลีน่านั่นแหละ an นะครับ carry offlaner. แต่พูดก็พูดลีน่ามันเก่งกว่านะ Because we've yet to really see Alk versus Lina in the current meta, but something that Lina needs to AFK farm a bit. She doesn't rotate. So that backward มีอีก stage อย่าง and ที่ Entity's lack of jungle invasion on their อ่า heroes. เคยเห็น Actually ทีม enable ทารอน Alk to find 2-3 items. ใช้แผน As เอา a ชนะ high ลี ground น่า player, มาได้ if you ก็ fail คือ one fight, Lina สเปก suddenly เตอร์ has นะครับ items, you can never break high ground. ออก But เบลดเมล Entity นะครับ will be the ทำ type ตัว of hero ถึกๆไว้ that ออกเบลดเมล enables ลีน่า first ยิง pick โดน time สะท้อน behind ตาย you เอง with this abundance of gold and pressure. I don't know if I would consider Alchemist a good hero against Oh, Lina just Ben. in general. Ben because Da if you doนะครับ get Blue this Master stalemate, maybe Alchemist is out farming her slightly, but
Like she's probably one of the carries in the meta right now that has the highest ได้ GP เวลาเลือก left ละ untouched, right? Entity So she can stay close to Alk. And if he's like time to 5,000 net choose with a headman at 20, I think Lina's damage per gold is still better, and she's ranged, and she has an So AoE you're not stun. finishing the game. So I'm just thinking about I don't think the it's team, gonna you know? cut it. That's the thing. I think one team tried it and it did not work. Maybe that was an unfair match in terms of the teams. But Overall, I don't mind your idea as a way that you're a hero that buys into a blink, gets that fast, gets on top of the Lina, Is there right? an offlaner that does that though for OG instead, and And we then still atta- subscribe to the ขอ tiny? ให้รักฉันบังสาย I will be ตา turning off the notification bell and not มอง liking มา this ที่ video. ฉันคน Okay, เดียว alright. Let's have a look at Entity then. We've theory crafted a lot for OG. They're gonna have overall last pick. Entity though gonna have to pick up their โอ้ off. ใช้เวลาเยอะนะ Centaur พลิก on สุดท้าย Tide is kind of the vibe I'm going. เซนทอร์ยังหลุด Just แบ a น little นะ bit of just เซน securing, ทอร์ก็ a เป็น little ออฟ bit of เลน front ตัว line. เก่งของแพทช์ Because you นี้ need someone who just exists in the fight, so then because pretty much all of Entity are backliners. Centaur. Invoker, Rubik, like Lina, they play on the fringe of the fight. Clock Beat needs to Master reinitiate, แบนไปแล้ว so นะ Shakira to absorb it. Legion. LC Okay, you get Legion Commander cleanse. Little pipe buyer, ไม่ yeah. รู้ You're สิ offlaner, so Sure. you เป็น have ตัว that ที่ as ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่ค่อยเห็นความ Yeah, you สำเร็จ need to กับตัว remove นี้ gold เท่าไหร่ from yourself first, though. So he has อ่ะ to ทีนี้ itemize, so that's his against job. ถึงข่าว OG เลือกบ้าง Legion Commander can buy low, Carry so ครับ can buy BKB ตัวอะไร as ดี an ครับ offlaner. I think more than โด likely we're โด gonna ยัง see อยู่ Toby potentially get a pipe. สไนเปอร์ยัง If อยู่ you just want damage mitigation, you want a pipe carrier. ตัวอะไร You may be ได้ going อี to ก get a mech TB for, and then you TB you're ได้ไหม good ได้ to go for team fights and just stand strong. แต่จะเล่น จะเล่น Could be ดีไหม Jungler as well, just because of OG, they put themselves in a position that this last pick needs to be the carry that does everything. And Legion, when you have only one hero you need to care about in the game, โอ้ simple. ใช้ Blink เวลา that เยอะ out, เหมือนกัน duel เนี่ย that เหลือ hero. 10 And วิ if you เนี่ย have a good game, of course, you go pipe, and then you can โอ้ใช้เวลา transition หยด into สุด level ท้าย five. เลย TA ว่ะ Templar Assassin They're pretty happy with this. it's a decent core for อืม later on in the game, but it also gives them the ก็ potential to have a bit of tempo early. จะเรียกว่ามัน It's a 4 tiny 3 and มันเล่น so คล้ายๆ it's Lina ก็ได้ quote-unquote standard here. แต่ว่ามันจะ The มี setup ความ that เบิร์ส Entity มาก has กว่า got. นะ I guess this ตาม lane, ได้ I guess อะไร TA is a ได้ pretty clever pick here. I think it lanes pretty well here. It's one of the heroes that can assassinate Lina if it gets to go ไม่ in. รู้ I'm still a little bit worried about ผม zone ไม่รู้เลยกับ control and the รับ overall OG tempo คราว that นี้ Entity can set. เลือก If Legion does well เลือก in นอก lane, เมตา doesn't แต่ว่า necessarily need to do it, but just gets farmed. You need แบน reaches ทีโม one key ผิด item นั่น on มัน Legion, L one key item on Rubik. โอ้แต่ว่าอัตราเว็บพนันนี่คือ Pretty quick. And there's เขาให้ OG เป็น another ต่อ setup เยอะเลย for นะ Sunstrike. So Legion, เป็น even ต่อ without ยิ่งกว่า items ตอน here, เจอ actually has Secret a อีก kill threat. Um, I like what Entity has got. I think it คือ looks ใครล strong. ง Entity แล้ว OG Entity ชนะนี่คือรวยเลยอะ สามเท่า It is definitely a very good last pick, but I would still go slightly with Entity based on draft, so I'll pick them for this game. Europe ลง has, 500 ได้ really 1,500 failed us. ในขณะที่ They OG lost ลง 5 games 500 ได้ in a row. 600 I think we're potentially maybe now the worst region on Lina in the world. Oh, I didn't. I mean, just on the fact that we lost 5 in a row. I don't think any other. Oh, okay. I don't think any other Not region. actual stats. Exactly. No other region's lost 5 in a row on Lina. So I think Entity is really trying to prove ourselves as a region. We've got to step up. We're just looking like idiots in front of the world right now. So Entity, you got a lot to do for Europe. Oh, so you're just putting your faith in the Lena. I also like their drafts a lot more. I think they're going to play really strong lanes and they're going to นี่ break คือ down the ยังไง farming patterns before you เก get ม to ไม่ see เริ่มสักที things happen. A 0-5 is a bit too much. It's time to break the curse. And Enigma is. I love the hero, but the game looks just so difficult for him to get those black holes. Well, now ให้ it's ตัวผมล stronger. งมาข้างล่างหน่อย Well, the question, what is stronger? Is it going to be the panel curse or the Lena curse? As we jump into game one between Entity and OG with B Cup and Lacoste. Entity and OG Thank you very much. There are those things: the panel curse, the Lena curse, the caster's Cup. curse. This Lacoste. is the strongest of all the curses Oh, out yeah. there. For sure. Lacoste นี่ Stronger เสื้อ than the ป่ะ main curse from the silencer that we're gonna see in game. But looking at both of these drafts, ครับ I เริ่มแล้วครับ like what Entity's got in this one. นี่เริ่มไปนาทีหนึ่งแล้วนะแพนเนลแม่งพูด Have some damage อ๋อยัง issues, ยัง like having this แต่ก็ silencer นั่นแหละ Enigma, เริ่ม it's มา a ประมาณหนึ่ง very แล้ว slow lineup just from these two. Then you have 4 Tiny. I think a lot of the teams got much better at ตอน playing นี้มี against วอร์ด 4 จะ Tiny, แก้วอร์ด where วินิ d วิชั่น he doesn't do as much as you would want him to. It's been a while วัด since สัน we saw นี่ this 4 ไม่ Tiny แน่ใจ pop เลย off and have like a really early ผู้เล่น breakdown. ค่อนข้างโนเนม Outside นะครับ of Entity, I like what I see. มาแทนเพียวนะครับ A lot of global presence. Panel did mention like the build. เพียวก็คือ on ออก Legion ไปตั้ง Commander, ทีม something เบ็ด I've บูม seen in the pub the other day. Yes. I've seen it 2 ดู times มิด on เลน LCS ทีม Entity ครับ so สตอม popular. สตอมเมอร์ครับ People bought ชื่อแบบ Guardian Breeze, and I think this might be the pickup here. แล้วชอบเล่น against Invoker ด้วยนะ Enigma. เล่น You Invoker spell บ่อยเลย things on yourself. เล่นใช้ได้อ He ยู่ wants to go more that route, and then you have press the attack to remove the global silence from the one other guy. Yeah, so it feels like you have an opportunity there once you have that ท่านบีครับท่านบี cleanse that comes through. Wow. And
Well, we've talked about it before too. The combo of อ่า Clockwork เรื่องของ Invoker. Bounty Rune ก็คือ Even now OG with ได้แค่อันเดียว Legion นะครับ จะ there, ตายหรือเปล่า the Invoker First Blood หรือเปล่า sun ไม่ strikes ไม่ that โอเค possible, and, ก็ยังดี you know, it is that first level ไม่เป็นไร that เสีย leads to 3 Bounty goes quickly to the sun strike ยัง for Stormstormer. ไม่อะไร So I'm มาก expecting แต่เสีย a First lot Blood of เนี่ย sun แย่ strike. It's also a very easy อ๋อ setup BCM for, อันคีป said the อัน Clockwork, คีป the Legion Commander, even อัน LSA คีปหลุด is นะครับ more than เพราะฉะนั้น enough ก็ to คีปก็เข้าป้อม bring it down. And this is pretty much a classic. Let's see the first Sunstrike. BZM knows what's going to happen. Heavy involvement, 175 mana from Stormstormer, half of his mana pool gone to miss that last hit. Can't ask for a better start. Yeah, mana to CS. It's not looking good on that Right. first one. That's an interesting stat. Now that I've said it in my head, BCM mana per CS on some of these ต้องพ heroes ยายาม is รัด gonna- คีปให้ได้เยอะๆนะครับจะได้รวย We'll end the discussion at that. Just 175 ๆคือ for ที่เห็น nothing. นี่ BCM พลาดคีปไปเยอะ Take อ a ยู่ look นะ at all three lanes. เดี๋ยว We've มันก็จะให้ seen เห็น Lina นะครับ time ว่า and ใคร time รัด again, คีปเป็นยังไงนะครับ especially from OG. You would expect we've played it so much. แต่ว่าไป We should BCM be รั able ด to beat it, รัด right? ได้ Like, เยอะ we กว่า have the Stormstormer tools นะ necessary. We have the ใน knowledge ในเวฟแรก เพราะว่า BCM มันดี know นาย what เย we อะ should do in a situation. Yeah, you อ๋อ think มิ she ชา would เล่น be ไซเลนเซอร์ใช่ไหม 15 minutes into the game. She ยิง has ยับยับ shots from BKB, Falcon Blade, Boost of Travel, and ไซเลน Shadow เซอร์ Wars. มันมีท่ายิงแรงนะครับ ยิงเสริมเดเมจเวท You want to try, but it is. แต่ It's ว่า tough, so ประโยชน์จริง ๆ ของ we'll ไซ see เล what นเซอร์ Watson ซัพ can พอร์ต do. ก็ He คือ definitely เอา felt มา it on เอามา OG ไซเลน where หมู่ he's ตอน got ทีม Lina ไฟ in นะ his hands, so I'm ready to see what Watson does here, and he's up against DM and Taiga on the Enigma DM Tiny เล่น Guy. อินิกมานะครับ ตัว This Enigma เป็น will ตัว get ออฟเลน no แบบ matter what, right now. สามัญประจำบ้านนะครับ ผู้เล่นออฟเลนก็ควรจะเล่นเป็นนะครับ ตัวเปิดนะครับ แบ็คโฮสวยๆก็พลิกเกมได้เลยนะครับแต่ใครไม่รู้ว่าแบ็คโฮเป็นสกิลอันติเมทของอินิกมานะครับ ก็คือมันมันมันเหมือนเป็นท่าสตันหมู่อะแบบ AOE อ่ะแล้วก็หยุดนานด้วยนะครับ แต่ว่ามันต้องยืนไล่นะครับต้องยืน channeling นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำไม่แม่นก็โดนท่าหยุดก็แย่ไป ไซเลนเซอร์ก็กดดันรัวๆนะครับ ใช้สกิลใช้การยิงกดดันเลือดฝั่ง Entity เยอะ ถ้าตามนี้ผม โอ้โยน โอ้โหโยนเข้าป้อมเลย ไหวไหมเนี่ย โอ้ไม่เฟิร์สบัตว่ะ ไม่เฟิร์สบัตเพราะว่าอุ้ยทำไมเป็นงั้น เพราะว่าลีน่ามาช่วยพอดีลีน่ามาตันช่วยพอดี ถ้าลีน่าไม่ช่วยนี่น่าจะตาย เมื่อกี้เอาไปละอ๋อไทก้าเนาะเล่นไทนี่ อ้าว มิชาไปแล้วเฟิร์สบัตกดดันเขาอยู่ดีๆ โดนเขาสวนตายเลย แย่เลย It's a lot of spam, especially once you hit level 3. Having that overwhelming odds. แถมให้ตัวคอด้วยนะครับ ตัวออฟเลนโทบิ Yoragi is very low on HP right now. I mean, both heroes are. And looking at the mid lane, Stormstormer, he is catching up in terms of CS, sitting at 13. ดูเรื่องการรัดคีปนี่แครี่สองฝั่งก็ได้คล้ายๆกัน ได้ใกล้ๆกัน แต่ว่าเลนกลางนี่คือ BCM ชนะใสๆเลยนะครับ ชนะเลน การรัดฮิตนี่คือได้เยอะกว่ามาก Almost gets reflected. I don't know if you've ever seen the Yu-Gi-Oh card Magic Hats. Eat up some energy, throw it back out. No, I haven't. I don't think I will. But the Yoragi is in trouble. It's gonna be a lot of harassment coming out. I did watch the. ไอตัวรูบิกเนี่ยครับมันอุ้ยโอ้โอเค Yeah, DM getting the kill there, and bottom lane still. DM ก็ใช้ตัวซัมมอนนะครับค่าซัพพอร์ตไป Fishman ครับ Fishman ผู้ก่อตั้งทีม MDT นะครับ Another Fate Bolt is available. Misha's dead. Yeah, if he could just land. โอ้มิชาตายอีกแล้วมิชาเกมนี้จะโดนวิพากษ์วิจารณ์หรือเปล่า เพราะว่าคนก็ชอบว่ามิชานะครับว่าตายบ่อยนะครับสตันโยนอ้าวโดนซ้อนนะครับจะเข้ามาแก๊งเขาโดนแก๊งซ้อนนะครับว้ายโอจีเพียงพล้ำแล้วแย่นะ Telekinesis, but throwing him away from the Sunstrike, and Katomi is going to drop here.
โอเคคาตามิตายนะครับ Not feeling that great for โด the นมิ Rubik. ชาไล่ยิงตายไปนะครับ Another overwhelming odds. He just got it. Silencer steals his mana. Never mind. Does have a stick, but definitely needs some extra mana regeneration in this lane. Misha needs to be careful. Once Rubik is back, he's definitely a kill threat again. Yeah, missing the Sunstrike there, it could have definitely turned the fight and potentially even gotten Entity 2 kills. Last time DM Stormstormer was playing, สัตว์เลี้ยง in ตาย Winter, นะครับสัตว์เลี้ยง he เอาไว้ hit ขน 4 ของ out นะค of รับ 5 Sunstrikes early on and didn't have that good of a setup. And now he's got a bit of a better เรื่อง setup. ของ So การ let's see if ลัด he คี can ปนี่ up those percentages right ทีม now. เอนิตี้ก็เริ่ม Not really sitting ไอ้ back นี่ high เข้ามานะ as time goes เริ่ม by. ตี Maybe ตื้น that'll มานะ change. Taiga getting chased by Fishman with the โอ้ battery assault, but tosses him over to the DM. I mean, he takes a couple tower shots here, but nothing really doing. He'll just pop a Sal. A-okay. 38 and 10 for Watson. We have seen Lina's die twice in lane and be successful in lane. It feels like it doesn't matter. You're gonna get to the Falcon Blade Maelstrom, and if you're not watched after that point, it's pretty much the end-all be-all of carries that are gonna dominate the game. Pretty much. Like, even if with a couple of deaths at the early stages of the game, Lina can easily come back. ตอนนี้ with นัก those, นัก ancient พากย์ stacks, ฝรั่งก็เริ่ม big พูด gap แล้วนะครับ stacks, บอก she ว่า goes to a triangle. ปกติเนี่ยลีน่าแพ้เลนมันยังกลับมาได้เลย แต่นี่ดูเหมือนลีน่าจะมีเลนที่ดีมากนะครับ เพราะว่า Javelin, เนี่ยดู level ดูลัด 7 ดูลัด 100 คีปดิ hits level ลัด 6, ลัดคีป definitely เยอะ a สุด threat ใน on เกมนะครับ both of เพราะ these ฉะนั้น heroes on the offense. ตานี้นี่ Taiga ลีน่า is ร้าย able แน่ to find ๆ OG แบบถ้าไม่มีแผนอะไรมารับมือลีน่าจริงๆนี่ลำบากนะตานี้ to use แล้ว this อยู่ดีๆก็ปล่อยลีน่าแบบ There's โอ้ the damage from the พ่อ LC ไม่เข้า with ใจ the ตุ้มจริง Sunstrike. Taiga getting low. If Fishman could just catch up with the battery assault, they'd get that kill. But this rock rolls too fast for him. ๆ เรื่องเงินก็ถือว่าสูสีนะ แต่ว่า Just ที่ getting นำก็ away คือ from that Entity นะ clockwork, and yeah, you can see bottom Toby taking a lot of damage there too. That Arcane Curse has been pretty pesky for him. Yeah. Overwhelmed by those odds. Definitely. It's just difficult. If they had the mana boots in this lane, like an early pickup, you just can't lane. If the soft laner like buys mana boots, I've seen ผมทำ some อีกฝั่ง Legion ทุก commanders คอมไปแล้ว really แน่เลย เจอ aggressive ดรา to be ก้อน able to บา keep ฮา this sustain. คัดเด็กเร็วแต่มี As Banishment 3 Fishman ใบ moves รอ around, ตอด seems บน like มื he's อ gonna drop. Yeah, this should be another death for him, and it will Fishman be. ตายนะ So Fishman dead for the second time, about the same way they got him อ๋อ the first time. Banishment ก็คือไอ้ใบปิดเด็กผีใช่ไหมSo น่า they ส get น a ใจ little อยู่ bit more gold, and he's sitting right there with Toby. It's not as like we're seeing his CS not be amazing, but I think he's in a good spot. At least for right now. As long as you're keeping up with the Legion, I think it's fine. Ooh. BCM finds the purple rune for the purple hero. That gives you double if the rune matches the hero. Yeah, thankfully it doesn't work กลาย like เป็น that. สตอม Yoragi เมอร์เงินนำห่างเฉยเลย ทั้งที่ตอนแรกแพ้เลน BCM แท้ๆน่าจะเป็นเพราะตอนในนี้ด้วยตอนแก๊งไม่สำเร็จตอนนั้น นากาจิโยเล่นกับคอสมอสดีไหมครับ ผมเพิ่งเห็น ผมเพิ่งเห็นในนี่เนี่ยอุ้ยอะไรนะอุ้ยโอเคโอ้ BCM ทำเกมรัวๆแล้วผมเพิ่งเห็นลิสต์เนี่ยครับมากาจิโยคอสมอสแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดีไหมโอ้โดนลูกๆยิงโดนโยนลูกๆใส่ OG's getting kills on two sides of the map. DM does have Black Hole available, was thinking about it, but Watson too speedy with that Fiery Soul. Might even force him to rotate, move back to jungle as this Lina. They haven't made any stacks for him, so... Yoragi, I think, actually got wind of the stacks that were in their jungle. The triangle. เปรี้ยว BCM ท่าน B เปรี้ยว มาแล้วครับเพิ่งเรียนเสร็จสวัสดีครับยินดีต้อนรับใช้ลิสต์เดียวกับที่ใส่แมมมอสด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมเห็นที่ผมเห็นก็คือเป็นลิสต์เล่นคล้ายๆโฮซุมิวิมาเอลครับแต่ว่าใส่มากาจิโยกับไอการ์ดทองคนเดมไล่2ด้วยที่เป็นแก๊งเดียวกับมากาจิโย
มันช่วยยกเพิ่ม Stormstormer รีเควส was เสร็จ thinking ไว about ขึ้น getting the ส่วน hand มาก of ไปโฮ Midas, ซู but มิ if he feels he อืม needs to get some more pressure done, if he needs to like be more active on the Invoker, this is the build he goes for. Just the casual drums gives you that extra strength, extra intelligence, extra speed to get ใช่ in ใช่ and out of the trouble. I don't think you want to get in the trouble, เห็น but แต่ลิสต์นะครับ ooh, ก็ไม่ Misha. ไม่ Yeah, ยังไม่ได้ลอง definitely. แล้วก็ไม่ได้เห็น He's ว่า gonna be the one who dies. ยังไม่รู้ว่ามัน BCM escapes with the Astral Step. He's also ป gonna ระ pick ส up บ an ความสำเร็จ Invisor อะไร to ยังไง fill that อื bottle. ม He's going into the Witch มิชา Blade. ตายแต่ก็ He's ช่างมันเถอะ doing well, especially ตัวถ after วาย that อยู่แล้ว movement. Top lane ตอน though. นี้ยูรากิเงินหนึ่ง TM อีก with แล้ the ว Zidon's gonna take this tier 1 มึงเล่น tower. ดี There's ๆ เถ no อะ way defending it. มึง So ปล่อย it's ลี gonna น่า be นี่ Watson ถ้า with แพ้ Bison นี่ going back into the jungle. ถ้าแพ้นี่กูนี่แหละจะด่ามึง Entity does have two supports who are level 4. Rubik bought the book, is bringing it to himself. Clockwork, he would definitely love to have that level 6. ดีเอ็มนี่เหมือนพยายาม Like really not เหมือน level dependent as เหมือน opposed ดาฟ to ก็พยายามจะให้เล่นว่าแบบหลาย ๆ สไตล์อะไรพวกนี้นะ แรก ๆ ก็เล่นให้เล่นดูมอะไรพวกนี้ ให้ให้เล่นตัวเหมือนแอมม่าอะไรเงี้ยให้ให้เล่นทิมเบอร์ซออะไรเงี้ยอู้โอ้หลบสตันด้วยเปรี้ยวจี๊ดท่านบีนั่นตาย ท่านบีล่ะ ท่านบีเปรี้ยวจี๊ดมาก จิ๋วจี๊ดอ้าวคาไก่ สตอมเมอร์ไก่ตาย จิ๋วจี๊ดนี่เหมือนหนังเรื่อง Kick Ass จิ๋วจี๊ด They're still keeping the tier 1 tower alive. Yuragi, usually this is not the smoke. อุ้ย BCM going in. อุ้ย อุ้ย The Aether Remnant and the โอ้ย Avalanche. มีคนวาร์ปมาใจเย็น Now, ใจเย็นเพื่อน trying to lock him down with cogs to predict where he was going to jump. But BZM at the end of the day jumps over to the side and just bounces off those cogs. ตอนนี้เรื่องเงินกลายเป็น OG ได้เปรียบนะ This is ตัวคอก็คือเงินนำหมดเลย starting to give Entity a little แต่ bit ก็ of their own medicine, right? ไม่ได้นำเยอะนะ มียูรากิเนี่ยที่เงินฉีกนิดหน่อย 12 minutes into the game. This is not the space where Templar Assassin usually feels safe to farm. ท่านบี That means the rest of the บี OG เหิน is doing a very good job pressuring the map. And now Kataomi on the mid lane trying to get level 6 on his ยู roof. รากิ But he stop gave the the war down นะครับ to Fishman. คน Hookshot ยูเครน is available. Yeah, they had the vision for a moment there on the TA, but with Yuragi having some traps down, which got taken out by that sentry, he knows to back off towards their mid-tier too. So they were looking. I think Fishman was trying to get a hook shot potentially, but now he's going to run into Taiga and BCM. โอ้ Toss that with the อ่ะ Aether Remnant on. แล้วถ้าฆ่าคอกเวิร์กได้ก็ดีนะ ดี Put him low, and Taiga will ตัว get น่า the kill. รำคาญ It's another +2 for Misha. โอ้หนีเร็ว ลีน่ามาแล้วหนีเร็ว Watson coming the other way, looks มิชา Blade, not enough. โอ้ โอ้มิชาไม่ตายว่ะโอ้ยดีว่ะ So โอ้ย they're โย on น the แม่งเลย sustain, and they found the toss over to BCM. โอ้ เอาแล้วมึงฆ่าลีน่าไหม เอาไหม อุ้ยแล้วเขาว่ะ อุ้ย เอาอ่ะอุ้ยเจ๋งว่ะเชี่ยแบ็คโฮเลย ดีว่ะ ไอ้เคียนี่วาร์ปมา เอาดิ ท่านบีเอาแล้ว ท่านบีเหิน โอ้ท่านไทกาตาย ไทกาบอกเพื่อพอได้แล้ว ได้ป้อมป่ะ เหมือนจะได้ป้อมด้วยนะ โอ้ยดี ไฟเมื่อกี้คือดีเลย บีเหินห้ามผวนใช่เอามาจากห้องเอามาจากช่องเรนโบว์ฟลิกนะ ใครชอบดูโดต้าดูช่องนั้นเยอะfinishing off Dragonlance, which means that this also opens up the road for them once he finishes it. Yeah, this is one of the things that we haven't really seen. Yuragi, stop the war. And now, you know, Watson, he does have the Maelstrom. He hasn't been given a lot of time to farm with said Maelstrom, but OG feel like one of the first teams. I'm not ยังไงลีน่าพอมันเสียเปรียบมันก็ไปฟาร์มซ่อมเนี่ยดูมันดิ ฝากไว้ก่อนเถอะ เนี่ยเงินมันก็กำลังจะเด้งกลับมาแล้ว น่ารำคาญจริง whatever he wants with them. Last time it was the Arcane Rune and the Haste, so he goes in, knows that he has the backup of the Global Silence if necessary. Taiga, he found the perfect neutral item. Like, yeah, you don't have a Blink Dagger, you didn't have that much of good like early game in terms of what you had. You didn't get the last hits, but having the Tumbler ยูรากิก็ฟาร์มเหมือนกัน to close the gap. Stormstormer finished off his ฮะ hand of Midas. โดนบุกป่านะ Classic โอ 1K จี gold lead for OG in the แต่ past ว่า couple เรา of ก็บุก minutes. ป่าเขา Rubik
ฮ่าฮ่าฮ่าเหิน Still smoked. Rest of the team, they still can't find any openings. Ooh, they might find Toby. Has to be careful. Silencers here. Global silence in 3 seconds. Aether Remnant, Blade Mail popped. โดนเบลดเมลว่ะ Trying to help out. Assimilate. อุ้ย and now ดูเอลว่ะ Global อันติ silence ของ can help him โอ้ get into a victory. No, they can. Astral step it hits onto the clockwork. โอ้ Fishman อันติ now with ของ 5 heroes here. LC นะครับ OG is ก็คือจะจับมาตีกันคู่กันนะครับ Some เขาก็จะไปไหนไม่ได้ members. You have Enigma showing up with the Guardian Greaves 15 minutes into the game. Entity, they don't have it. Like, they สุด don't have สุดท้ายก็คือ anyone โดน who's gonna be buying โดนไซเลนต์หมู่นะครับ anytime soon. โดนฆ่าซัพพอร์ต Rubik ไป trying to go for the Lotus Orb. นี่ We OG still แบบ haven't seen โถมนะเนี่ย a stolen spell from Rubik. บุกไม่หยุดเลยอ่ะ I haven't ท่านบีเนี่ยแหละ ความเปรี้ยวของท่านบี โอ้ยมันอยู่ในป่า เร็ว มันอยู่ในป่า It's in there Vega being very sneaky. Yeah. plans ปัก down วอร์ดด้วย that tumble ไทก้า And he gets around Toby too, so they're gonna move forward. Stormer. ตำแหน่งของไทก้านะครับซัพพอร์ต4นะครับ ก็คือเป็นซัพพอร์ตทำเกมนะครับ ไม่ใช่ซัพพอร์ตเลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะพยายามอย่างเงี้ยครับ พยายามทำเกม บางทีก็ยอมตายไป แบบนี้ And now they've got the cold snap. I think Toby was looking for a way to get a duel off, and finally โอ้โห does. ต้องใช้ดูเอลด้วยไหม Victory. เอาเถอะ Put him at 18 duel damage, but will they get a This hint observer at this ward, ward? I think, is gonna stay for the full duration. Oh. It's a really sneaky ward, relatively early on. ได้วอร์ด And he also bought a lot of time. Instant move to bottom. เนี่ยเห็นไหมดู He wants to play ดู this, เงิน uh, ลีน่าดิ fast ตามมาแล้ว Storm ชูกัน Stormer. ชูกันใช่ But they do have Katomi with a telekinesis if they can catch up to Misha, and it doesn't look like he will. Good read from Misha. He sees him, but Misha backs up. มิ so เชีย he's far enough away where it's not going to matter. They have hookshot available in 15 seconds. BZM spots Fishman. And Fishman. Astral step across the cogs, and Aether Remnant lands. They do have Fade Bolt. They do have telekinesis. They try to cliff him, but there's the toss of the TA, who will meld strike and blow up Fishman again. ยูรากิตามมาเติมก็เดเมจพอดี Entity needs ตอนแรกมี BKB ซัพพอร์ต opening. อีกคนจะมาช่วย Very close. สโมกเว้ย Is going to สโมก smoke. 4 คน They are looking for a fight. Global Silence will be ดีเอ็ม available in a couple ตัว of ล่อหรือเปล่า seconds. ตัวเบส DM has been on the top lane for a very long time, falling back to triangle a couple of times if necessary, and going into Blink Dagger next. So you will have this Blink Dagger plus Global Silence combo. Top lane. Toby again. โอ้นี่ We'll อยาก see จะ they wanna go อยาก for จะ it. ฆ่าเนี่ยอยากจะฆ่า LC แน่ Avalanche, though, hits. ๆ And ได้ gets the blade เออ mail off, so BZM has คลีน easy คลีน time คลีน killing คลีน off เลย this Legion โหเริ่ม Meanwhile, Yuragi โลชานด้วยว่ะ pretty much soloing ลดเกาะด้วย Roshan. โซโล่โลชานเลยเอาเลย There, เอาเลยเพื่อน help him out. DM. A lot of farm on this Enigma. Yeah, he is 1400 gold ahead โอ้ of this โดน Legion ส่องครับ commander. Do they นี่ see คอก this? เวิร์กเป็นตัวหนึ่งที่ Cannot เรื่อง go วิชั่น there. ดีมากนะครับ There's nobody to stop มัน this. Sunstrike มัน maybe ยิง steal it, but มันยิง so พลุ good. มามันก็ส่องได้ทุกอย่างเลย He แต่ will ก็ grab the Aegis ไม่ทำอะไรนะครับ in his ทีม hands, Entity and เหมือน now จะ looking รู้ at ตัว that. ว่าตัว And almost เกมตัวเอง Blade ตาม Dagger อยู่นะครับ too, ก็เลย so ไม่ทำอะไร แถม You could see เอ่อ that LC ตายอยู่ด้วย Rodgers นะครับ there, but at the same time, we talked about how Watson was held back a little bit. คือโอ He's almost catching up to the TA. คือ TA นี่มันเอา Just Lina มัน takes, มันออก BKB ไอ้ is finished. He's been farming. Desolator He's มันเอาโลชานได้เร็ว beginning อยู่ of แล้ว the fight. This is pretty much what every Lina does. If you get anything from the laning stage, yeah, that's cool. But she wants to spend farming for 15 minutes. Double Blink Dagger pick up on OG. So closing the gap. Fighting นี่ the ไท right นี่ target บลิง is แล้ว gonna be much easier for ส่วน them. ลีน่า Definitely BKB แล้วนะ Philosopher's อื Stone. ม Usually น่ากลัว it's เหมือนกัน Tiny who wants to hold it because he can't really ลี farm น่าก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ เอาจริง but because he already has a Blink Dagger, they decided to give it to DM. That means that this Enigma, if he holds Philosopher's Stone for another 20, 25, 30 minutes, this is going to be BKB refresher type of a game. Yeah, it was actually triple blink timing, I think, right? Yeah, Taiga, he won on TA as well. yeah. Oh my god, Tiny TA and Enigma all get it at the ไถ same ป้อม time. นะ Dual โอ้ Baron. เดี๋ยวดู ดูเอลตัวดูเอลล่างปลอมนะครับ แย่มาก Silence, down goes โอ้เสียหายโคตร They got you baited so hard.ๆอ้าย With the confusion. Now has Rasange. A bit more tanky on him. Those duels, those stuns Oh, are not no. gonna last as long. And Yeah, amplify Nania. his damage. Stormer has a Blink Dagger. DM โอ้ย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 ดีเอ็มแม่ง thinking about getting ดีเอ็ม the แม่งอยากแบ็คโฮ almost the full duration already. สตอร์สตอมเมอร์เหมือน The info secures them a tier 2 เหมือน tower จับ on top. สัมผัสอะไรบางอย่างได้นะไม่งหนีไปเลย ไถป้อมใหญ่เลยอ่ะ OG ดูดิ A
11 wards placed here by the Tiny. ป้ายล่ำปลอมมียันในเกมแล้วเม Silencer, and they've removed 8. อ๋อใช่ใช่ใช่โดต้าดากอนบอทป่ะนะRemoved just about the same. So, mid lane, 3-man smoke. Let's see what they can do. Katomi sitting เอน back. ติตี้สโมกว่ะ showing. They want to use this ไม่ได้ละ global being on cooldown. Lina has that BKB that we mentioned. But เฮ้ย she's ดู not in ดู that เอฟเปล่า fight, วะ so she's gonna be either late or needs to ป้อม connect ป้อม with the นี้ rest จะ of แต the ก team เลยนะ right now. Yeah, needs to start coming over because they're going to fight without her, and that's going to be an issue. BZM though, hook อ่า shot, duel, BCM โดน sunstrike, ดูเอล avalanche นะครับ on a 3, โดน toss หยุด up into the โดน air, ทอส black hole. อุ้ยแบ็คโฮ Yuragi starting out เชี่ first, ย damage. Stolen black hole, and it's not going to be enough. They've got โอ้ย down, they're gonna kill Katomi. ลูบิกขโมยแบ็คโฮว่ะ แต่ว่าตายก่อนไม่ได้ใช้ ลูบิกมันเป็นตัวที่สามารถขโมยสเปลชาวบ้านได้นะครับ โอ้โหฮอกเวิร์กไวแบ็กด้วยอ่ะแม่งไม่ทัน คือ BCM โดนเปิดก่อนครับ โดนดูเอลแต่ว่าไทก้าตามมาสตันทันทีเลย แล้วก็ DM ก็ตามมาแบล็คโฮคือแบบสวยสวยเป็นไฟที่แลกกันสวยอ่ะในขณะที่ดีน่าแทบไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนมาช้าหลุดโพซิชันไปลีน่าคือได้ฟาร์มได้อะไรนะเกมไม่ได้แย่นะแต่ว่าไม่ค่อยมี Impact เลยต้องรอดู Yeah, they decided to say not comebackable in this one. What about Gaben? What does Gaben say? We get a little โอ้โห yeah, วินป๊อป Alright, you โอ know, จี91% That's pretty similar, I would say. เอาเลย Let's see if they can find an opening here again. fish ไอ้นั่น maker just ตาย got back. They were looking for the duel, but the splash damage from ไม่ the sideways ไม่อยากจะ is ยิง just ใส่ smart on Toby. ไอ้นี่เลยแม่ง Coming on, เบดเมล Zelda อ่ะ lands, อุ้ยจะ Fable ตายหรือเปล่า over, but ยู DM รากิ coming in. ยูรากิยังมี It's เอ got จิต black hole, ไม่เป็นไร Remnants drop down, but it's not going to grab anybody. An Aether Remnant there from the Rubik will just นี่นำ 8K แล้ว leave, and that's it. BZM so far had a perfect game. The amount of BCM เล่นดีตลอดเลยแล้วเล่นดีแบบเปรี้ยวด้วยนะ ไม่ใช่เล่นดีแบบแบบงั้นๆน่ะเล่นดีแบบเปรี้ยวเลยอ่ะ ท่านบี They still haven't killed him, sitting at 7-0 and 5 on this Void Spirit. DM นี่ก็ใช้ได้ชอบแบล็คโฮเมื่อกี้มากเลยอ้าว You know, look at the hero damage. Ooh, that's มีไหม Storm มีแบ็คโฮไหม some trouble. They've already โอ้ย dusted him. เหมือนจะไม่ใช่แบ็คโฮอ่ะ Arcane เฮ้ยอันนี้ Curse, and he's silenced แคลรี่แม่ง once วับ again. มาช่วย Gets the มิ kill ชา on ตาย Misha, but เฮ้ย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  damage. เฮ้ย Oh, we're gonna die once เอ้าทำไมอยู่ดีๆมันก็โดนยิงตายไปอย่างนั้นน่ะอะไรอะ Toby also Yeah, in trouble. they're- BZM's here with the tiny avalanche. Oh. Toby though, hook shot onto this Legion. They'll get the kill with BZM. Taking Oh, out the Legion อะไร commander. กันเนี่ย Another right click from Yuragi to grab โหนี่เหมือน Fishman. นึกถึง OG TI9 เลย เอาแล้วฝันไกลอีกแล้ว Losing only a silencer here. Yuragi comes in, deletes OG Lina. TI9 She นะครับ hasคือแบบ BKB. ตบชาวบ้านเป็นขนมเลย เป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่มันเก่งที่สุดแล้ว หมดก๊อต amplifying the damage from the Eidolons as well, and she's like, I'm not gonna even use เงิน it นำ on 10K them. แล้ว Yeah, 20 นาที dead after the first strike, it felt Ah. like, and all there to try and save this. เมื่อกี้มันยังไงอ่ะ Meteor, and then อ่า yeah, DM let's see it again. DM comes แล้วก็ in, ยิงไปแค่นั้น and Malefice as well as Misha coming over, but Misha Ah. dies quickly, but it's a position 5. Like, is it worth Watson TPing into this? โดนยูรากิยิงเฉยๆเลยอ่ะ ไม่มีการสโลว์ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยอ่ะ มีบอดี้บล็อกนิดหน่อยแค่นั้นเอง But even the positioning there, like, Oh, Anad. yeah, toss into a dust and Oh. dust to dust and ashes to ashes for Stormstormer. Misha's like, I'm the carrier right ถ้า now. มึงไปโยน Our จนแพ้ trends นะตานี้มัน are แย่มาก as a silencer 5, มันไม่ going ควรแพ้แล้วนะ four staff next. He does นี่ have คือกลัวนะ double ว่าแม่ง burn, โอ so จีแม่งชอบโยน Let's get him out. Without Shard, too. we haven't seen two supports on Entity do a lot. We haven't seen them find any openings, especially from the Rubik. Like, I do praise Kataomi a lot, but he's having a really tough game. Like, I said it during one of the casts this season that he's been the most improved player. I mean, probably the standout player in the previous season, but he's really struggling in this one. Found the Philosopher's Stone for himself.
finally finishes off his ยูรา first กิอ item. อก That's going to be a Lotus Orb to Shadowblade remove the global silence, makes him a bit more tanky against Templar Assassin. Ooh, Ui. Blink Avalanche, Fishman again getting caught, and he's just Oh, getting 2 strikes. Fishman. And Taiga is all La over lai it. le. He's been involved in 18 Calm out of yourself. 23 kills with that Tumbler's Toy, Blink Dagger. Ooh, Lotus Orb, reflecting the Malefice, but Guardian Greaves, okay. I believe that's a full BKB. TM กำลังจะได้ BKB So now, Oh, how do die you la. stop the black hole? You don't. At least that's what it's looking like. You can still with the hook shot. If DM Enigma เทียบกับ doesn't แอมมา use the ก็ black hole อย่าง on ที่ top of อย่างที่ himself, เห็นนะครับ Legion คนละส Commander ไตล์เลย can't แอมมา get the duel off, ออฟเลน previous ฟาร์ม the นะครับ Legion Commander had a เหมือน little เหมือนเล่นแครี่อีกตัวหนึ่ง slightly better time ส่วน 'cause he DM did ก็เล่น have that, ออฟเลนธรรมชาติ fast นะ range talent. Now ตัว that it's เปิด gone อะไรพวก on นี้ as ตัว well. เปิดตัวกึ่งซัพพอร์ต So very difficult is my answer. Watson under some vision. Doesn't even know it, and they're going to smoke. They want Watson. They want to kill this Lina, and they're already TPing to the outpost. Watson needs to get out of dodge, but Taiga ไทก้า again. There's the อุ้ย BKB. แม่ง BKB ทันได้ไงวะ The attack. อ้าว ตายดิไทก้าแบบนี้อุ้ยแบล็คโฮลไอ้เหี้ยละลายเลย Black hole. They will need to use this สวย one มาก because DM their damage output is pretty limited. โอ้โห So Kataomi instantly Lotus Orb, removes DM the แบ็คโฮ Lotus แล้ว Orb, ยูรา steals กิ the มา black ปับ hole. But they need บิด to ส do แลป something with it next time. Roshan's gonna respawn in a minute and a half, so he will still have it. Gonna be tough to maintain the stolen black hole. No global makes it a little bit easier, but feels like you got to catch everybody to get the full duration out of this. Silver Edge for Yuragi. He's going to the Lincoln Sphere. ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ฟาร์มเร็วนะครับ TA มันมีท่าเนี่ยมีท่ายิงห Two มู่ here, แบบนี้ 14K. คือลีน่าเอาจริงก็ฟาร์มเร็วแหละแต่ว่าโอ้โหตอนนี้คือ OG มันโถมจริงๆมันไม่ให้ Entity ได้งูหัวเลยอะ นี่คือป้อม Entity แตกหมดแล้วอ่ะป้อมข้างนอกนะยกเว้นอันขวาเนี่ยส่วน OG ป้อมยังไม่แตกเลยสักอันครับคือเหมือน OG ปิดแมป Entity สมบูรณ์แบบจริงๆเมื่อคุณไม่มีป้อมคุณไม่มีที่ให้วาร์ปลงนะครับแล้วเหมือนแบบที่ฟาร์มคุณก็ลดลงอะไรประมาณนี้วิชั่นอะไรพวกนี้คุณก็ลดลง Even if you kill these heroes on OG, the most important ones have buyback. And it feels like for นี่ Entity, Entity Smoke แล้วคืออารมณ์แบบดูออดายแล้ว ไม่ใช่เวลามาฟาร์มมาอะไรแล้วเราต้องพยายามพลิกเกมแล้วอ้าวสโมกหลุดอ่ะ A sentry looking for some kind of an opening. 15 seconds till Roche. This also screams เมื่อกี้สโมกแล้วก็สโมกก็หลุดไปเอา Legion Commander trying to get the third raid ban. รอไอ้นี่เว้ยรอโรชานโทบี้นี่มารอโรชานนะครับออฟเลน They should have an idea of this with the way that ward is placed. Global's back online, so even if Kataomi goes in first, it's gonna get countered by Global, so he needs to be very patient. And also, it's slowly นี่น่าจะเป็นไฟต์ก่อนโรชานนะใครชนะไฟต์ก็ได้โรชานไปถึงแม้ว่า OG จะนำเยอะก็ตามแต่ว่าตอนนี้โพซิชันมันก็ไม่รู้สิ Just on the edge of the jungle here for Entity. We've got this ward in the camp that spots over by the outpost as well. Toby's AFK. This is where usually Toby's AFK. He's been inside the Roche pit for such a long time. Didn't even move. Oh, BZM's gonna spot him, Oh, forcing him to เห็น finally แล้ว be back to keyboard. Double damage bottom. Ragi isตัด gonna บอ be ร์ด the ด้วย one picking it up. He scouted it with the trap. Has a bottle given to him by BZM. ทำไมตัวนี้มันตึงๆวะ I want to say OG's gotten every มา power. ดันคีฟก่อนดันคีฟออกก่อน Definitely feels like it. โอ้ Because Entity didn't really cross the river. Do they see this ward? It's in the sentry, but is the health bar mixing them up? Which one? This one, right? It's right on the screen. It's like in the creeps. It's อ่า ogre. ฮะ That's why โอจีเริ่ม you should rename โอจีเริ่ม this, โรชยัง to ogre. เริ่มไปนิดหน่อย แล้ว It's ก็ also an ถอย observer ward that is a sentry ward. เริ่มไปเกือบครึ่งนะครับ People's like doing it all the time. I think it was Ooh. Finds him. Snakey Finds him. who started it.
And โอ้โห it's โท gonna be บี quick ตาย on the Legion. จบ No way to stop it. Godlike for Yuragi. He's got a double นี่ damage to พิก work ออฟ with. ตัวหนึ่งแล้วก็เข้าโรสครับ Toby คลาส didn't สิก even have มูฟ to leave the spot where he was last minute. ใช้กล้าไปก็เปิดคมจริง Let's see if Fishman can find any Ooh. kind of angle. Misha blocking it. They found Oh, him. yeah, they're gonna get a second. โอ้โห Hook shot's not gonna matter. มีตัวแถม They ครับ also แถ don't ม have ซัพพอร์ต the Rubik black hole anymore, so I mean, both BZM and Yuragi are godlike at this point. They basically have the same kill score, 9-0 and 8, 9-0 and 9. All 3 cores on side of OG didn't die. So that says a lot about this game. อืมคนภาพบอกว่าตัวคอของ OG นะครับ ทั้งมิดทั้งแครี่ทั้งออฟเลนไม่มีใครตายเลยในเกมนี้ 19 assists for Tiger. ทำไมมันสตอมจัง 14 for Misha. ตอนแรกเห็นลีน่าผมกลัวนะเนี่ย A lot. เกมออกมานี่คนละภาพ Stormstormer does have a BKB. Oh, Avalanche blink. And now they're gonna try and go. They've also got Yuragi โอ้โห here. โอ้โห BKB ยิง with the ยิง damage ตาย so much. ยูเลเกมมันยิงแรงเกินไปอ้าว โดนอันนี้ โอเค ได้ At least they DM get something out of it. It's been like last แต่ใช้นี่นะ ใช้ pretty much dominating the ใช้ whole ใช้ map, ดูเอลนะ controlling the whole thing. ใช้อันตินะ 16k gold lead. This Templar Assassin, she's 7,000 net ถาม worth ความ ahead คุ้ม of มิด Lina. ก็คุ้มกว่าออฟเลนนะแต่ก็นั่นแหละที่บอกว่า OG ไม่มีตัวคอตายเลยก็ไม่ใช่แล้ว DM ตายแล้ว And with the help of Yuragi, he's now 909, traveling on that line. So he'll say move over once, move over twice, and Entity, ฟาร์ม they're cold as ice right now. เดสเล 29 เตอร์ kills. Very difficult game for them. Shadow Edge This is gonna be the last tier 3 มี tower ลิงเคนเนี่ย destroyed by OG. ลิงเคนกันดูเอลนะครับ Everything is available. กันดูเอล Black กัน hole, ลากูน่า global silence, those BKBs, Lincoln Sphere ready on Templar Assassin, so he does not want to get jumped by this Legion Commander dueled. Still holding the Aegis for another 3 minutes. มีเอจิตด้วยใช่ Oh, they Ôi. found Toby. โอ้ย ยิงทิ้งเลย Blade เอางั้นเลยเหรอ is not even doing anything. The Blade near thrown over with the meteor down on a เลี้ยวไป target. ยูเลกิ Alacrity on a Watson, but the Aether ran เกือบ in, เกือบ it's ตาย not เหมือนกันนะ down though. แต่ว่าแบบนั้น That's a sneaky play. Imagine if your Lina ends up On the low ground. on the low ground. She's like, yeah, I'm dead. She does have a blink dagger, so she wants to be able to keep the distance. Not the usual build we'll see from Lina. Gleipnir is finished to has that Brigand's Blade going into Daedalus next. So wants to maximize the damage output. Feels like to have a chance to come back in this game, Watson's gonna need not only Daedalus, but the Satanic too. Let's start with Crystallis first. Yeah. โอ้นี่คือ See if he can get there. คนภาพบอกว่าวัตสันนี่ลีน่านี่จนมากนะครับ โอ้เอาแล้ว เอาอีกแล้วความพยายามในการที่จะโซโล่คิว Toby has อันนี้ just no way out. ตาย Oh, there it is. Beyond โอ้ Godlike, now พอ 10 วิชั่นหมดก็วางแท็บนะ So โอ้ both โปร him จ and ริง BZM ยู have เล the กิ same kill score, both beyond Godlike. It's a Solo kill. competition. It seems Yeah, like they're Solo kill. probably laughing about it. Someone noticed, and it's like, yeah, whoever wins, the other guys pays a drink. And now Yuragi. he might Oi. be the one who's getting the Oi. drink as Stormstormer has อ๋อมันหายตัว but somehow blink and ghost walks away from Yuragi. It feels like มันหายตัว in Lord of the Rings when they're counting ยัง their หาไม่เจอ kills. That's what they're probably doing. Oh yeah, the Gimli and Legolas. Gimli lying though. You know, Gimli's a That counts as 3. sneaky dwarf. He kills the big one and says. เหมือน OG ผ่อนเกมหรือเปล่าวะ Oh, คือแบบ this is พิกออฟแล้วแต่ก็ยังไม่บุกขึ้นไฮกราวด์หรือว่ามันระวังตัวไม่รู้เหมือนกัน เอจิตเหลือ1 นาทีนะครับ ถ้าไม่รีบใช้ก็รีเคลมนะครับ Comey pops the โยน Lincolns. โอ้ย Now โยนไม่ได้แม่ง they look for Stormstormer, forces BKB. BKB. He'll come over, he'll Midas, and Yuragi. That Lincoln's is gonna refresh in 2-1. And back to safety. 30 seconds left in the Aegis. Tier 3 in trouble in the top lane. Entity need to find a way in. โอ้ยปลดลิงเคนไปแล้ว He'll steal the refraction. So many spells to steal here for Katomi, but it's been a rough game for the Rubik
has yet to find really an opening to get something เอา good. objective หน่อยไหมเอจิตนี้ For now, it's only refraction. เอ You're จิต 10 definitely วิ not แม่ง able to steal ไม่เสี่ยงแล้ว Avalanche and Black Hole pretty much. โอจี If ผ่อน you เก can มนะเนี่ยเอาจริง land those, of course, the Black Hole is the แต่ bigger ก็ one. ไม่รู้ But we อาจ still จะไม่ haven't อยาก seen เล่น any เสี่ยง of ครับ these stolen spells being put to a good use. Even Edit Aether, Came I now. would say, is a decent one, just because Black Hole's so hard to ตอนนี้ก็ฟา get ร์ม off ปิดแมป and รอโลชานตัวต่อไปหรือเปล่า ถ้าแบบนั้น But grabbing an Aether Remnant maybe lock somebody down for a good amount of time with that control, that pull duration. Taking a look at the items, you've got a shard on both BZM and as well as Yuragi. Yeah. Good luck stealing the Black Hole now. DM finished his Lincoln Sphere. This อืม extra gold from Philosopher's DM Stone ก็มี definitely Lincolnว่ะ helped out. OG is smoked. They want to get something out of it. โอจีสโมก See this courier? Just sitting here? โอ้ยมีไก่ของ Stormer อยู่ตรงนี้ว่ะ Still no. Close. Stormer, bottom lane, just trying to push out with the speed here. He's gonna get a tier 2 tower. Stormer มาดันป้อมนะ After the โอ้ย glitch. ดันมาได้เยอะเหมือนกันนะ แอบดัน He's They're gonna going sit back here. in. โอ้ First Spirit, do the ได้ป้อม job. ด้วย There you He go. will get it. ว้าว It's all because he's got that alacrity on the Forge Spirit. Getting very close to Hex. I think at this point, Entity, they need to invest all their gold into items. นี่ So I คือ think, ยื้อ saving นะ gold on Lina or Stormstormer is going to help them เล่น out. Midas They need ด้วย to get the damage done. ยื้อรอ Black Dagger รอไอ finally เทม picked up by Rubik, so he can Oh, keep the BCM. distance. รอไอเทมใหญ่ โอ้โห เกือบตายแล้ว That's close. By the way, Watson's Stormer going for พยายามจะออก the, Hex นะครับ เป็นไอเทม Disable Thinking about it, ที่ we'll ดี see มาก what อัน he หนึ่ง ends up going for in the end. สำหรับเล I ด will เก say ม I'm impressed with the patience of OG, but also the ability of Entity to hold this game for as long as they have. Because it felt like this game was going to push into end game really quickly, and they built this out, right? Like they're getting โอจี items, มันไม่ they're บุก getting close ไฮ to กราว that hex on the Invoker. If they can get another item on Watson, maybe, just maybe, they can win a fight here without the Aegis on these heroes on OG. Ooh, But it's gonna be blinks tough. out. อุ้ย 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 ไทก้า Now toss up into the air, not gonna send Katomi forward, but the Aether Remnant hook shot into the back. Ui, That's gonna Thái hit Ca on tài. Yuragi. They'll get the duels on a BZM, Ảo which lạ. will get the damage with a Gugu. เอาแล้ว โยน BZM. So that's the fight that they're looking for, and a double kill from โยน Counter เห็นป้อมนั้นมาสักวันไม่นึกว่าจะยื้อนานมาขนาดนี้ Especially โยน to มันโยนแล้วท่านบี gem and they lost Hatred. Who got the last hit? It's โอ้ได้เจม Watson ด้วย actually debunked, so โอ้โห in his pockets. Whoa. Gosh. ไม่ได้นะ Ready for just that. เอาแล้วไอ้เฮีย Oh my. ไทก้าเข้าไปเปิดแล้วก็โดนสตันก่อนแล้ว BCM พยายามจะช่วยแล้วก็ ตายไปทั้งคู่ This is an insta spawn. Could they? It's tough. It's tough. 38 seconds till they'll have BZM back up, but is it going to be an instant spawn? No. Ooh, It's a long one. that's rough. Looking at some tier 4 items. เดี๋ยวน่าจะมี BZM found time ไฟท์ to relic. I don't think you ไฟ can ท์ ask ต่อ for ไป anything ก่อนโล better. ชานแล้ว Extra debuff duration, extra spell damage. Trickster Cloak might help Watson with a little bit of positioning. You talked about his blink ขอ dagger, and well now, อะไรอ่ะ and Trickster Cloak should keep him in a decent spot. ขอ Finishes ขอ off the Scotty ขอ as Black well. Hole สวยๆ And หน่อย what's next on the agenda? เมื่อกี้แบบเหมือนหมดความหมายแล้วตอนมีเอจิตไม่เข้าไป กูไม่เข้าใจ Like it's going to be AC to tank things up against the Temper Assassin. BKB for the มา team. แล้ว BCM ไอ้นี่ละ Maybe for that like last fight, BZM was expecting one Lincoln Sphere to get on top of him to be able to defend themselves against the duel, but didn't happen. He has one queued up for himself. He was like, yeah, if the team does not want to cast it on me, I'll just อ๋อ buy it myself. นักภาพบอกว่า BCM หวังว่าจะมีเพื่อนบัฟลิงเคนให้ไม่มี So they catch some vision BZM up in the top lane. They also, now definitely see him in Taiga. They're farming up. They're staying by Roche. Entity won a นี่ chance นี่ to คือ this third Aegis. นี่คือเพื่อโรสแล้วนะครับ เพื่อโลชานแล้วนะครับ See what it has. โลชานตัวนี้แหละตัว Blessing or the refresher shard. ตัวชี้ชะตา ถึงแม้ว่า OG จะยังนำอยู่นะครับ แต่ว่าไอโยนเมื่อกี้นี่คือ He's holding onto the ไม่ gem. รู้อ่ะ Still working with that Midas, and in terms of net worth, he's doing all right. He's right there with BZM. He's been on the sidelines for a very long time. แต่
แต่ออฟเลนของ Entity คือจนมากนะครับแต่ว่าก็แบ่งเงินกับสับ4นะ And they're also holding the gem. We'll place another sentry plus obs on the high ground. Need to be careful though. Taiga shows himself, but they do have that ward over in the trees, so making that move is going to be tough for Entity to go over there with the smoke. 10 seconds till the next Roche. โรชานจะมาแล้วอุ้ยลุ้น Entity win this fight and they grab themselves an Aegis. I would say the game's pretty even. Yeah. Exactly. Looking at the buybacks, there's only 4 heroes with the buybacks at the moment. Lina getting very close to the 5th one. About to be level 23. เรื่อง buyback ก็ OG เสียเปรียบนะเนี่ย OG แทบ OG ไม่ค่อยมี buyback เลยนะ Usually I prefer Aghanim Scepter, but since you have Enigma in your team in a game like this, I think having a refresher casting a blink initiation. เอาแล้วเปิดตัวเฮกครับ He's able to escape Sunstrike. It's grabbing vision, but they've got the telekinesis on the Astral Set. They've got the Gleipnir, but they assimilate. Now they're going to move over. They've got the Black Hole. Oh, Black Hole. Global silence coming out. DM taking a lot of damage from Watson, who's standing his ground. Goes to the LSA. They get the cover. They'll look over at Taiga. This Tiny's in trouble. Toby's on the run, but the hook shot comes in. Toby survives. Oh, Taiga's gonna fall here to Watson, who's got himself a second kill. Some right clicks. They finally take out Fishman. Fishman, he's gonna have buybacks. Oh, Stormstormer. Gleipnir on a 2. BZM, he's gonna be locked up thanks to the token. He's coming up from Katomi. Astro simulate again. Where does he go? He goes into the trees. โอ้โหไฟเมื่อกี้คือแบบพูดไม่ทันเลยดูไม่ทันเลยอ๋อไทก้าไดแบ็ก Man, what a positioning from Lina. This is why this hero นี่ไงลีน่ามันฟื้นแล้วโอ้ยหัวจะปวดแต่ทางนู้นไบแบ็กเยอะนะแต่ว่าเขาได้โลชานแย่แล้วกูไม่เข้าใจเลยช็อตโยนเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆThis Hex pickup really changed things a lot. BZM going in at the solo black hole, and you can see the Watson will just pop the right clicks on DM. BKB comes out. ยังไงก็ควรจะแบล็คโฮลลีน่า The alacrity as well. Watson just a machine gun. Just taking out these heroes. And now they're the ones. โอ้โหถ้าแพ้นี่จะแย่มากโกรธมาก He grabs a couple of heroes with his telekinesis, almost gets a kill on a BZM, eventually ends up dead, but still giving the options of getting these kills, giving the availability to Entity. Did, I'd say, heavily commit because this cost them buyback on Fishman and most importantly on Invoker. So he's the one. Hex เลยนะ Hex เป็นตัวพลิกเกมเลยนะอย่างที่ผมบอก Hex ที่ Stormer มันออกมาครับมันเป็นแบบ disable ที่แรงมากอ่ะOG ยังเงินนำเยอะอยู่นะแต่ว่าทางนู้นมีเอจิตนี่สิมีเอจิตมีชีตแล้วเดเมจเหมือนเริ่มขาดแล้วไฟเมื่อกี้ยิงคนไม่ตายอ่ะยูรากิBecause Stormstormer bought back in the previous fight, that's why they gave him Aegis instead. อ๋อ Stormstormer buy back เหรออ๋อ Watson and he's getting close to his level 25, so Laguna Blade pure damage. อ๋อเขาเสีย buy back เยอะไฟเมื่อกี้ไม่รู้เว้ยคือตัวคอของ OG ไม่ได้ buy back เลยเมื่อกี้ Just like almost immediately removes those instances. So they have Refresher Orb on DM. He's looking for the double black hole. He was only able to get one off before he ended up having to retreat and back and eventually die. Watson, he's a bit far forward, but Fishman, he's got the vision, the 4-step back. They've got the Gleipnir. Black hole. The Tiny there. Looking over. Oh! On a Watson. He doesn't have buyback. He needs to be careful. Black hole! Come on! Oh! เอาเว้ย Stormstormer ไปฆ่ามันเฮ้ยมันบิงเหรอไอ้เหี้ยโอ้พระเจ้าโอ้นึกเกือบแล้วแต่ยังถือว่าเราชนะไฟนะโอ้แต่มันบิงเมื่อกี้โคตรพระเจ้าเลยว่ะ
Oh man, huge mistake. DM finds an opening, finds that Lina. It's pretty much the only job he needs to do. Rest of the team doesn't. ใช่ใช่ต้องหาลีน่าให้เจอแล้วแบล็คโฮมันแค่นั้นเลยเอาป้อมหน่อยเว้ยเอาบาแลกหน่อย ดูบิ๊กบายแบ็กกลับกันไปกลับกันมาแต่ใช่อย่างไทก้าจะตายบิงไม่ได้ดุยมันกินชีสอ๋อไอ้นั่นตายโอ้ยได้แบ็กด้วยป่ะอันนั้นใช่ได้แบ็กเฮ้ยเอาบาแลกสักทางหน่อยand they're just trying to get as much as they can before the Lina's alive. And when Lina comes back up, might have buyback for a second life to fight. Yeah, she needs to get like a kill, but losing one set of barracks, one range barracks, seems like เอาบาแลกหน่อยเอาบาแลกหน่อยable to defend the last. ได้ไปทางครึ่งนะบาแลก Quick in and out with the blink dagger. โอ้อยู่ OG, they don't need to rush anything. They need to wait for this refresher block to be up and online. โอ้ยจากที่จะง่ายๆต้องให้กูลุ้นมันจะได้สนุกใช่ไหมแม่งเอ้ยจริงๆตาเนี้ยจบสักแบบ30 กว่านาทีได้เลยนะเท่าที่ดูอ่ะแม่งไปรีรอไม่ขึ้นไฮกราวแล้วก็แบบไปโยนโอ้โหสวิฟต์บลิงไหมอันนี้บลิงเบิร์สได้นะสวิปลิงก็คือเอามีดลิงไปผสมกับไอเทมสแตทอีกอันหนึ่งนะครับมันจะทำให้พอบลิงแล้วยิงแรงแล้วโอ้โหกองทัพคลีปยิงบาแลกยิงบาแลกอ๋อแม่งขโมยโปรยหินมาลูบิกแบบนี้ไม่ได้ละยิงบาแลกยิงบาแลกไม่ได้ละแบบนี้ไม่ได้ละ DM from like they need to find a good opening. These Lincolns here, the stacking of the Lincolns, they have what 2 right now and potentially a third one. กำลังจะได้รีเฟรชอีกรอบแล้วว่าแต่เมื่อกี้อินโวเกอร์บลิงหลบแบ็คโฮนี่ชอบอ่ะชอบเป็นชอบที่เจ๋งโคตรMaybe they could be lucky enough to have DM whiff, but that has been, well, bold to think that way. He only died 2 times. They stole the black hole once, haven't used it. There was one usage where pretty much the fight was already over. So very, very difficult for them. So they're starting to... แตก2 ทางยังเหมือนจะแตก2 ทางอ๋อยังไอ้อันนั้นยังคลีปพวกนี้มันก็แบบดันใหญ่เลยกดดันนะเนี่ยบาแลกแตกเนี่ย You see those Lincolns, they don't have abilities like other than Fate Bolt to instantly proc it from the distance. Like Clockwork doesn't have anything. Spell Steal, Fate Bolt. Especially if they use like a Lincoln's on Enigma who does have a Lincoln's entity heavily commits. This is where you lose the fight. Like if BZM having that Axe, having Arcane Rune, Stormstormer has been very annoying on this bottom lane. He's been constantly pushing it out. Yeah. Always there. He's getting close. มันจะไฟกันอีกแล้วโอ้สตอมเมื่อตายไปเลยได้แบ็กนั่นนะแม่งไอ้นั่นแหละละลายเลยยูรากิมันเดเมจเยอะมากเอาเว้ยอุ้ยแบ็คโฮโอ้จีจียังทีมไว้ดีเอ็มแม่งแบ็คโฮสวยมากชอบคือปกติตาหนึ่งเนี่ยสเปรย์รูปบูลด็อกปกติตาหนึ่งแบ็คโฮสวยทีหนึ่งก็ได้แล้วแต่นี่คือสวยหลายทีมากชอบมากเมกาคิน
to hold them down. They know that there's no black holes anymore. Deafening blast comes in. Stormer. The force step back, but they've got the hex, and now they get the Glaive here, but Watson doesn't have the damage. โอ้จีจีจบ will take game number จบ over Entity. ต้องมีให้ลุ้นนิดนึง ต้องมีให้ลุ้นนิดนึง มีโยนนิดนึง เกือบไป All three cores on their side didn't die for almost full 30 minutes. I believe they played it to perfection, rotation-wise. Early on, they put so much pressure on the enemy heroes, not allowing both supports to ฝั่งนี้จ่ายดาเมจยัดใส่ แอบดู เวทคืนไปได้ครับบีเซมกับพอร์ตตายครั อ๋อ ตอนนี้ เดี๋ยว หนีกลับได้ยูรากิยังอยู่ตรงแถวๆนั้นแล้วไทก้า ไทก้าไดแบ็ก เหมือนจะซื้อเกิดมาด้วยแล้วมั้งนะ อันนี้ช่องนี้ก็คือจะดีเลย์นะครับ นิดเดียวเท่านั้นเอง ผมบริจาคให้เขาหน่อยดีกว่าไม่เอาดีกว่า อินวอเกอร์กับพ็อกเวิร์กครับก็บายแบ็กมา เพราะว่ามันจะโชว์เลขบัตรเครดิตนะครับ อย่าเลย OG ทำมาดีๆ ตอนนี้เริ่มกลายเป็นศูนย์แล้วนะครับ ไป เราเล่น Shadowverse รอดีกว่า รอเกมนะครับ วิน3 แมตช์วิง2 แรงค์แมตช์อีโวโอเค เกมดีๆที่ลบทิ้งไปแล้ว เปย์ให้ไป10,000 เดี๋ยว หมายถึงโดตา 楽して勝ちたい。ゲームも人 โอ 生 เค もカリオスから โอ้โห ไหวไหมเนี่ย เด็กอะไรอ่ะ เด็กอะไรไม่รู้เลย ถ้าเป็น OTK เราก็เก็บเลือดเซนหน่อยแล้วกัน เล่นเล่น2ไม่เล่นเล่นนี่ไป ブルリンミラクルドッパー นี่ก็คือด็อกป้าเฮ้ย ซีเรียลขึ้นทุกตาเลยอ่ะเหี้ยเลยเนี่ย ข้ามวันแล้วนะเว้ย เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย 私の力をカードに込める โอ้มันคอมว่ะ 試練が進むわ悪しき燃えよ正される進化 ชิงกะ 我が翼進めたり ผมว่าเขาไม่น่าจะปิดเทิร์น6ได้แล้วมั้ง ซีเรียลขึ้นทุกตา แต่ว่าเบลโลฟอนเนี่ยไม่มาเลยอะไร ใส่1ขึ้นทุกตา ใส่1ขึ้นทุกตาเลยใส่ 遊んでやるぜ ทำไมดูเหมือนเขาแบบไม่ค่อยได้สเปลบูสต์อะไรเลย
แล้วเราอีกใบเก็บไว้ฆ่าซิมาเอลอะไรพวกนี้ได้อ่าฮะ 出せよ杖をぐるりミラクルドッパー แล้วก็ลือดฟ้าอ๋อฮะ私の力をカードに込める刮目しな栄唱をスキップน่าจะถึงเวลาลงตัวหยุดเลยสักอย่าง ถ้าผมเล่นเบลโลฟอนก่อน มันจะโอเคไหมวะ เซฟดีกว่า เขากะจะเทิร์น7ทีเดียวเลยดีเหมือนเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยไว้ก่อน อ้าว ปลอดภัย เอาไว้ก่อน พวกเราลุย ไม่ใช่ 3 5 7 8ไม่เป็นไร ปลอดภัยไว้ก่อนสวมถุง ยืดอกพกถุง แป๊บหนึ่งนะ นี่แล้วกันนะ โอ้ตะเกูเรามีเราเป็นใบฆ่าอยู่ เพราะฉะนั้นไม่อะไรมาก อ๋อฮะ ไม่มียังไม่มีอะไรโดดครับ ยังขาดคอร์ส3กับคอร์ส8ครับ ซึ่งเอาจริงตาหน้าอาจจะได้แล้ว มิราเคิลดับป้าไม่ได้เม็ดโว จะมีอะไรโดดลงมาไหม เขารอไอ้นี่หรือเปล่าวะ ยูเรนัส น่ากลัวเหลือเกิน 「
ถึงผมจะลง Perpetual ก็ไม่ไอ้นี่อ่ะ ไม่มีอะไรโดดได้ เพราะฉะนั้นฟาดไปผมว่า นี่เลยเฮ้ย ได้ใบเดิมว่ะ เอาว่าไง เขาจะเล่นยูเรนัสกับผมแล้วละมั้งผมว่า อ่าฮะยูเรนัส2 ใบ อือฮึโอ้โห แล้วก็ยูเรนัสตัวหนึ่งเหรอ 14โอเคปลาหมึกตัวเดียวเลยว่ะ เพราะปลาหมึกเลยปลาหมึกมันช่วยจริงๆ โอ้ยลุ้นเนาะ เขาโดนคุมกำเนิดแล้วไม่น่ารอด ผมแอบรู้สึกว่าเขาควรจะเก็บเมลทีน่าไว้แบนิชปลาหมึกเขาใช้เมลทีน่าสิ้นเปลืองไปหน่อย ผมว่านะ เกม 2 เริ่มดราฟแล้ว โอเค เอาแค่นี้พอ help them more so that they're able to actually frontline for the Lina. I mean, no hero in Dota is going to look broken if the map falls that hard apart. That's true. Like, there's no hero that's that overpowered that is going to solve that problem. I didn't mind Entity's draft. I still think they just got outplayed. I don't think they were outpicked. I think the lanes went really well from OG and they snowballed off of it, especially with their Tiny and Void Spirit combination. They were just better that game. Entity แบนแมงมุมกับลีน่านะครับ เพราะว่า OG ได้เลือกก่อน Entity ก็ไม่ยอมปล่อยลีน่านะครับ OG แบนอันไดอิงกับลูบิกว่ะลูบิกมันเก่งใช่ไหมแพทนี้คอนเทสเลดนี่เยอะตลอด OG เล่น Dead Prophet นะครับตัวสารพัดประโยชน์ในแพทนี้เล่นออฟเลนก็ได้เล่นมิดก็ได้ Entity ยังคง Invoker ของเขานะครับ Stormer นะครับกับ Treant นะครับ Treant ตัวเก่งนะครับแพทนี้ชอบพูดยูรากิว่ะ แล้ว BCM มันมีอะไรวางอยู่ข้างๆเนี่ยอ่างน้ำ ส่วนวิชานี้เปิดไฟหน่อยก็ได้นะ I think draft-wise, for OG, this is the first time that I think a team's banning Undying against Entity. We've seen a lot of the second phase, like Tree plus Undying plus Rubik's, like the little combos coming from Entity at least. But it's cool to see them respect this hero a lot. I don't think we've seen other teams do it at least. It's always Tusk, Nino, Rubik's, etc., etc. But for OG at least, Death Prophet, really stable opening. My question for Entity is this Invoker pick is more comfort. Normally, DP does pretty well against Invoker because you're pressuring the tower, you're always progressing. คนภาคบอกว่า Dead Prophet มันค่อนข้างจะชนะทาง Invoker นะอะไรประมาณนี้ OG เลือกนากานะครับ ตัว Flex ตัว Flex อีกตัวหนึ่งของแพทนี้เล่น Carry ได้ แล้วก็เคยเห็นทารอนเอามาเล่นออฟเลนนะครับเอามาเล่นเป็นแบบออฟเลนสายฟาร์มนะครับก็เหมือนเป็นแครี่ตัวที่2ไปอะไรอย่างงี้ก็เวิร์กอยู่ แบนบิดมาสเตอร์ไปนะครับเป็นแบนไปตัวเก่งอ๋อนี่วัตสันเหรอ Yeah, I would say Invoker is one of the best mid heroes you can have against a carry Naga. He has insane AoE damage and control. Something like Deafening Blast should not be underestimated against this hero. It's really powerful to just AoE disarm. And on top of that, Invoker is a natural Hexspire later, so he can actually kill the Naga almost on his own if things line up really well. So
Yeah, I don't mind this from Entity, and I'm kind of already leaning perhaps in the support Naga direction, but it's really nice to have the flex because if you're Entity and Invoker's, let's say your only Naga counter, I don't think that's going to feel comfortable when the map starts breaking down. So you just get a hero that deals with Invoker จีแบ perhaps น and รูมาสเตอร์ไปนะครับ That's what I'm แบน thinking. ออฟเลน With the เก่ง Naga ๆ pick ไป for นะครับ OG, put it carry. The time that Invoker wants to come online and start progressing the map, Naga will always have Manta +1. So if you have other concepts in your draft, DM that deal ตุ๊ก with ตา Invoker, เพียบเลย you don't really care too much. คราวนี้ DM จะโชว์หมาหรือเปล่า I've already seen people go, wow, I'm สวัสดี playing ครับคุณ Invoker Slash today, สวัส this ดี is ครับ horrible. It's like you have spells, but it's like you're setting up for other heroes to do well. And now you're looking at an offlane or a carry to do that. And I'm now going to sneeze. Bye-bye. Tells everyone you guys aren't gonna get to hear it though. นี่คือที่นอน BCM เหมือน Failed miserably. What It was a professional. tickling me. It was tickling me the entire time. Just an maybe absolute it's cheese. your mustache. That Yeah, I mean, I'll shave it for you if you want. not again, please. I said tied enough times. Please leave me เล่นอะไร alone. กันคนแอคมาก PTSD. เล่นอะไรกัน Do you think that's also the reason why they've gone for Nugget is that flexibility? กิน rather ขนม than, อยู่เลย nature's profit? ทำอะไร Because วะ that's something we see อ๋อ banned มันเอา against OGs. มันเอาฝาขวดน้ำมา I'm actually ขูด surprised ปาก that มัน Entity perhaps ใช้ I know มัน it's ใช้ความคิด their most comfortable hero but Prophet for แบ them นแพงโก pretty solid in the first stage from my ก็ perspective ตัว If you're ตัว playing เก่งแพท top เนี้ย lane ครับ Prophet, เล่น already you have เล่น a มิด favorable, ได้เล่นออฟเลนได้ lane matchup Does it get banned out here then? I don't think so. Like I haven't really seen Entity perform to the full potential of the hero itself. So maybe because of that, OG is thinking ตา that เมื่อกี้ if ระ they ทึกเกิน won't pick it, we don't necessarily have to ban it. แบบ I also think it's a นำมาดี point ๆ of โอ้ advantage โย against น Naga. Yes. That for sure. That might also be part of the เขาอาจจะ reason ไสย they ศาสตร์อยู่ first phase it because they were a เหมือน little bit เว worried ตู about ใช่ being ไหม exploited by the phase finisher. จะว่าไปมันเพิ่งมี They แข่ง do เรจ open ไป Treant Nature's Prophet. คิด You have ยัง a ไงบ้าง very ถ้าผมจะพากย์งาน telegraphed เรจแต่ว่า strategy. ผม It's แอบ not ไป like ดู it's not telegraphed with ผมแอบไป Invoker, ดู it's just that ผ่าน for ๆ this ผมรู้สึก team, I ไม่ just ค่อย think it's เก็ต like they have กฎ more ของ options เขา and เลย tons of ไอ้ experience. ระบบทีมระบบอะไรเงี้ยถ้าผมจะพากย์ผมอาจจะต้องหา I do คน think พาก that ย์ was ร่ว a ม case to be made. From OG's perspective, could you have picked Nature's Prophet? That's what I was wondering instead of the Nugget. Maybe, but I think the Treant matchup is actually kind of awkward. He's one of the heroes that can defend the towers against you. He does relatively well in the lane compared to many other supports, so maybe it was just safe. And keep in mind with Entity, there's a good chance that the Treant is played by Kataomi. Yeah. I think it's the team in Western Europe that impresses me the most with 4 Treant. ใช้เวลานาน We've นะ seen เนี่ย other แบรนด์นี้ teams try it with way less success. There's They really Kidaro on good at it. 5 though. Like he plays mean Treant. on Kidaro plays five. at 5 as well. Yeah, this is not the only team that plays Treant, but it's the only team that I've been Ban impressed Slug. by 4 Treant with, except the team on the other side. สลากมัน Tiger เก่งแล้ว played แบ him บนี้ in, เกมที่แล้วก็โดนแบน one, I think, but hasn't been going back to it. สลาก You have had 100% ฮีโร่ win สาย rate แครี่ lately in pubs. So if In I 1 มัน game. ความสามารถแบบยิ่งตียิ่งเก่ง if นะครับ I ส have ลาก 100%, we don't mention the amount of games. Yeah. I have 100% like these players are gonna look damn good on the hero. Nice Bad Rider ban. แบนแบทไรเดอร์นะครับ Really good pick for OG เอนติ against ตี้ both their heroes. ได้เวลาเลือกแล้ว For OG, I think their mid lane, it's the Void Spirit, the Pucks. Batray's been banned out, but something a bit more Disruptor elusive. ครับ Entity are somewhat covering เป็น themselves ซัพพอร์ต a little ที่ bit เก่ง with the ตัว Disruptor. หนึ่งของแพทช์นี้ Early เลย aggression we saw in game 1. สามารถที่ If they're down a Static Storm, you สา can มารถ be ที่ able จะ to ย้าย control ตำ that แหน่ a ง little bit. คู่ต่อสู้ได้นะครับ But แล้วก็ versus the illusions, ขัง right? คู่ Like ต่อ that สู้ is ไซเลน actually ไซเลนหมู่ก็ได้ kinda nice. เป็น I เป็น mean, ตัว I've just เป็น seen ตัว damage เก่งเลย issues right now for Entity, at least. สลาก For ผมโดนมัน OG, กินบ่อย you put the Naga carry, you pick up some super active BZM mid hero, like I mentioned, Void Spirit Puck, DP goes โอ off จี lane. จะเลือกอะไร If ดี there's some tiny or just any enabling for position to start a fight as well, you're going to be able to take early engagements, secure the early towers, but also Entity, they're in the farm game. ดราก้อนไน That's a pretty early. OG is going all in, all out. That Wow. is when it comes to ชอบ these early. Cool. ดราก้อนไนคือชอบเอามาเล่น You have the มิด cores as well. มากกว่า Even though คือ I เล่น do ออฟ believe เลน Naga ก็ได้ will be แต่ a support. นิยม You เล่น have a มิด DP นะครับ and a DK. เป็นมิดสายถึก These two นะครับ heroes kinda want to do the same thing. Pop your ที่ ulti, push towers. แปลกใจคือ I think part of it BCM is ไม่ค่อย Disruptor เล่น as well. ตัวนี้หรือเปล่า I นะ could see some of the weaknesses here, but I do think BCM Disruptor จะไม่ค่อย usually ชอบ a block pick. จะไม่ค่อยชอบ So that มิ the ด enemy แบบ team นี้ doesn't ครับ get จะชอบ Naga มิด Disruptor. หวือ We've หวา seen มาก some กว่า games get decided on that. แต่พูดก็พูด And BCM Entity ก็ไม่ค่อย just ชอบ doesn't เล่น really เด lend ดโปรเฟต itself เหมือนกัน to แต่ก็เคยเห็น long เล่น games. So if you're playing เคยเห็น against เคยเห็น Naga Disruptor BCM Axe, เล่น that can เดด be โปรเฟตอยู่ the game finisher. ดราก้อนไน It's ก็ super เหมือน important เคยเล่นละมั้งครับ แต่ก็แบบไม่บ่อยอ่ะ Tank each other. Like, look at all of ไม่ OG's ใช่ heroes. ฮีโร่ How do you kill ไม่ them? ใช่ฮีโร่ How do you actually stop them? แบบ And now on top of ซิก that, เน they เจอ have ร์ของ Snapfire. BCM I think Entity's lineup Snapfire is ไหม not comfort. I mean, คือ all the 4 ตัวเนี้ยต้องมีซัพพอร์ตตัวหนึ่งแหละแต่ว่า heroes. แต่ว่าใคร เพราะว่า 4 ตัวนี้มันก็เป็นตัวคอได้หมดเลย
just need to do so much in the draft now to สแนปไฟ get some ก็ pace เล่น in. ออฟเลนได้ แต่ Do ว่า you guys think that this คือเดี๋ยวนี้ could สแนปไฟ be ออฟเลนเริ่ม no เริ่ม I เยอะ feel ขึ้น like นะ I was thinking maybe แต่ it's เอาจริงก็คือ สแนปไฟ ก็เล่นซัพพอร์ตได้ครับ should be DM profits right แต่ก่อนก็คือนิยมเล่นซัพพอร์ต Yeah.
เอามาเสริม Or เด even เมจ Dragon เอามา Knight, เลย and it could be Or mid DP. Dragonite. I think That's also- BZM has played mid DP, right, so far. I'm gonna say I think Has. DP has Has. looked good mid for a lot of ดาร์ก teams. เสีย Okay. Right, they're gonna go back for the มัก Dark จะ Seer. เล่น So this is ออฟ some เล of นนะ Entity's big wombo combo AoE spells. I'm a little bit worried what they do when BKB start coming out. I feel like they're very solvable, this lineup. And it also doesn't deal particularly well with getting pincered, แต่ right? ว่า It's ฮีโร่ really มั good น if แบบ the fight is in one condensed area where they มั get น to เก่ง cast หรือเปล่า over แพท spells. นี้ But what เห็น happens น้อย when Naga แต่ก็ flashes เจอ from บ้าง one side? Dragonite has a dagger, blinks someone on the left side, and then DP comes rushing in with Ghost. Like, how do you pick your fights? I think this is kind of difficult for Entity right now. I would definitely prefer to be I guess the vision game will be extremely important for Entity, and one thing that can solve these problems is, well, partly ครับ Atomy on the เข้า team สู่ if he's playing เข้าสู่ Tree, ช่วงแบน and เฟส Joker สุด just ท้าย giving a ton of vision แบนเออร์ซ่าไปครับ OG with Ghost Walk, แครี่เก่ง Super แพท Spirit นี้ being the first one in. ดีน่านี่ไป I'd love to นาน see แล้ว like a pudge or something for Entity. So Yeah, carry that pudge. actually sounds really good here. It's incredibly แบน enabled เฟ by สสุด Dark ท้าย Seer ครับ and แล้วก็ Naga. จะเข้าสู่ช่วง You ลา don't ส care พิก about Naga being carry. If it goes Naga support, you don't do anything to a pudge carry in lane, so it will secure your time entry. And sure, you don't really do Roshan, do anything like that, but you'll be able to sweep the Fishman map นะครับ and just ผู้ก่อตั้ง always ที be ม in the face of it. Entity You can see the Watson play it though.แล้วก็เล่นตำ I'm แหน่ง pretty sure สั he บพา does. ด้วย I'm gonna check it. Alright, I'm going in. You can แบน see เออ the ร์ซ่าไป switch เรา ups จะ in เล่นอี bans. โก Like นะ now นั่นมัน it เอล is ซ่า OG banning out these early aggressive kind of heroes. Like Pudge fits right into that role too. Like yours is banned out. He hasn't. Anti-mage He hasn't really jumped on the hero. แบน Whoa! แอนตี้ A เมจ wild anti-mage ban. We've That seen is it in China. Yours is a Dark Seer, so That's a Versus really an good invoker. ban. It's good against the entirety of their lineup. I want to see this hero more. I won't lie. This hero, people were so easy to say it's shit, putting it bluntly. But when you get to like pick 24 or something, คือ and these less racks and these storms. ใช่ or ใช่ whatever, มีแต่คนตกใจแอนตี้เมจ just แบน pick it. We're playing it to Three แต่ four ก็ heroes. แต่ก็ Exactly. อธิบาย Just pick it. อธิบายเหตุผล Exactly. กันอยู่ That's what I mean. Like แบ people น just ดอทซิกเกอ and ร์ OG is definitely a King team you, that won't shy Bloodseeker. away from picking your Storm Spirit, maybe even an anti. นี่คือทั้งสองทีมเหลือตำแหน่งแครี่ทั้งคู่นะครับ Why the แย่งกันสนุกแล้ว What do they want? Pengo is banned out. Is there something that OG can finish off? แอนตี้เมจมันก็ไม่ใช่ตัวแพทนี้แล้วมัน really good ก็ against. Rupture มันเป็น is ตัว very good เก่ง against Death ไม่ Prophet, and I จะ think บอก they're ว่า just ไม่ก็ looking at มัน what มัน can เก่ง Entity ช้า do with Iron Chill and just Empty early mid. game Super that can strong put early. pressure, right, and just play fast. I มันต้อง Is ฟาร์ม Lifesteal เยอะ your อะแอ team? นตี้เมจ Probably not, right? Can you see it? Because with Surge, with Time Shell, I'm just worried about the Naga matchup. yeah. NT have last pick here, so they're going to see the fifth hero of an OG. The confusing aspect of where's the Naga going, what's the DK, etc. should be ใช่ answered OG in the คือ final of OG. OG คือเลือกตัว flex Flexible core, เยอะเลย which is ตัว why flex these ก็ are คือ one ตัวที่สามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง question นะครับ is, what are they going to do? เหมือนหลอกอีกฝั่งว่าจะเล่นอะไรกันแน่ แต่บางที flex เองงงเองก็มีนะครับ flex เองแพ้เองก็มี Snaps your คืออย่าง five, entity เนี่ยเลือกมา3 support แน่นอน flex, but I still invoker think I mid just แน่ wanna นอน put dark Naga seer น่าจะ off lane แน่นอน Naga carry, disruptor and then support play แน่ out นอน the game อย่าง of เงี้ย Dota. I don't แต่ think they OG will เนี่ยไม่รู้เลยนะ by putting Naga into support. รู้แต่ว่าไม่ใช่แครี่ They แน่ have ๆ a เออ better pick to win a different lane, then they can sacrifice the off lane. It just depends on libero ทั้งทีม Yuragi at least. If you want to go really crazy, I actually do think this is a game you can play support Dragon Knight as well. If they see better value in something else, like if there's a perfect pick now, I actually do think all of their heroes can flex right now, เนี่ย including เนี่ยไง DP. I นัก don't- พากย์ that's the one I นัก like พากย์ the ฝรั่ง least ก็บอก because I all the think hero this can game flex DP should be a ของ core. OG And Ban most Enchanted. likely the Dragon Knight will เอ๊ะ be core, of course. But if you จะ see แบน such enchanted a ทำไม difference ถ้า between มันเหลือ their แครี่ their lineup หรือ is ใน very 4 ตัวนี้มีแครี่ They're just banning out heroes. แล้วก็ไนท์แครี่เป็นไปได้ อ๋อ นาคาแครี่ได้ ใช่ใช่ใช่ลืม นาคาแครี่ได้ ใช่ใช่ กูลืม Bring back very the different Oracle. bans. Let me see Oracle support. Oracle enabling the Death Prophet, countering the Dark Seer in lane. Sounds good. Oracle's good this game. Actually, a hype return to this. Purge Forgotten that works hero. versus a billion things in the game already. Billion. Oracle is an amazing hero against Invoker. Yeah. Oracle generally doesn't get picked very much because ก็เห็นแบนแอน in ติ this เมท meta, ไง I ก็ think นึก a ว่า lot แบ of บ the lane matchups aren't necessarily อ๋อ the best. Oracle จริงๆ ด้วย Thank you. I think it's an amazing นะ pick this นัก game. พากย์บอก Oracle มาจริง Oracle นี่ There's น่า a จะ lot of ซัพพอ good ร์ต things about Oracle this game that he มัน generally ซัพพอร์ต doesn't have those โอ conditions. เค So this อยู่ game มี he ส has กิล good กัน laning ตาย matchup, นะครับ a good partner to save in the DP, แต่ว่าแพทนี้ very ไม่ค่อยเห็น big value out of แพท Fate's นี้จะ Gate, เห็นเนี่ย which is Disruptor TN incredible มาก for กว่า both Death Prophet and for Snapfire because they don't need to attack to deal damage. They can just be มาครับ disrupted last with pick their- ของ Entity ครับ So ตัว I อะไร like this pick here. I think it's super good. But อีก also, 12 วินาทีได้เห็นแน่นอน Oracle's a really What? Oh damn, they went for it. บูชเชอร์ว่ะ Right. Okay, but anyway, I like the. เอาแล้ว Um,
my I like the Oracle as well because
nowadays in meta, เป็นแครี่ because สายแทงค์ everything's นะค so รับ scrappy and skirmishing, แล้ว it's ก็ hard to get the hero to position nicely. But because you have DP pushing, แล้วก็ว่าแบบ illusions, ทำเด tankers เมจ with แบบ DK, เบิร์น the เรื่อย kind of ๆ ทำ hero เดเมจ plays เวท itself where you don't need to be in these awkward positions. You can always ตา be นี้น่า protected สน by ใจ the นะ Black ตั้งแต่ดราฟ Hole. แล้ว I still like the entity pickup. ตานี้ดราฟประหลาด versus Naga. With the Ags, you can deal with the illusions quite well. And yeah, อยากรู้ใครเล่นอะไร I อะ still ยังไม่ prefer รู้เลย OG's lineup. I think a little bit, but this Podge pick, it can just destroy แต้ม games, ต่อ especially when it's เว็บพนันก็ยังให้ OG นะครับ Maybe the game will be slightly different from the get-go. Maybe it will be the Pudge How do you feel the lanes are going to be then, Lizzie? Because that was, I think, such a big thing for versus NTT last Oracle. I can't see Toby doing that great. Like the Darkseer will suffer, and that's usually a problem when you have a Darkseer that isn't having a good lane. Yeah. Could go 0-10 It's an again. entity Pudge, but it's without a Force Ven, which they love running it with. They have not played that recently, though. I ครับ just แบบ love ให้ it เดา so แผนไม่ได้หรือไม่มีแผนอยู่แล้ว ใช่ OG will บางที will เฟล็กเองงงเองเคยเห็นมาแล้ว Quick, โอ้ quick, โอ quick. จีพยายามดับแบบหลอกชาวบ้านครับ หลอกตัวเอง Alright, they're กลาย going เป็นหล all อกตัว in เอง for OG. แพ้ Let's see where Bcup and Lacoste are going to be going. Thank you very much. Blah, Again, blah, blah. talking about panel curse, caster's curse. Do we have the power to override that? You think? I don't think so. Like No? it only works when it works, but most of the time it doesn't work. So if you know what I mean. I like what OG's got. Like this is a ไอ้นี่ very บอกชอบดับโอจี strong draft that I don't see. แบบนี้นาการน่าจะแครี่เนาะ This is gonna be like damage all over the place coming out from Naga Siren อ่า Illusions, Shard from แล้วก็ Dragon Night Mid ครับ Dynasty, BCM Fire Kisses, a lot of damage on the โอ้ ground. ออราเคิล and สับ drop it 4 LP. ว่ะ Like the last pick from Entity though, they try to Uh-huh. salvage their draft, so it's gonna be ปัด Pudge สกินเด็ก with Iron Shell Surge, Living Armor on top of him, but then again, Disruptor it สั gets บ dispelled by Oracle if he's in a good Free and spot. sub 4 And, this is the hero that we haven't seen in a long time. And checking the esportsbet.io odds. อุ้ยเฟิร์สบัตรเปล่า BCM เฟิร์สบัตรเปล่า 4 ตัวลุมGood hook. no BZM though, Ah, was out of the เหมือน weak จะรอด side แล้ว and เหมือน away จะรอด from แล้ว the side of Entity. They're the ones who are Dead starting to Prophet retreat. They off had lane the นะครับ ward down and they were ready to make อ่า the แล้ว jump. ก็ He might snap land ไฟล์สับ another 5 hook. โอเค It's up แล้วก็ again in นา 5 กา seconds. แครี่โอเค Walking back. Did you notice that every single time a Pudge lands a hook, it's always a good hook? It's like a good, great hook. You don't like say, oh, it's a bad hook. It's not like you hooked in a Tidehunter and then he gets a 5-man Ravage on your team. That might be a bad hook. If I know how mad I'd be if my teammate hooked in a Tidehunter and he gets a 5-man Ravage. I'd be pretty peeved. อุ้ย Brute. ไม่มั้งไม่ได้แล้วมั้งเฟิร์สบัตร Some trouble. Now DM on the Yeah. run. Hook was แย่ used. แย่งลูนกันนะครับ Just damage being done. Nothing more than that. And Mango's being sent out for the Pudge. Also, Misha, he's going to pick up this boundary. Look at แบ่ง that. ลูนกันไปคนละ 2 นะครับ So 2 for 2. Even overall. ดับแบบ Misha ให้เดา will be laning with DM's Dead Prophet because you want to have that Oracle Darkseer matchup, of course. Iron Shell used. Fortune's End is available. Darkseer is a good counter to Naga Siren, but one thing to notice, at least in the European สกิน Vest TPC, สกิน Naga อนิเมะ Siren นะครับ does have a BCM 100% win rate, 5 out of 5 games. Ooh. เขาบอกสกิน Are you surprised that ไอ้ maybe นี่ they นะ didn't want ส to กิน run Toby อัป top มง and คล kind นะ of ครับ swap these lanes out? I'm not sure if it will work that way. Like you sometimes need to take an L in the lane and just play it for the game. Usually if you're going to do that, it comes from the off laner, right? Like, considered for the longest time to just be a dead lane. And this time might still ring true. Only Fortune's End for now, but when you see Oracles get to that level 3 point, they've got that level 2 in the Purifying Flames if it's still the same Misha. build. That is always a bit สกิ problematic for the สกิล carries กด 'cause เลน their ก็มี kills นะครับ get Disruptor stolen. ก็ฟ้าผ่า As หัวไป Oracles just เรื่อย come in with Purifying Flames at the last second. It's always fun though. I should play ๆ เป็น more. การลัดคีปแรก ๆ นี่ โอ้ ดู OG ได้เปรียบนะ โดยเฉพาะเลนกลางนะครับ Damage BCM onto ลัดคีป this, ลัดคีปยับ Tree นะครับ Protector. And Misha just getting constantly hit with the Thunder Strike. มิชาโดนกดดันเยอะอยู่นะครับ ถ้า Fish ฟ้า are ผ่า doing เนี่ย a very good job trying to keep Misha away, so Watson will have Boom. a farm. And he's pulling ดู the ด wave. ดูด Fish จวบ now
คุกกี้ได้ไหม A little ไม่มีแล้ว concerning. มั้ง Doesn't have any เพิ่งเล mana เวล regen. 1นะครับ This is the build that I've seen Fishman go for. Definitely บางทีเราอยากให้ซัพพอร์ตทำนู่นทำนี่แต่ว่าบางทีเราลืมว่า Fortune's End, Ui, and ui, now ui. Katomi in trouble. Oh, Purifying my. Flames not going to get the kill, but the vacuum back into one tower shot. โอ้ตายก้า Taiga on the run. This could be first blood. With อ่า right โดน click โท from บี้ส Toby. วน Will take out Taiga. So Purifying Flames not enough to get the kill there onto the Treant เปิด Protector บั for ตร himself in เป็ a น bit ของ of a bad Entity อี position. กแล้วนะครับ เหมือนเกมที่แล้วก็ Entity ก็ได้เฟิร์สบัตรใช่ไหมA good start for Dark Stormer นี่มึงจะเล่นแต่ Invoker เหรอวะ This time around for Invoker, they don't have as much setup as they did in the previous game for the Sunstrikes. So Stormer needs to do it on his แต่ตอนออกเฮกเกมที่แล้วนี่ Maybe ปั่น it ป่วน also เหมือนกัน comes นะ from an overgrowth or during the dismember. But it's- Later on, Yeah. yes, but in the laning stage, they really don't have the setup for it. nothing really ถ้า doing ชนะ on that one. เกมนี้นี่ Grab any mana regen? Still หน no. ทาง Just การไป the four เมเจอร์ branches จะ circling. ค่อนข้างสดใสเลย He's chatting it up with his เพราะว่า four branches and the OG circlet. OG แพ้แค่ทันดรานะ ที่ผ่านมา I've seen it do a couple of times so far in the DPC. Now we finally get some mango. Vacuum again, Toby. Just trying to do as much as they can to this Naga Siren. They're trying to break the streak. 5 games, like you said, 5 for 5. โอ้ฆ่าได้ไหม Taiga has Purifying Flames, and Toby's โอ้ gonna get low. เอาแล้วเว้ย Tiger Purifying does have Flames. another one, but not gonna go for it. เอา Lane แล้ว is เว้ย constant to push. เอาแล้วเว้ย Uragi is getting the farm currently in the middle. แต่ยูรากิถึงจะได้ฆ่าแต่ว่าไม่ได้รัดคลิปเลย Oh, hook after the อู้ cookie ฮุก missed. Misha now in trouble. Oh. Thunder Strike, Scatter Blast, slowing him up, but the rot on top of คุกกี้ได้ไหม Misha. They should ไม่ be ได้ able to run ตาย him โด down น as ฮุก well. ตาย Meanwhile, bottom อ้าว lane, คาตาโอมิ again, ตาย they'll get Katomi. โอ้ยเดือดว่ะตานี้ฆ่ากันเยอะว่ะ Cookie hits. Yeah, I That mean, was a bit of an odd one. เมื่อกี้จะบอกว่าถึงแม้ว่ายูรากิจะได้ฆ่าแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยบางทีอาจจะอยากรัดคลิปมากกว่านะถ้ามันไม่ใช่เฟิร์สบัตนะ has enough money to buy Ring of Health, which is gonna be his มีแต่อยากได้ลูน sustain เม in ตา the 2 lane. เด็กก็งี้ He's off to a really good start, and he's getting the levels. Fishman level 2, Watson is level 4. Taiga, Nature's Grasp, and now the root. แต่ก็จะตายแล้วเหรอ Uragi. มันจะฆ่ากันอีกแล้วเหรอตานี้ On the run from Katomi, who's in the เดือด trees. มากตานี้ Behind the ฆ่ากันอย่าง tower. เดียวเลย Fortune's End, Purifying Flames onto the Treant Protector, and he's going to pull this wave all the way over and back towards the tower. So 25 and 6 for BZM mid. Stormer 22 and 5. A lot closer than the last game. It felt like Stormer, he had to recover a little bit in the mid lane, but now pretty even in CS. This Dragon Knight seems to be like one of the picks that we're gonna definitely see more often in this patch until something BCM changes. ก็ลัดคลิปอย่างเดียวเลย Seems like one of the offlaners that ไม่ทำอะไรเลย sustain on his own is a replacement to some of the older แต่มัน offlaners that were like แล้วก็ไนท์มันเป็นตัวอย่างเงี้ย Timbersaw. มันมีดีที่ So ความ he ถึก can อะไรเงี้ยแล้วก็ If ส you have ตัน a ได้ point อะไรเงี้ยแต่ว่า initiator, you have a จะ hero ฆ่า that คน scales หรือ so หวา well หน่อย in the มัน laning. มันยาก In the mid and late game, Kataomi being very annoying on this Treant Ui. Protector. We've seen him time and time again do his own thing. Now with the Iron Shell, โอ้ยจะตายไหมเนี่ย available. Yeah, See if they Surge decide to too. go for it. เออมันมีท่าวิ่งเร็วนะครับ Fortune's End, Surge forward, Taiga ไอ้ surviving. While that's going on, ดักเซียนะครับ มันมีท่าเสกชาวบ้านวิ่งเร็วนะครับอุ้ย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  may not even be needed. Ui. Rot. Ooh, right อู้ clicks the Spirit Siphon beats it. ฆ่าวัสันได้ด้วยว่ะฆ่าแคลรี่ได้ Oh, เยี่ยม Watson. Damage from Spirit Siphon. This is extra heal, and now he has mana boots. หลบไอ้นี่ได้ด้วยหลบ Probably gonna go for the same item build หลบ as he did in the Sunstrike ของ previous game. Get that Stormer Guardian ได้ด้วย Reefs. มันเป็นท่าของ Invoker นะครับที่เป็นแสงอะไรยิงลงมาจากฟ้าอะไรเงี้ย Surge, โอ้โห but Purifying Flames. It's level 2. So, as we've seen ฆ่ากัน prior กระจุยเลย in other ตา Oracle นี้ games, not as much in the DPC, but if you remember it, it's a lot of damage and it'll really ruin your day. นี่อันตีดาก็ไนท์นะครับแปลงร่างเป็นมังกรนะครับ แล้วมังกรก็จะมีความสามารถต่างกันไปนะครับ อย่าง DD on Dragon Knight. ตัวอย่างร่างแรกก็จะโอ้ Bit low on mana though. ร่างแรกก็จะยิงเป็นพิษนะครับ Cold snap. ซึ่งพิษ Katomi พิษ here. ติดสิ่งก่อสร้างได้ด้วยนะครับ ก็ Next, ดีเลย Nature's นะครับ Grasp. เอามาสลายป้อมนะครับ So, แปะลงไปบนป้อมทีเดียวอ่ะ ได้ละได้เดเมจประมาณหนึ่งแล้วโอ้ย Watson, that death, I'm surprised. Ring of Health and level 3 and Rot losing to level 2 Spirit Siphon when it was up. This is good cookie. Yeah, Cookie lands. เฮ้ยโดนกลิม And we'll get the glimpse. Oh, one more right click, but อ๋อ he's ไม่ได้ Misha โดน likes บอ to ดี้บล็อก tear. Dead now. 3 points in Rot, as you said, will hook him out. Oh, actually, Oh. Sunstrike hits DM.
Watts is like, โอ้ yeah, นิดเดียว I'm เอง not letting Invoker gets this kill. Using a hook gets him close to himself. I'll do the same thing. Can't Entity blame him. นี่เคยเป็นทีมที่ Wrapping เล่น around. ปัดได้น่ากลัวมากนะครับ แต่ว่านั่นเป็นเพราะว่าเพียวนะครับ แครี่คนเก่านะครับ Fortune's in, Ui. Pokemon 2. Nature's Grass. Come on. Taiga on the run.ได้ไหม He comes โอ้ back ไม่ into ได้ the ว่ะ Purifying Flames, but Toby will now start to heal up. Leech Seed, and that's Fate's Edict. That's going to be so much value from Fate's Edict in this game. Most of the damage they have is magical, and then you have like Naga Siren who can still deal damage with her illusions. You have Death Prophet as well if she has Exo up. Doesn't have Fate's Edict because he doesn't have Ooh. the mana. Now he does. โอ้ but Toby is super low, so he can't Oh. exactly go อีก towards นิด this fight or go อีก to นิดหลายรอบแล้วนะ OG Purifying Flames. And there's not enough mana on Invoker for a Sunstrike. Glimpse, Watson, Dismember, still holding it. And the Glimpse just gets him further away, but the Exorcism now with the Spirit Cycle, the Cookie lands on a Fishman. Ooh, Watson also โอ้โห got hit มั by นจะ that ฆ่า Curse สอง Form, ตัว but เลย let's เหรอ be careful about หา his หามัน positioning. หามัน Exorcism Ghosts looking, searching, and เฮ้ยเฮ้ย doing เฮ้ยเฮ้ย some เฮ้ย damage. Cryptswarm misses, and เฮ้ยถ้า Glyph ถ้าหามันเจอนี่คือโอ้ Watson has บ้าจัง 13 wand charges, so maybe if he Boom. catchesยิง Misha- ไป For another Dismember, นี่ไง Misha will find โดน him. ละ Yeah, Scatter Blast, and now the wand, but โอ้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  can't even get Misha, Oh, but good. here comes Katomi to clean up. อ่า This gets ไม่เป็นไร Misha. ฆ่าวัสันได้โอ This เค is แล้ว a full health Death Prophet going back to the tier 1 tower. Everyone seems to เฮ้ย be ป้อมนี้ super แตกแล้วว่ะ high level in this game. เนี่ย You เห็น have this, เห็น Punch, มันแบบ who's ค่อยๆ แปะ about พิษไปนะ เนี่ย 5 แป๊บๆป้อมแตก You แล้ว have Train Protector level 6 and 8.5 minutes into the game. ตามหากันเป็นหนังอินเดียเลย Definitely กูจะไป looks like ยื้อ a ท้าย much เกม better อีก game ใช่ for the sports on entity than the previous one. แต่ผมว่าเลดเกม OG ได้เปรียบนะ He's the Fuck one who's struggling, late but game, once ไม่ the รู้ team ดิ is getting the levels. Yeah. And meanwhile, while all this was happening, with the Exo, Dragonite takes the mid tower. This is like, I don't think they're gonna get the value from Train Protector this game in terms of living armor, especially since it can be purged by Oracle and also the overwhelming damage on เอา tower เว้ย from Death Prophet and สตัน Dragonite. BCM with that invis. พ่นไฟ Yeah, they Oh, it's a find stun. Toby again, and he is an โอ้โห easy kill here from คอมโบ BZM สวย and คอมโบ Misha. สวย Fishman, Storm, he's got a Storm. glimpse, but he's only level 3. Bringing anybody back is going to be quite dangerous for him. Misha even turning around, knowing that he could probably fight here. But Stormstormer now glimpse Misha right back on him. Cold snap, right clicks. Misha low, Misha gone. Fishman, โอ้ยฮุกไม่โดน ถ้าฮุกโดนนี่เป็นเรื่องแน่ he'll be free to run. Now we caught Yeah, that camera, BCM. unfortunately. That hook. Pudge needs to fall back to jungle. This is what you do when you miss a hook. Continues to farm up. Has Ring of Health, Phase Boots, Magic Wand. He's doing, I'd say, โอ้ เอาแล้ว Sunstrike and damn, Oh. all the damage. คอม They โบ have a คอม lot โบ to ส get วยอยู่ that kill into the Death Prophet. They made it look easy. Mech just finished. Maybe if he had that mech, would be able to get one of the Spirit Siphons off with the mech. And then survive. BZM tipping Fishman. Fishman Fishman stole his rune. Now, Oi. wall down. Taiga just โอ้วางอันติเลย avoid เว้ย the wall. Toby's sitting in here. อันติของดักเซียนะครับ วางกำแพงนะครับ ใครผ่านจะสร้างอิลูชันนะครับ In สร้างอิ defense. ลูชันให้เขาเอง So face down. Not great. Not great, not terrible, I would say. บางทีวางกลางทีมไฟท์ก็คือ Too great, honestly. ร่างปลอมออกมาฟัน อีกทีมตาย The only one who's really got a lot of farm is Invoker. It's not terrible, I guess. I don't know. I looked at it. I saw that he was mid on the list, and I มังกร kind มา of แปะ expected นี่ more. แล้ว I feel like Yuragi's always a นี่มันเล่น quick farmer, top เล่นแผน lane, ไถป้อม throwing นี่หว่า away. โอจี ไถแต่ป้อม Ice wall, Misha. Now คนจริง Sunstrike. ตีบ้านอ๋อมีชา Can't ตาย get แล้ว away. Stormstormer quick on that one with the help of Katomi. He's got overgrowth สง for สัยต้องถอยแล้ว 24 ว่ะ seconds. They'll back off with this exorcism still running. Watson. Misha needs to be more careful about his positioning. Double sentry here. Yeah, Drop. Fishman for the อันนี้ glimpse. ไม่ดีนะ สตอมเมอร์เงินเริ่มฉีกนะ TM caught as the แล้วก็เห็น Spirit ว่า Siphon on the Tree and โอ้ Protector โอ้ who โอ้ is surviving just gets away. โอ้โห They're trying to get this damage out คือ on the Death Prophet. เดดโปรเฟตมันมี Exorcism ผี still นะ going. Come back, มัน so อึดมาก he'll heal up. โดนขังโดนอะไรทำอะไรมันไม่ได้เลย Over. Goes into the ice wall. Taiga slowed up. BZM as well in this ice wall. Nature's Grass as well as a hook. โอ้ยโดนฮุก BZM โดนฮุก He's coming over. Kiss is coming in, and they've got the overgrowth that's just off cooldown. They're อ๋อ gonna kill onto this ฆ่า dragon. ไม่ได้
So Kiss is not enough, and Taiga, Static Storm He and just the got level kinetic 6 field. from it. Yeah, they'll have Oracle caught, but now Cookie's not going to matter with the glimpse. They pull him back in. Watson needs to be careful. He's got a little bit of health. He's looking for the hook. นี่คือนากาไม่จอยไฟเลย And เนี่ย then, well, DM. It's a ไม่ difficult hook to land ใช่ไหม right there, but ใช่นากาไม่จอยไฟ fighting back, defending the tower. เมื่อกี้คือ OG แพ้รัวๆเลยนะ From, OG Nature's เสีย Craft. Thunderstrike does allow OG Watson แพ้ to รั land วๆเลย some of the good hooks underneath the tower. They reposition them มันฮุก away from ไอ้นี่อะมันฮุก Oracle, แม่น and อะ if there's no false หรือว่า prophets, there's no fates, you ปัด like to look at the ปัด hook Entity accuracy. มันยังร้ายอยู่วะ 57. น่ากลัว It's นะ better than my teammates. Usually พูดถึง zero. ร่างปลอมนึกถึงแฟนทอมแลนเซอร์ใช่นั่นก็ In Dota มีแต่ 1, ร่างปลอม you เลย could ตัวมัน type, arrow accuracy minus AA or minus Yulaki HA, and you could นา see กานี่ก็ your ร่าง hook ปลอม เป็น accuracy. ฮีโร่อิลู Not ชั sure น why that's not in the game. Bring it back. I know why, because it probably, like, you check it. If you could check it for your teammates, that'd be pretty toxic. Ping, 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 ping. And then you start ping. pinging it. Yeah, maybe it's better if we leave it out of No, the no, no, game. no, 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 no. BZM about to finish off his Blink Dagger, 300 gold away from it. So this is going to be their form of initiation. So they'll have the Blink Dragon Tail. Probably keep up with another Bing cookie if they stun can get the นะครับ stun lock there. They've Yeah. also got themselves the ensnare. So the lockdown. นี่เห็นที่อยู่รอบๆป้อมนะ อันนี้เป็นสกิลของ 3 แอนนะครับ Blink Dagger, but เพิ่ม now how เพิ่ม you เกาะให้ใคร defend ก็ได้ against the แล้วก็ Hero. ฮีลด้วย ซึ่งมันฮีลป้อมได้นะครับ Getting way too เป็นหนึ่ง much ใน of ไม่ this กี่ส range. กิลในเกมนี้ที่ฮีลป้อมได้นะครับ คือแบบ He'll have น่ารำคาญมาก the ทีแอนมันถึงเก่งนะครับ But แพท you've นี้ got this much gold. You got to think it's Blink, right? You can't. You want the Blink I and the know that he overgrowth. loves that shard. He's the one that does farm a lot. He even puts a second point into Nature's Grasp, wants to be annoying, wants to get that extra slow for the hooks, and gonna stay inside ดั those กเสีย trees. ฟาร์ม Watson สแต็ก going for the Aghanim Scepter. This is the build that มาสันก็เล่นอากานิม pretty นะครับ much every คือ single ปัด pudge goes ปัด for. แครี่ก็เล่น A lot เล่น of อากานิม value, อยู่แล้วนะครับ increases มันเสริม damage, เดเมจเวท increases นะครับ AoE, reduces healing from Death ไอ้ควัน Prophet, ฟุ้งๆรอบตัวนั่นแหละ Oracle, เป็น and สิ่งที่ Dragonlance, ปัดใช้ Dragonblood. ทำเด It's เมจนะครับ the best โอจี item ส you โม can ก go แล้ว for. เอนติตี้ก็สโมกนะครับ Can you โอ้ย farm ได้ดับเบิลเดเมจด้วย DM? BCM มา Trying to ล่าง kill ล่าง this มังกร tower, หมด but นะครับ he's, relatively alone. Rest of the แต่ team ว่า smoked away น่า from จะ him. เป็นการเปิดตัวบลิง Yeah, นะ they're gonna start to come ของ around. They've got BCM a double ไหม damage, 2-man silence, exorcism committed. You gotta think Exorcism that เลย is Blim. your sign that they're coming to try and help this Death Prophet, but they should have the damage to kill him off before they're able to get in here. Blink, Dragon Tail, Scatterblast, Hook pulls him over, but they've got the net. The Static Storm's gonna be dropped onto 2. Okay. They've got โอ้ย the เข้าไปใน summons of the Static Overgrowth. Storm The ไม่ kisses ดีนะ coming เนี่ย through from Misha. โอ้ย They're ตาย gonna kill Watson. They'll take out Yaragi. They'll look over at this Dragonite, and BZM, well, he's focused on by Stormer. Oh, the Blink! Blink. Taiga now on the run. BCM and รอด they'll แต่ get ว่า a triple kill แย่ from ละ this Pudge. โอจีแพ้ไฟ An entity แพ้ไฟ understanding รัวๆเลย exactly where คือ OG เมื่อกี้ is คือ going to be. They go for the Death Prophet. They kill her off immediately. Like they do เมื่อกี้ have คือ the ทั้ง damage, ยูรากิและ especially BCM before เลย Oracle is เข้า not ไป there, ใน but OG ควัน try to go ควัน for a ของ pick off. Disruptor มันเป็นอันติของ Disruptor ครับ มันไซเลนหมู่ถ้าอยู่ในควันนั้น It does work out. Like he lands a really good silence, but Fishman, it's a level 1 silence. Gets the glimpse off. That Prophet dies immediately. Yeah. And then you still have your Pudge, because they already นี่ used most of their ตรงนี้เลย damage. He gets the flesh แพ้ heap off. แพ้เพราะตรงนี้เลย Look at this damage from Misha. It looks really good, but damage has already been done. And then BZM, Blink. He tried to go for backpack, but BCM รอดก็ความสามารถส่วนตัวครับ แต่ว่าเมื่อกี้ก็คือตัวไฟท์เนี่ยไปแล้วโหปัด Entity เว้ย BZM เอาเว้ย trying to go for ป้อม a จะแตกแล้วแต่ว่ายังก่อน Hand of Midas. He feels like this game is gonna take a long มัน time. มี He ภาพ wants หนึ่ง to be เท่า able to แล้วว่ะ scale. วันนี้ Right นอน now, กี่โมง only level 10. He was off to a really good start, and you can see ขอ the โอ difference จี from ชนะได้ over ไหม that โอ Hand of กาสจะ Midas ได้ this ไป time แบบ around. ไปเมเจอร์อ่ะ Stormstormer is allowed to get himself to this greedy build. Boots of Travel, Blink, Hand of Midas. Wow. And he went drums last time to start. Tornado a little bit short of BZM, but they do BZM have Fishman here, which แปลง means ร่าง they've got a glimpse. โอ้ยไม่โดนขัง Used over to the โอ้ side อยู่ though, Stormstormer with Katomi. โอ้อยู่ที่ไม่โดนขัง Overgrowth. แต่ว่าก็คือ It's ฝั่ง available, Entity and they'll get เนี่ย the hook. It's on to Taiga. มันมี Taiga ทั้ง with ฮุก his มี man, ทั้ง they're ก not ลิม gonna ส์อะไร have พวกเนี้ย save. โอ้ Not that he had the false promise up, it just comes up as he dies. And ไม่ทัน Overgrowth โอ้โห from Overgrowth Katomi. เลย This means it's gonna be 3. That'll be a double for Stormstormer and another one for Watson. Was that shard, by the way, for Treant Protector, and he's He almost picked got it the up. blink. He really loves that shard on นี่ Treant. ไง Level เฟล็กกันไป 11 เฟล็กกันมาเนี่ย on Treant Protector, same level as that Prophet. อ Same ย่าง level ดักก็ as ไนท์มันไม่ใช่ Midas, ฮีโร่ higher level than BCM Dragonite. เลย Like
You can't allow this guy ฝั่ง to get Entity ก็คือมี hands ตัว on Jhin ที่ Protector. สา He มารถ just plays it too well. ที่สามารถ First โอ้ phase ไอ้ ban นี่ for a lot ไอ้ of นี่ teams ป้อมกลับ against มา Entity เลือด for เต็ม a แล้ว reason. By the way, มีตัว Watson ที่ almost สามารถ has that misplace Axe. This is a big position power spike. อีกฝั่งได้หมดเลย มีมีฮุกปัดมี disruptor กลิมอะไรพวกเนี้ยเอาฆ่าตัวนี้หน่อย ได้ไหม Talk about the wards a little bit. Yeah, this wall. วางวอลเลยนะ Spike. They're not walking through it. They'll go to the exorcism. They've got the glimpse. That'll break the spirit's siphon, but another one on a on from DM. Fortune's end. Oh, Hook. Oh, Watson. hook ช่วย Static Storm, and they don't get the Oh, stun. ดูมันดิ Tommy's able to survive. That surge Whoa. giving me extra Oh, speed. Like the hook. hook looked like it's gonna miss, but actually lands. ใช่ใช่ฮุกมันเหมือนจะไม่โดนนะ แต่มันโดน But also heavy commitment from OG with the EXO. That was dope. Just that little move. I don't know. That's the stuff that excites me the most. You can get a 5-man black hole, I won't be as excited because that is just, you just saved your friend, you know? That feeling of, yeah, that's right. You owe me your life. Oh man, Stormer on this different side of the map. Oh. He's been very annoying in the วัดสัน previous มันก็ game on that bottom. วัด Now มัน he's ก็ up, จี๊ด level เหมือนกันว่ะ 14, about to crack it, going into ไปเสร็จ BKB พร้อม next. พระบิน Pudge, he got himself a Pupil's Gift. He's also got the Point Booster that's going to finish off the Ags available. So he'll have Ags going Blink BKB next. Fishman going Force Staff. Katomi almost has that Blink Dagger himself. Toby also going Guardian Greaves. He's almost got the gold. He's very tanky on Darkseer. He อินวอ k เกอร์รวยนี่ไม่ดีเลยนะเนี่ย ออกเฮกออกอะไรมา that he's not โอ้ gonna die. Gets the vacuum, gets the wall off. Entity, they have a big Wombo combo. They have a 5k gold lead, so this type of a lineup feels really good to play right now. Where you top tower back to full HP. ถึงแม้ว่าตัวคอ Healed it up, จะ but ดู with Dead Prophet ไม่ได้ and นำอะไรมาก Dragonite, แต่ it's ว่า not gonna ซัพ be พอร์ต the ร thing, วย but ด้วยนะครับ Entity taking the Entity fights outside of the base. Misha getting stuck there, and another วิ flash ชาตาย charge เยอะ for แล้ว Watson. ตอนนี้ Make it เดี๋ยว 10. โดนด่าหรือเป Double ล่า digits here for Watson. By the way, Oracle's going for Ags. He wants the Reign of Destiny. อ่า I เข้า don't know how you feel about เข้าโรชานเลย It's damage, it's heal, and it's also heal amplification. I don't know if he can farm it. Maybe they will need to get it. Philly, Philly. Yeah, definitely Philly helps out. they have one. It's on his courier, so he's got it. Okay, see, he's good to go. There's the ท่า Blink ทางจะ Dagger เสียโล for นะ the Treant. ไม่ทำอะไร So now you're gonna have to deal with that Okay. once it arrives, and he'll have that overgrowth. He is so farmed. Oh my god. พอเป็น He almost has 6k net worth. That's insane. For just a Treant right now. Having a time พอ of เป็น his life ทีม on ไฟท์นี่ Treant. I don't OG think you ยัง can ไม่ ask ช for นะ a เลยนะ better game. ทีมไฟท์แบบ 112 จริง and ๆ จังๆ 11. อะไรเงี้ย Now what do you do? On for someone OG, who's though? so sluggish as a hero, you would มัง not กรล่าง expect ส him อง to be as involved. Midas done on Dragonite. BZM first usage. Always good to see. Good hand of Midas usage. Is it ever a bad Midas usage? You're talking about bad hooks, good hooks, but what about Midas? BCM ออกไม่ดัด I'm trying to โอ้โห think of something. วินป๊อป Wow, By Entity, 87% already for Dota Oh. Plus. Tornado, Cold Snap, BZM gets the Dragon Tail off, but now they've got the Vision. That means they'll have Glimpse when they want it. They'll immediately use it to put them in the Ice Wall. BZM trying to TP, but there's They the die. hit with the Shard from Katomi, stopping that TP, and there's the kill for him as well. It's been a 4k gold lead for like last couple of minutes. Entity is getting the kills. I don't know if Nagasar is going to smoke. feel too comfortable joining a fight แต่ before ยัง she ยังไม่ gets เห็น the นาการร้องเพลงเลยนะ Her อันติของ losers นา are กา Nagas, นะครับ they ร้องเพลง punch แล้ว with Aghanim รอบข้าง Scepter, รอบ just ข้างหลับ it's punch with ศัตรู Aghanim รอบข้าง Scepter หลับหมด and นะครับ Iron Shell on top of him. To go back to ก็คือ this ตอนหลับจะ potential ทำร้าย axe อะไร from ไม่ได้ แต่ Oracle, ว่า which he ก็ changed เป็น his การ mind, เซต at least ห for ลาย ๆ now. อย่างได้ He'll หรือว่าร้องเพลงแล้วก็หนี pick up ก็ the ได้ Blink นะครับ Dagger. Ags with Reign of Destiny does amplify the healing by 25%. ป้อมนี้ And แต then ก you แล้ว have Pudge Aghanim Scepter that reduces region and healing by 25%. Seems 25%. 25 and the other Carry the 25. Yeah, doing the math right now. Long division. ร้องเพลงแล้วเขียนหน้า minus Sign plus pi. for 0. I don't know if that's You how it need to works. stand like inside of it. So Oh. it's Katomi finds it. Yeah, finds Misha. วิชาตายอีกแล้ว Toki trying to give some help with วิชา Fortune's ตายอี End, ก but แล้ว Toby able to run him down. Now they've got the Static Storm and the Kinetic Field around DM. ไทก้าตาย Meteor right on top of the face of the โอ้โห Death Prophet. นี่ And เลย well, feeling ตา just นี้ like คือ a dinosaur because that เหมือน meteor สลับ took him ฝั่ง out. กันเลย Entity กดดันสุด They are putting in some work here on side of Entity. Still holding the Aegis for 2.5 minutes. You have Hasted
Pudge running around, try to get a kill on BZM. He does have a blink dagger that is being delivered. Oh, Sunstrike. อู้เสียอันตีเลย Missed it. Close, but missed it. On cooldown for 100 seconds. คือยูรากิก็ยังพยายามฟาร์มนะฟาร์มมาแบบ แต่ก็อาจจะต้องรออาจจะต้องรอไอเทมนิดนึง So they might still find him. Does have that root. They still have the haste. Blink. นั่นไง Dismember อ๋อ Sunstrike. ไม่รอดอยู่ดี Easy kill. Stormer grabbing BZM. คือมันต้องหาช่องฟาร์มครับพอโดนปิดป่าก็เลยมันก็ไม่ค่อยมีช่องฟาร์มขึ้นเรื่อยๆแต่บางที่ก็คือก็ต้องให้แครี่ฟาร์มด้วยมันก็เป็นความเสี่ยงนะครับบางคนอาจจะถามว่าแบบโอ้หนีรอดแล้วไปฟาร์มทำไมมันต้องหาที่ฟาร์ม Gas, and they never stop. It is like when they sense an advantage, they go for the jugular. It is insane the aggression they put on. He's so quick with those blinks. We saw it in game 1. And now rest of the team will be there. They've also got Yaragi's เฮ้ย song. นี่ไงอันติ Yaragi's got a ร้องเพลง TP, แล้ว but he doesn't have one, so he's going to be running by Toby. They get the kill on Amisha now. If he's not far enough away, they'll have the glimpse. It's right into the hands of Watts in the hook, and the kill. โดนกลิ้มอ่ะ It's there. Down goes another Sunstrike on a Taiga, making a third. OG, they don't have ไม่ไหว Disruptor นี่จี๊ดเกิน Pudge still holding the Aegis for a minute. In terms of tower damage, they don't have the most. Yeah, you have Invoker with the Alacrity, Forged Spirits, but you don't have that like one hero that destroys the towers. But this type of a lineup is very good at killing the heroes, and Watson will drag the creep wave back. Building damage, yeah, most of it coming out. ตอนนี้จากหลังมือเป็นหลังเท้าเลยใช่ This could just go. Blink Dagger finally picked up here for Taiga, but he's only level 9. What does he do at this point? He's 2 levels behind the Disruptor. Katomi's level 15. What? He's higher than the Death Prophet DK. Yeah, no one on OG is level 15. What? How do you let this man have Treant Protector glimpse back into the base? Now they're going to look. BZM moving over, but they've got themselves the over. Oh. And the Static Storm. BZM ส falls วย down มาก goes Taiga. Misha out. สวยมาก ทีมไฟท์คือแบบ Entity เลย Entity เลือกฮีโร่ทีมไฟท์มาแล้วก็ผมบอกแล้วเฟล็กเนี่ยมันหลอกตัวเองหรือเปล่าหลอกชาวบ้านเนี่ยมันกลายเป็นหลอกตัวเอง GG แล้วจบตานี้1 เท่าแล้วว่ะ just pick good hero คือฮีโร่ที่ OG เลือกมันไม่ได้แย่แต่ว่าแบบโหอย่าง Entity เนี่ยมันเลือกมาแบบโอ้โหทีมไฟท์เลยแล้วผมไม่ชอบ BCM Dragon Knight เลยมันไม่ใช่ฮีโร่เขาเลยมาเล่นนี่ไปพลังทีม Flex บอกแล้ว Flex แล้วแม่งหลอกตัวเองจากหลอกชาวบ้านElven Sentry อ๋อฮะอีฟลิน空を侵す者汝に裁きを摂理巡りの狩りじゃนี่ก็ได้แล้วมั้งเจอนกจิกหัวแน่เซนนอสลาสเวิร์ดอีกไหมอ่ะก็เล่นกันอยู่เด็กเดียวป่ะตอนนี้ โอ้โหดูมันง่ายจังเลยได้มาแต่อะไรก็ไม่รู้
นิโก้มูนินโอจีจบแล้วเหรอตอนนี้1 เท่าครับแล้วไหนเป็นโลฟอนไหนเบื่อมันก็จับคู่นะคู่คาธาคู่เกเนลิสคู่เซเคตถ้าใส่ซีเรียล2มันก็จับคู่ซีเรียลเนี่ยโอ้โหดุว่ะไอตัวคุกไล่6ก็ขอเถอะตอนเนี้ยไล่อะไรก็ได้การเดเมจไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เดเมจตอดเยอะแยะเต็มเด็กเลยคอร์ลโซลเหรอโอ้โหก็ถือว่ากันเดเมจได้โออยู่แล้วมั้ง休まる時はない910ละโอ้ยทุบไม่นั่นว่ะแม่งไม่ให้กูจั่วว่ะบ้าจริงแม่งขึ้นมาแต่ไอซ์คัตเตอร์迫力を汚せし者に裁きを私以外は一口もたっぷりつまんない遠い現世へ落ちましょう目覚めましょうรัดเวิร์ด10ละให้จั่วหน่อยก็ไม่ให้ทุบทิ้งแล้วเบลลูฟอนก็ไม่มาน่าเบื่อจังเลยตานี้ทุเรศหรือผมไม่ควรเก็บไอ้มือแรกนั่นวะผมควรจะมูลลิแกนหาแบบ
ตายไปเถอะต้องเทอร่าฟินิสอ่ะอ๋อมันจะไอ้นี่ด้วยไทยแลนด์อ่ะไทยแลนด์จี บ้าบออยากขึ้น 6,000 เนี่ยไม่ได้เลยแต่ดูเด็กทุกเกมเล่นที่กูเล่นกันนะเอาใหม่อีกสักตา ถ้าแพ้อีกก็จะเปลี่ยนเด็กแล้วดีหลุดพ้น เล่นแต่ฮาเว่นมันไม่ใช่แม้กระทั่งเทียร์4นะตอนเนี้ยฮิวฮาเว่นอะพรองส์เด็กอะไรはじめましてういういงอยงอยมาก่อนแล้วกัน ยังบอกอะไรไม่ได้เพราะว่าทั้งโฮซุมิและน้ำไม่อาบก็เทิร์น2ก็ทำอย่างเงี้ย น่าจะโฮซุมิว่ะแพ้ก็แพ้ไปไม่สู้ยากเหมือนกันนะโฮซุมิคอนโทรลเหรอเหมือนคอนโทรลเหมือนกันแฮะ เดี๋ยวนี้ก็ชักว่าวใครบาฮาออกก่อนเบลเลฟอนไม่มาอีกแล้วนะวงวิมาเอลไม่รู้แฮะกินอะไรก็ขึ้นจังมือเหมือนคราวที่แล้วเลยว่ะคู่แบคคาท่าคู่กินาลิสคู่เซเคตมันจะอย่างนี้เพื่ออะไรอ่ะน้ำไม่อาบอ่ะแต่ว่า4 เพลย์ก็ไม่รู้แฮะเป็นน้ำไม่อาบช้างเหรออยากรู้เหมือนกันเล่นในนี้ได้ไหมเล่นกวางไหมเวทกวางอ๋อฟอลล์บลีด1 2 4 เพลย์แล้วอ๋อทำนี้โอเคผมว่าผมเพิ่มเลือดแม็กหน่อยฮีโร่ก็หลุดจากเทียร์ 4หมดแล้วไม่เหลือสักอย่างคงวิมาเอลอ๋อนั่นเลย
เขาจะ OTK ผมไหมเนี่ยตาหน้าเมื่อกี้ผมอะไรไปผมเผาอะไรไปอ๋อไปเรลฟอนไม่เป็นไรอ่ะนี่ละกันคาบังเคิลโฮซุมิเหรอโอ้โหโฮซุมิจริงๆเนี่ยอย่างน้อย7 เดเมจก็ไม่เข้าหน้าเราอีโวอีกไหม อีโวอีกก็ผมว่าน่าเล่นเรานะริดดี้ซูมิวิมาเอลเขาก็2 ตัวก็แย่อยู่โอ้โหเราก็ต้องถ่วงเขาให้ได้ครับไม่มีทางอื่นแล้วเราก็ต้องแบบคิวยื้ออะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆกินนารีขึ้นมือหมดแล้ว แย่5 7 8ขาด7นั่นแหละคือมันก็น่ากลัวอยู่ถ้าสุดท้ายจะลงมากาจิโยะมาแล้วก็มาบัฟวิมาเอลเนาะดาบกันแล้วอันนั้นนากาบ้างแล้วนากาอันไดอิงโอจีลูดมาเดอร์วิมาเอล3 ตัวแย่อยู่แล้ว66นี่จะปล่อยไว้เหรออ๋ออีโวโอ้ทำไมถึงเล่นโฮซุมิอีกอ่ะมีแต่กิลเนลิส
風そらず風はあるもう吹いている เขาจะลุ้นดึงหมามาจิโยะไม่น่ามีแล้วมั้งเขาน่าจะดึงหมดแล้วมากาจิโยะเขายกไปครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาสามารถที่จะลงวิมาเอลมาเยอะๆแล้วก็ OTK เราได้ซึ่งก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่น่าจะทำอะไรได้แล้วครับ 風はあるもう吹いている礼儀を知らんなこのスター礼儀を知らんな นี่ไง このスター ก็นะโอ้โหเพียบ 任しとき任侠も取る枠され ไป ば จีจี てな ดีแล้วกูจะได้เลิกเล่น 僕は弱い เด็กเวนนี่ ไม่เคยมีอะไรที่เป็นไปตามแผนเลย เด็กเนี้ยถ้าเจอแบบดาบอะไรพวกเนี้ยสู้ได้ เจอเด็กแบบเนี้ยยากเลย ไอตาที่ชนะลูนมานั่นก็ปาฏิหาริย์มาดูกัน We ดีกว่า want to be able to split around the map and push all the waves, and now they're going to pick some hyper carry that can beat Naga late. อินโวเกอร์แล้ว The problem is Ricky really puts a spanner in this. เล่นใน It's อินโว very เกอร์ clever. สตอมสตอมเมอร์ Yeah. แม่งก็ไม่แบน It's อินโว super เกอร์ด้วย clever นะ how Entity's been drafting so far. I แบบ think มึง Uji เล่นมาเลย is challenged in this pick now. For sure. ลิก Especially กี้นี่ because น่ารำคาญอยู่ OG wants to be the wave pushing lineup. When you put the Tiny. Ricky there, it's like easy counters. Entity can also match that as well with the illusions going themselves. I think OG's ทาง entire นี้เล่น play มิด style. ได้ They, เล่น to be fair, สั they บ have สี picked a lot ได้ of skirmishing heroes now. So if they play behind Brood, who should have a weak lane, you bring a Tiny or ได้ a เด็ก Rick ค to อน that โทรล lane. สิ That's นะ going to have the damage to คือเราก็เป็นค kill อน off โทรลครับ heroes. แต่ว่า It's just how long does that take you คอน for an entity เด็กคอนโทรล to be อื่นๆ able มัน to- เก่งกว่า I feel right now เอ just อ outscale you at คือ some ด้วย point and ด้วย beat เทียร์ us. ของเด็กด้วยอะไรด้วย Why the tiny ไม่เป็นแครี่เลย right? Most ไม่ likely ไม่เป็นครับ going ตอนนี้ to เล่นเป็น mid, ซัพพอร์ต but ครับ why a tiny เล่นเป็นซัพพอร์ต over เวิร์กสุด Pikachu? ก็คือ Task which a little ทำมากานิมแล้วก็ยิงยาสลบ Tusk would have been fine as well. เซตอัพ I think there's a Set up couple of things โหดมาก going on here. I think the Tiny Yeah. might be 4 and the Coddle could be mid. And the reason, Okay. so the reason I'm thinking this is OG have two paths right now. ไทนี่ The เล่น one มิด path ได้ is เล่น we สับสี play ได้ mega fast, ไอ้ we're like really, ตา really แก่ strong นี่ in the คิป early เปอร์ mid อันตราย game, and you're เล่น gonna มิด beat your ได้ map เล่น down สับ tempo. We're just เล่น gonna ซัพพอร์ต win ได้ the เห game มือนกัน before it becomes relevant, and we're gonna run at you. Coddle mid is one of the fastest heroes at just taking over the map, pushing, อาจจะเล่น playing อาจจะเล่น fast, เนี่ยแหละ just คิปเปอร์อันต getting ราย the มิด job done, เริ่ม and then you can เริ่ม put Tiny on 4. เริ่มเป็นที่นิ Either ยม you ขึ้น go มา that path, or you take the Tiny to mid. แต่ก่อนคือ And ลิ if กิ that แค is รี่ what you ใช่ wanna ครับ do, then I think he's a เดี๋ยว better นี้ pick คือ than Tusk because the matchup against Naga เดี๋ยว is นี้ way คือ tougher. คนพบแล้วว่าเล่นซัพพอร์ตเก่งมาก Being mid lane is ยิง you're ยา still สลบ going เสร็จ to ไปหลบอยู่ด้านหลัง you แล้วพาก get เสียง these นั่นมัน heroes คนนั้น that can set up on you, especially For from sure. Invis. Like the way you play Kotl, basically this hero, why is he strong on the mid lane besides his skill set? It's movement speed and the items Bandro that you build. You're just in and out of Entity fights. Bandro and ก็เป็น always, แครี่เก่ง you อีก just ตัวหนึ่ง cannot be ของ caught. แพทชนี้ However, Ricky is a specialist as สไน at เปอร์ that. ยังหลุดนะ Maybe OG Rubik เล่น with ไหม the shard could be helpful, but I think if it is mid coddle, you can Undying always optimize นี่เล่น against off that. lane ก็ Your ได้ hero นะ will always have items and farm, so แมนดัก you can เซี buy ย Force, you can buy Lotus, Force for yourself, เล่นภา Lotus ษา for นี่ others. คนเล่นต้องเล่น Entity, เป็น if they เร็ do วและ sleep and เก่ง dart นะ you, where's the follow-up, right? So Sunstrike, a cold right snap, now แบน there เล is ส even โปรเฟต yeah, And I then OG would ก็คือแบนออฟเลน think นะครับ perhaps if ที they นี้ get the Entity ability ว่าไง to follow that up, it doesn't take much to take down a Kotl. no, not at all. And Who's using Chakra though? That's what I'm looking at. If you're playing Coddle support and you don't have good Chakra There- friends, it's Tiny 4 or Tiny mid, right? Yeah. If we're assuming it's Tiny mid, does that feel valuable enough to pick Coddle for this? Like Or- literally the first thing I watched when Kotl was picked is Ember Band. Yeah. Because it's the second stage, and it was. So Both I'm Ember not- and Pango. exactly. So I'm not really seeing these heroes that combo that greatly with Kotl. นักพากย์กำลัง Maybe บอก they ว่า have เอ๊ะ something envisioned on the safe คือ lane. คิปเปอร์ Yeah, I อ was gonna say อฟ maybe เดอะ it ไล was น์มันมี one that last pick and they มันมี found พลังในการ Dynamo. เติมมานานะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย And คิด there ว่า is แบบ still the เล่น option เล่นกับ of ตัวอะไร Tiny ถึง being จะเติม carry มา and นา getting คุ้ม it นะ on ครับ mid, and then Yeah. Coddle Tiny lane is pretty good. You have a lot of burst. You can give Tiny mana, so you can keep using Avalanche. I would say Tiny is one of Coddle's better friends for Chakra because Tiny has mana issues and he has relatively low cooldown on his Razor combos, so it's not bad. เล่นออฟ but, เลนได้ So yeah, Razor on the Ricky off upside, lane? that's true. yeah, คือเล่นแครี่ได้เล่นออฟเลนได้หลังๆ มักจะเล่นออฟเลนละมั้ง I ครับ don't know about that one. Good response, yeah. Yeah, because I've liked everything Entity has been doing until this point, and one. now I'm not sure about this. Wait, so the Naga is off lane, probably on Toby. They do play Naga 3. อ้าว they could. Okay, อ๋อ so Razor เขาคิดว่าเป็นเลเซอร์แลกเล Okay, เซอร์ but แค either รี่ way, เหร I อ think เดี๋ยว Razor ดู off ก่อนละ lane กัน with Ricky and then Naga into Brood, you're just going to be able to win both lanes. Yeah, maybe it's When- better. When you have Coddle, Rubik as your support มาดู duos, พิก their ของ OG กัน lane ดีกว่า pushing heroes are มี way เว too ลา good at the มีเว Secure ลา Assault, อยู่เยอะ but they don't
threaten the actual heroes in the lane. So Entity have now picked 2 side lanes that should go well. And then with a BKB on Razor, Manta +1 on Naga, you're going to sweep across the map. I feel like they doubled down to what won them the second game, and that's very strong. Aggression, game, yeah. aggression. That's great. Is this Razor blocking something? Because I'm like, let's say they just put standard lanes. Yeah. And it's Razor Ricky and it's Naga Undying. I mean, you, like a troll or ส something. ไนเปอร์กูว่าแล้ว you can't troll, you don't really want to Terrorblade anyways, you can't do some กูว่าแล้ว fun PL รอบนี้ไม่กาวแบบรอบที่แล้วใช่ It ไหม does force you to more of a range รอบที่แล้วจ option ริง than ๆ มันไม่ได้ the ดู sniper. กาวนะ So แต่ what I มัน would มัน have แบบ personally liked more เหมือน I Entity loved เอาดราฟ everything อะ Entity มัน did ก็ until แบ the บ Razor pick. ดราฟ I think this Razor pick could have been a มันก็ straightforward แบบด targeting ราฟ stun that says there's Sunstrike, ทีม some ไฟ sort of ท์ teamfight รัวๆอะไรอย่างงี้แล้วมันก็ initiation, something that มันก็ synergizes with execute an ได้ดี snare มันก็ with ชนะไปอะไรอย่าง yeah, เงี้ย the reason or with I the dart. like, I'm looking for it. That's why I was looking. สไนเปอร์ I felt เก่ง looking นะ something. yeah, I It's just felt like literally the ถ้า same. รวยนี่ Why คือ they needed was the front น่ากลัว line เลย that gives them a stun because they don't really have that, or something that builds utility and sets up a fight properly for them to actually use your tombstones and อัตรา everything. เบ็ดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ Razor, they're doubling down on lane control. I mean, it could have been the fact that they also weren't 100% sure what OG were going to be doing with theirs. We obviously see that Tiny is going to be going mid now. And how are you guys feeling that this one's going to play out 4 lanes and transitioning into that aggression that we've seen both teams be able to deliver? Yeah, I don't know about this top lane. So what is it? It's probably going to be Razor Ricky against Sniper Rubik. I think Sniper Rubik are fine. Like every time Razor wants to link, you just toss him away. With telekinesis, you reserve it just to stop links, and you farm. I don't. Unless I'm missing something, carries- I think that lane's fine for them. Both carries should be farming fine in this Yeah. game, the Naga and the Sniper. I think it's mainly how does BZM pop off in the game? How does he open up the game? What Storm's entry as well? And เบื่อ who สไน kind of เปอร์ breaks มัน down. ยิง I think ป้อม Entity ฟรี can ได้ do แต่ก่อน early ตอนนี้ก็ได้ครับ And yeah, we'll see. But I kind of favor Entity. It looks weird, but they should be able to replicate game 2. ถ้ามีวิชั่น I feel มัน like ก็ได้โปร for them it should โปรย be a little bit กระ easier สุน to ไป get onto แล้ว the ก็ sniper. ยิง Later on you have the Naga Siren โปรย Storm กระ as สุนเอา well, วิชั่น slightly towards them too. Only a little bit. This one feels probably the most even. Definitely going to be keeping our eyes on mid lane, seeing how that matchup goes. But game number 3 with Big Hop and Lacoste. Thank you very much. Coming into this one, it's going to be a fun one. The first 2 games have certainly been action-packed. The second game was all Entity, but coming into the third game, looks a bit more even and an interesting last Razor pick. I want to see a bit more 50-50 in this one. In terms of the execution, both games looked pretty even after 15 minutes, but let's see this one. A bit of a unusual off-lane choice for Entity since they were picking it blindly, going for Razor. Maybe they thought that carry is gonna be something melee because you want to have a hero that's gonna be good against the Naga Siren later on. If someone can make this type of a lineup work, it's definitely Entity and Stormstormer playing Invoker again. Level 600 Invoker, Master Tier. It has to feel good, playing like the same hero 3 times in a row in a best of 3. Yeah, and you've seen both sides of the coin for him on this Invoker, right? One where he went back and kind of got drums and then Midas and maybe not the best lane for him. Game 2, popped off. He had probably one of the better games in his bell curve for his Invoker. I don't think he died in that game at all, the second one. He went really aggressive. We'll see what Katomi could do with this Ricky. I know we've seen Ricky's kind of have this slow farming start. Or not like they're the exclusive farmer or anything, but it's just like, oh, I'm saving up for Shard, right? But we saw how much farm he could get on the Treant, so it'd be interesting to see it now. เป็นคิปเปอร์สับ4เนาะ It's a little bit of a skirmish. แบบนี้แสดงว่าไทนี่มิด This offlane duo from Entity doesn't strike me. Rubik Like, สับ there's 5ไหม no real synergy. Yeah, there's ปกติ some Rubik slow ก็ with ไม่ the ค่อยเล่น blink สับ strike 5 and นะ the แต่ก็เล่นได้ smoke นะ screen. But then again, you're playing into Rubik, so I don't think you're going to be able to get the link off anyway. So this lane is more about the plasma field, the harassment. ไอ้ส being ตอม able ส to ตอม catch เมอร์นี่ Rubik ก็ off guard. อินโวเกอร์ You're 3 gonna เก be ม able เลย to get something done. So double slow, triple slow with the smoke screen. Let's see this one. Not again. 175 mana used, 0 last hit secured. Same thing happened game 1, and OG won that one, so doesn't look good for Entity. Is it อีก telling ทีม of how ก็ the lane อ่า goes? Back it That's up, really the- boys. วัตสัน game ก็ 1 it คือเป็น happened, นากา game 2 it แครี่ didn't. เนาะ Here we go. But taking a look at these lanes, and like you DM said, ก็ดูด Toby มาเดิม and Katomi here on the bottom lane, like it'll be interesting on how they trade and everything. And
I don't know how they get these kills over bottom for Entity, because they play aggressive lanes, right? They can kill Misha, I think, if he's out of position in a fight like this where they make a new เป็น lane void for off lane themselves. The river lane. เอ้ย Yeah, the river เป็น lane. ไม่ใช่ He doesn't have เป็น Orb of Racer off Venom lane this time around, but he does have 2 blink strikes. Where are you going with those creeps? Where are these creeps from? where ใช้ did กล้า they ไม่ take ไป these ลากค from? ลิปมา He's just stealing creeps. Someone's not gonna be too happy What is about going it. on? Where are they from? Are they from top? I think they're from top. Yeah, I don't know where they're from. ลากคลิป BZM's like, yeah, can I take those, please? This is so odd. So he denies the mid wave from the enemy mid laner. He steals some of the CS from the top lane, gets the XP for himself. So odd. I don't know if I've seen that. I've seen like นักพากย์ no หนุ่มเลย tails แบบทำอะไร stealing waves from แต่ a mid lane, เรื่อง dragging last it hit นี่ when he was playing to get BCM an นำอีกแล้ว extra นะ farm in the jungle. But I've ท่าน not ดี seen ท่าน this ดี one. You know, we do tend to whine a lot as a community. Bear patch, give a new patch. But stuff like this makes game a lot more OGDM interesting. กับ Like Entity remember Fishman Razor High Five with นะครับ the Bloodstone. It was not popular during TI. Then after TI, people figured out, man, it's so strong. It's for the pub games. But I'm sure there's so much hidden stuff in this patch that we still didn't explore. What was the patch where like OD became popular super late? I want to say it was like a year or 2 ago, maybe even older than that. But it felt like the patch had been figured out. It was post TI, and then all of a sudden, OD was in every single game. It got like found out real late. I'm with you. I want to unlock those secrets. Secrets of the late patch. Top lane DM, just fighting Fishman, who's got Fishman. now 12 on that with the ม decay. นุษย์ปลานะ So 12 stolen strength. Not doing with a lot of health here for DM. 480 total at the moment. That could be a problem. If you ก็ don't คือ get caught down. And ดี Tiger finally back แม to ง his มุม lane. He's not last making hit his ได้ own lane over mid. ไม่ค่อยได้น้อยมากเลยนะครับ He's playing Dota 3 right now. What is this? เฮ้ยฆ่าไก่ Dota, Being a- Dota, oh, Dota 3, yeah. Get the Gets the courier. There courier. it is. That's new to Dota 3, actually. Does have boots of speed. Oh, going on for เว้ย Fishman. เว้ยเว้ย Blink ฆ่า strike ได้ to ไหม try and slow อู้ Uragi, ฆ่าได้ but he's เฟิร์ still สบัต gonna get first โอ้ blood. ยูรากิได้ด้วยว่ะ Joey, he's gonna ดี have to นะเนี่ย transfer the trade into the trees. Misha following him. Doesn't have a telekinesis, but they do have Fade Bolt to put some extra damage onto the Ricky. They'll get under the tower. ยิงไม่ติดอะไรเลย and we'll be fine, but ยิงไม่ติด first เฮด blood ช็อต for เลย the sniper. Good start for Uragi. He does have boots of speed to be able to break the link. แต่ Stay ตอนนี้ away คือ from นา the กา jungle. ลาสฮิตเยอะมากนะครับ How's mid lane doing? น่ากลัวเหมือนกันนะ A lot of denies on Stormstormer as expected. แต่ This ยู is รา his กิได้ specialty, เฟิร์สบัตเนี่ยดี cross ได้ exort ตังค์เยอะเลย Invoker. Like he even did like Quas Vex Exort the other day. with Yeah. 1 point in Vex just to be able to have that meteor. But having Forge Spirits, you are the one controlling the runes, denying the runes if possible Fuck. with the Forge Spirit, and having that extra damage I does believe help out quite a lot. I believe he tried to do that with a water rune at the 2-minute mark and didn't quite get it. วัดสันมันก็ร้ายนะเนี่ย So Toby here Last kind hit of deny เยอะ struggling มาก a เลย little bit. What's the build for this off-lane Razor? Is it still going into the Bloodstone? Judging by his items, it seems like it's gonna be. This is these are the components for it. Vanguard, Mana Boots, Disassemble. He's having a good time in terms of CS, but this type of a build is very slow. Like it ลืม takes อั a พ lot เด็ก of เลยไม่ time เฮ to ดช็อต build it. แต่เมื่อกี้มันติดกับเลเซอร์ไปแล้ว See how quickly he can get to เฮ้ย that. โยน His ปัก mid lane, Stormstormer, เฮ้ย Sun Strike on a BZM, but the โอ้ damage being ฆ่า done ได้ here with the help of Taiga to อ้าว ไท take ก้า out ได้ this คิว Invoker. He's building into the Midas. He's almost got it. He had a good start, but this is going to slow him down a little bit. 6-minute rune is going to be very important for OG. Like Definitely. since they're not dying, no one can refill the BCM's bottle. And โอ้โห again, they're ฆ่า going on ฆ่าเลยเหรอ Toby. Toby gonna static link Uragi, but Shrapnel the right clicks, and Misha will know the right click. No, it's gonna be the Shrapnel that gets Ooh. another kill here onto the Razor. เอาละเขาเรียกว่าเวระเบิดนะครับ โดนฆ่าย้ำซ้ำๆเนี่ย แบบแพ้เลนโดยสมบูรณ์ And now Uragi free farming on this bottom lane. DM struggling as expected in this type of a lane. You are playing into แต่นี่ยูรากิ Siren รวย and นะ Undying, so a bit of more difficult. เดี๋ยวต้อง Still, ดู DM ว่า gonna go รวย for ขนาดไหน the Guardian Greaves build that we see pretty much on every single Brood That mother. should help
And no surprise there, and I wonder if ใช่ครับ who's วัด going to สัน get that ร้าย for มาก Entity มาสเตอ because ร์ it feels กลา like น Guardian Breach อันนั้น almost มัน an อามิ essential เลีย maybe even the meta. I'm wondering if Fishman can kind of get some farm to โอ้นี่ potentially ไง get ยูรา that. กิรวยสุดเลย I doubt it. It's tough, right? Yeah. It's a Position 5. 5 undying. เวระเบิด Lane, Avalanche, ปัก toss, BZM into นี่ the ไง rotation to get the ฆ่า kill down ย้ำ to ๆ Ricky, ซ้ำๆเนี่ย 'cause going back, Ricky wants the shard, right? As quickly as possible. He wants the sleeping dart. โอ้ยสไนเปอร์รวยนี่ไม่ตล Doesn't ก even นะครับ have boots. This might beยิง one of หัว those แตกหมด games as Ricky where you're really gonna struggle. Like your win conditions still Naga Siren Invoker, so these other three heroes really not having that good of a time. My issue สัง is เกต who's ครับ to คิป play เปอร์ออ mid. เดอร์ไลท์ It มัน needs ซัพ to พอร์ต be แต่ว่า Ricky รวย with เพราะ the ว่ามัน shard, ตัวมันแบบ use ชาร์จ the เวฟอ่ะ sleeping dart มัน into ก็ลัด tumble from คลิปเยอะ Invoker, into net, and then Naga Siren with the illusions will deal the damage. Going to be tough for the Quick Ricky. draw. Throws down a sentry, and well, not going to find anything with that. Misha, blink strike on him, but he needs to be careful because Yuragi's just coming over. It's a level 2 Fade Bolt. With the right click damage from Yuragi, can't be too careful. Yuragi's going to lose that Yuragi courier. ไก่ That's ตาย the javelin on it. เจา That'll วลินอยู่ข้างใน slow down the progression of the Maelstrom. สตอมเมอร์ก็ Well, โอ้ now they're โอ้ coming โอ้ over มันจะ Fade Bolt with the มัน right ฆ่า clicks, ลิกิ but, ไว้ย just a shrapnel down. We'll farm the stack. Lane is coming back close to Sniper. He just got level 6. Stormstormer now 6. He's got that Midas secured. มันจะ going into the มันจะ boots ฆ่าเลเซอร์อีกแล้ว dagger. It was the boots travel that allowed him to be very aggressive in the second game that he just had a quick start on. I'm really worried for the offlane for Entity because this Razor, he's been CSing nicely for the first like 6 minutes, but now you can start to feel the difference. โอ้มิชาเอ๊ะ อุ้ย Be a kill อุ้ย here จะรอดเหรอ from ไม่รอด this ไม่รอด Rubik. โอ So เคโอเค Stormstormer gets the ball rolling. ถ้ารอดก็ Gives เกินไป up นิดนึง 25 gold to BZM on the Tombstone. They had heroes come ตี over ไข่ for แต both กแล้ว teams. It was a Entity 6-hero มิชาครับ mid. ตัวถวาย That was to try and get that rune, which went to Katomi with the haste. It's very important for OG that Tiny's having a good time. One of the Deny reasons why you รัวๆ see Keeper of the Light Snipers playing with him with that chakra magic. ยายตัวร้ายสไน Stacking เปอ the ร์ ancients, like both Tiny and Sniper can farm it. Most likely gonna be for Sniper, but once Tiny picks up the Blink Dagger, he's gonna be all over the place. This is their form of initiation. They're only stunned pretty much. Other than Rubik, like sure, it's Rubik in the game, but as a 5 Rubik, sometimes could be เอาจริงวัน slightly นี้ more เอา difficult. จริงวันนี้ Now the map ผล opens การ up. แข่งขัน BM ที่ผ่านมา level ก็ 6. คือ Watson in the jungle ก็คือถูก already. ใจคู่หนึ่งไม่ถูกใจคู่หนึ่งก็คือทารอนชนะเนาะเดี๋ยวว่าทีมบลีดแพ้ทารอนทีมมีคนไทยบลีดก็มีคนไทยนะครับแต่ตอนทารอนชนะมันแปลกๆอย่างมันง่ายไปมันเหมือนเขาโยนอะไรพวกนี้เลยในคอมเมนต์ก็บอกว่าแบบแม่งโยนหรือเปล่าโยนเอาเงินพนันหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะในเกมการแข่งแบบของโซนซีอ่ะวิชาแม่งลาด ซัพพอร์ตแม่งลาด With only 27 CS. I think he needs to change his item build. Razer แม่ง Like he's level 5. Wants to ตาย go for รัวๆเลย This type of a build เวระเบิด only works when you are ahead. If you get โอ้ย like มิชา minutes Vanguard, ได้ that's really not gonna มิชาตาย Another kill on Amisha here for Stormstormer. โอ้ยไม่ทัน Assassinate won't get off in time as Stormstormer just TPs away. กด Assassinate นะครับ เพราะว่ามันจะสตันนิดนึงมันหยุดวาร์ปได้ Static link, but nobody's อุ้ย here. Assassinate and well, Taiga trying to land ยิ an ง Illuminate to get the kill on สตันได้ไหม Fishman. He's also got ได้ that Solar Bind. And they'll get the toss up into the air. They'll take out Fishman. โอ้ They've got 3 heroes here and โอ้โห another ได้ 125 ได้ตังค์ gold on the 300ด้วย Tombstone. Tombstone This time going double to damage Yuragi. top. BZM's bottle will be refilled and he will pick up Everybody's here. double damage. Look at DM. He already took the tower on the top and now comes to the mid lane. This is ถ่าย a ป้อม tower. อีกแล้ว OG Bigfoot can't defend this one. แต่บลูมาเดอร์ต้องถ่ายป้อมอยู่แล้วครับ They can barely defend mid, and the map's just going to shrink. It's only a 1k lead, but it is starting to feel like Entity, who are so known for their outward aggression, when they get kind of curled up, they have nowhere for their energy to explode. It's a bit of a slower lineup, but they also had a slower entry to the game, เมื่อ especially กี้ this เหมือนเห็นแมง offlane. มุมสปิน Razor, จริงเหรอ like, he's really not a hero ยิง right รัว now. ๆมินิสตัน Has 3,000 mana boots, has that plasma field. He's never gonna feel too comfortable getting to a fight to use the static link.
Quick draw Tomi, he's not even level โอ้ 6 จะ yet. โดนลุมแก๊งนะครับหนีก่อน I want to say to Undying. มีชารับหน้าไป And อันนี้ทำถูกแล้วนะครับ look over, Misha, ก็คือเขาสโมก and มา nice ก็ haul. เอาซัพ But พอร์ต Yuragi ไปช starting น to ไป throw some right clicks on a Stormstormer. Sunstrike's not even going to be needed. They'll go to the assassinate. Ui. Smoke. โอ้โห Fishman สโมก using ว่ะ that to survive. Meanwhile, บ้า Stormstormer TPs away. สโมกหนีแอสซัสซิเนต Escape น่าเกลียด from โค the ตร side of Anthony, ไอ้ but นี่ Toby ไอ้นี่ meanwhile ถ is วายไป unfortunate. He's ไอ้นี่ตายอีกแล้วอ่ะ ready. Run down Plasma Field, not going to matter. And he'll be killed off by DM, who just chases down this very poor Razor. เลเซอร์นี่คือแบบไม่ใช่แล้ว Tiny, he wants to use it and does have a blink Solar Bind? dagger. อุ้ย อ้าว Smokes the ไท smoke ก้า screen, a lot of อุ้ย damage onto the Coddle. Telekinesis is not going to be enough to Yon. save Tiger, but they've got the avalanche onto two as well as the toss. They look for the โอ้ assassinate. โห They get โอ้โห Fishman. Tomi on the run. ได้ไหมโอ้ยมันไม่ตายว่ะ Stormstormer, มันหายตัว so they พอ don't ดี even get the อ้าว kill. ตาย Travel. โดนโปรย I was going to say, they don't even get the kill. And Tiny's ready to show โดน up. โปรยแซปเนลโยนกลับไป Right click, toss all the way back onto Yuragi. Come on. Toby once again, Stormstormer. He's not going to survive though. Double kill for He can't Yuragi. fight this. Toby, he's เอาเว้ย BCM BCM ต้องเล่นตัวอย่างนี้ Overwatch case right ไทนี่ here. เนี่ย He's having a rough time. Level 6 on the off lane. เอาเว้ย 12 minutes เอา into เว้ย the game. BCM This is also Tiny that is still yet to be seen playing with Keeper of the Light to full potential. Chakra Magic, 2 points in it. He gets the ทำเกมรัวๆครับ I BCM don't think BZM has been to base yet. He used one TP scroll and that's about it. Because they're refilling his bottles. Again, OG, same goes for game number 1. They're the one controlling the active runes. That's a big part of it, yeah. And they're gonna have this shard soon ส for โมก Tomi, but โอทีส is โม it ก really โดนยูรากิด้วยแต่ยูรากิบอกกูไม่ไป กูฟาร์ม It's super powerful. อุ้ยลิกิ and they'll dust. That hits this Ricky. Trying to get into the trees, another sentry put down. These ลิกิมัน heroes น่ารำคาญ so จริง broken, a little bit scared about moving forward. But ๆมี Entity, Stormer do อ they ยู่ want to fight? BZM needs to be โอ้ careful. เอน One ติตี้ cold มา snap. เยอะเลยนะ Toby's อยู่ใน here, ป่า but อีก Toby 2-3 doesn't really น่า feel like he's doing anything. The Naga Siren's still farming, so not going to be involved in this fight. The Illuminate comes out. They'll get the Assassinate hitting on a Fishman. They'll steal Yuraki joy fight. his Decay. They Out get there. the kill on a Fishman. They'll take another Tombstone. here. And Toby, he's dead โอ้โห again. There's nowhere for him to go. โทบีนี่น่าสงสารมาก เลเซอร์ตัวนี้น่าสงสารมากอ่ะ He's been ดู keeping ตังค์ดิ distance, does have that Dragon ดู Lance, ตังค์ดิ Maelstrom. He's thinking about his มัน next เหมือน item. What เหมือน does ลิ he เจน use? คอมมานเดอร์ The เทิร์น BEP, ตาแรก is เลย it the full pike, ป้อมนี้จะ or แต if ก he เลย wants to maximize his damage output and go for Mjolnir to นี่ deal คือ with the Naga Siren and the ยิง illusions. ลิกิเนี่ย Because ลิ Watson กิ has นี่ been ต้อง farming ทำอากานิม at ก่อนนะ 0-0. ถึง We จะ still มี haven't seen this hero. ถึงจะมีลูกดอกยาสลบอะซึ่งมันไม่ใช่ไอเทม มันไม่ใช่ไอเทมถูก You นะ feel comfortable เออ once ถ้า he's involved. ถ้าไม่มีช่องฟาร์มอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ได้เอานะอุ้ยจะตาย Now ไหม with Manta style, you have an Ow. extra way to farm. You have like Sorry. jungle, mid wave, and Hell. top lane. Hell. Naga Siren อุ้ยอะไรอ่ะ soaks up so much farm that the rest of the team doesn't get it. So someone's ฟิชแมนบอก health we already สุ know ขภาพ he's not ทำไมอ่ะ getting it. Razor's มี definitely ใครเป็นไรหรือเปล่า เข้าห้องน้ำหรือเปล่า have Undying, the hero that doesn't want to sit in the lane and farm. GG If it was Easy any other Laser hero, I would Bobo say they have issues pushing out the waves, but since it's Naga, she's gonna be taking care of that job. Yeah, I mean, you're taking care of it, but you're also dealing with this shrinky-dinked map. Like, I'm impressed with what Watson's got so far, right? But it almost feels like everybody else on Entity is forced, not by the Naga, but forced by where the game is now, to just be in a struggle. Stormstormer, last game we saw him, he was top of the net worth. He was killing it with this Midas. This time, Midas boots of travel, but is this really the best invoker start? Is this enough for Ready him? อ่า Like, Fish what are Man you บอก going to do ready when อ่ะ your ไป Razor doesn't have farm? จี And what are you accomplishing up to this point? Are you desperately waiting for that shard for the Ricky? This is where they're gonna smoke up, try to go for a kill, maybe one sleep on sniper, get close to him. อุ้ย อุ้ย เอา There's a แล้ว giant smoke screen, but Misha's right here. Again, need to be careful. สังเกต Doesn't อยู่ have that shard สังเกตคืออยู่ใน yet. ควัน It's นี่ยิงมิส available หมดเลยนะครับ in ควันมัน 25 ทำให้ยิง size. มิส No. ดีนาย Not ไม่ enough ได้ damage on Ricky. He tried. Can't backstab the tower like that. Deny it. It should work on buildings. Taiga. Well, if it's Dust. Ooh. If it's a circular building, like โอ้โห how do you
ลิ Finish กิ from หนี behind ใหญ่เลย was the behind ลิกิ throw. คือไม่อยากตายมากๆครับ เพราะว่าอยากเก็บตังค์ซื้อ My อากา towers นิม have ครับ arms. ไม่มีอากานิมทำหาอะไรไม่ได้เลย ทำได้แค่โปรยควัน อุ้ย Avalanche toss, Stormstormer trying to throw out a Sunstrike. That's not going to land. They've also got Watson coming over. They'll drop down a Tombstone from Ui. Rubik. So this is มิ a ชาแม่ง Tombstone ข coming โมย out ทูม from สโตน OG. ว่ะ And a kill there for them too. เจ๋งว่ะ Yuragi with another one. He's wicked sick. Watson showed for a second, and he knows he needs to just ขโมย run. สกิลเด็ดของอันไดอิงมา I นะครับ think they killed 4 or 5 tombstones so far. So extra gold starting to add up. They need this โอ้นี่คือแบบอยาก next อยาก item on Naga อยาก side. ฆ่า They need this Orchid to be able to deal อยาก with ฆ่า the นา heroes. กา They can go for the supports, kill them instantly. So Ricky has Shard. Sleeping Dart acquired. อ๋อเป็นฉาดเหรอ อ๋อโอเค นึกว่าอากานิม I'm a big fan of Goodnight Moon. Same. Let's see who they can find. What's Razor item? He managed to farm Cloak in the last 10 minutes pretty much and has จะ 800 เอา gold ป้อม saved นี้แล้ว up. จะไถป้อมนี้แล้ว Potentially looking for ป้อ a มกลาง Shard. สำคัญนะครับ มันเป็นจุดศูนย์กลาง Tony ทุก doesn't อย่าง want to เลย give มั away น the fact that he's วาร์ป got ล this งอะไรอย่างงี้ Sleeping กลาง Dart, แม but I ป feel อะไร like ป it's ระมาณ gotta be นี้ assumed with the Ricky, 'cause เพราะ that's ฉะ the นั้นก็ build. Just ไม่ gonna ควร wait till that ไม่ 15 ควรให้เอาไปง่ายๆนะครับ แต่ว่า OG ก็กำลังจะเอาไปแล้วนะครับ hasn't slipped anybody in. They're gonna lose a tier 2 โอ tower. เค That opens up the outpost again, squeezing the map of Entity, and it's a 4K lead here Yuragi for farm. OG as Yuragi continues to farm these stacks. Does have enough money to buy a full Mjolnir, so stronger Chain Lightning. Also, if you toss that on a Tiny who goes in, this is gonna be a lot of procs. So, Stormstormer went to the Blink Dagger. His last โอ้ two items มาแล้ว Sleep, ยาสลบ Sunstrike, Smoke Screen, Static Link. This is the combo we were talking about, and Ta- that gets him a kill. ไทก้า Finally, ก็ Toby gets ถ himself วาย on the ไป board. นะครับ But เปิดตัวยาสลบนะครับ the Invoker, kind of 2 movement items, อัน right? นี้อันนี้เป็นเรื่องของ timing เหมือนกันนะ แบบเปิด เวลาเปิดตัวไอเทมอะไรจี๊ดๆเนี่ยต้องแบบเอาให้คุ้ม อันนี้ค่าซัพพอร์ตไปก็ไม่รู้แฮะ He's been getting out of trouble with that blink multiple times. Does allow him to เปิด go ตัว down. บลิง The เปิดตัว sniper BKB as well. อะไรประมาณนี้ They โอ้ get โอ้ killed โอ้ to ส Tommy, ไน though. เปอร์ Down. The อุ้ยสไน silence, เปอร์ but อุ้ย again, อุ้ย the อุ้ย smoke screen, but the Ui. damage it's lacking. Ui. Deafening blast silences him up. They can't get the kill. Watson looking Song. โอ้ Got a tombstone down for both teams, and they're just gonna มี TP ทูมส and โตนทั้งคู่ disengage. ไอ้เหี้ยแม่ง And they're gonna give away ไฟ even more gold. ไฟไม่เป็นใจหนีเลยร้องเพลงหนี แต่คราวนี้หนีได้ไม่เหมือนยูรากิคราวที่แล้ว Kind of in trouble there. ตอนแรกมันพยายามจะฆ่าสไนเปอร์นะพอฆ่าไม่ได้มันร้องเพลงหนีเลย เปิดตัวยาสลบคนนั้น ใช่ This sleeping dart's very annoying. And speaking of sleeping darts, Rubik did steal one. Oh, เฮ้ยลูบิกแม่งขโมยยาสลบว่ะ that's troublesome. Sleeping Dart with the extra cast range. Arcane Supremacy only level 1 for now, so extra 100. But once you start to max it out, จะเอาโลชานยัง it's gonna be very powerful. This Alo, type of Shala. a game for Rubik isn't like WoW, where you have so many โอ้ย good ยูรากิ spells ยิง to แรง steal. มากเลยนะ But definitely Sleeping Dart, one of the better Yung ones. pak, pak, pak. Maybe even a smoke screen against Naga Siren and the illusions. Tombstone's always going to be a good one, but other than that, there isn't much WoW เหมือน effect. อีกทีไม่รู้ตัวเลย Spiders. ก็เอาไปเลย Warding. ดีวอร์ด Misha will get some gold, and Roche will be OGs. Nobody coming over. By the way, Toby died when they were fighting up towards top. He died right by the steps in the tier 3 tower. By the hands of, the 8 legs of DM. I thought you were going to say neutral creeps. I got worried for a second. Oh, no. See, this is why Stormstorm was picking up the same item build Sweet. pretty much every single game. Immediately Sunstrike a TP. down to half HP. Dust. อืม And pass. Mm. They're going to look for the Ricky. อืมเอาเลยฆ่ามันน่ารำคาญ Waiting there for a long time. Looking for the opportunity to get the kill. This type of a Naga game reminds me of Naga a couple of years ago, where she just farmed the whole map, did nothing. You lose the game. She's 6-slotted, never joins a fight. Nagas these days have been much more active, I would say, but I don't blame Watson because he doesn't have a hero to play. Now with the Orchid, things are gonna definitely change. โอ้ยไอ้นี่จะตายอีกแล้ว Toby again. Oh, Assassinate Toby. Avalanche. He just can't find Yum, anywhere yum, on the yum map to be เข้าไป free. He's 1-8 Taiga. And he's under Oi, the 2-2 oi, oi, tower. oi. He's taking some Ah, damage. Taiga ตายเลย Tombstone is down. BZM
BCM ตายด้วยไหมเนี่ย May not be the right idea. They've got the right clicks coming up from Yaragi though. Now on a Fishman, tricks of the trade. BZM getting low. They just need a couple more. อ๋อ They'll get BCM it towards ตาย Katomi, แย่แล้ว who BCM takes จี๊ดไปหน่อย away BZM's life and well gets 666 gold for his trouble. This is the first kill on a core from OG. Same thing happened in game 1. For like 25 minutes, this time 20 minutes. แย่นะ all แจกตังค์ให้เขาเยอะเลย alive, and only supports were getting killed. ท่านบีแบบ He could have TP'd จี๊ด out ไปนิดนึง immediately, but you know, you don't see Ricky if you TP. Sleeping Dart is gonna come in. Didn't have vision of him. Misha. It looked like he was actually in the trees in that forest because if you looked at his look at his cam, he's just in complete darkness. He's just looking like he's Yeah, it actually in should the be forest. like that. If you're in fog, you should turn off All your lights. lights. Yeah. That's yeah. Okay. Make it happen. Mandatory before playing DPC. Connect your lights to the game. Have a team manager. โอ้อยาก Turn จะ off เอา and turn on the lights throughout the อ whole ยาก time. จะเอาไอ้ Misha, he's there, steals the K. ไอ้สัตว์เลี้ยง Finds Fishman, telekinesis, avalanche, toss. โอ้โห And Fishman an easy ไป kill เลย again onto this Undying. So BCM still, ปฏิบัติการอีกแล้ว maintaining a 4K deficit on Entity. Stormer now out farming BZM. He's kind of recovered because his game felt a little bit slow, but they are looking for the heart on this Naga Siren. เกมนี้เหมือน OG ไม่ได้กดดัน Entity Definitely. How You're not game gonna then? get one-shotted by Tiny. Snipers causes a lot of problems นี่ with the Mjolnir. วินป๊อปยัง50-50อยู่เลยนะ I didn't expect it to be that close. I would say ถ้าพลาด 70-30 พลาดนิดนึง at นี่ this ไม่ดี point, นะ maybe even 75-25. But Naga Siren, like all it takes is 2 good fights. Then this hero gets out of control. Oh, what's DM going for? Slightly different item build. เหมือน In เอจิต that นี้จะไม่ได้ axe, ใช้ someone wants to be able to control the area of the map with the spinner snare. Yeah. ได้ป้อมอีกอันหนึ่งแล้ว That's ตอนนี้ป้อม snare and- ป้อมนอกก็เหลือ We'll see what เหลือ he อั can น do ขวา with it อัน once เดียว he gets it. He's only 400 gold away from it. สำหรับ Entity นะ Entity ก็ค่อนข้างจะโดนปิดแมปเหมือนกันนะ It's a good item, just like แต่ว่าก็ยังพยายามดันด้านขวามานะ Yeah, it's a good one. Very close to it. 200 gold away. Tiny disassembles Echo Saber, goes into BKB. Then another rune for BZM. It's going to be Regent this time around. Every power rune is for OG again. It just constantly feels that way. They've got the obs that spots Taiga, and they might just look for the kill with a sleeping dart. โอ้ They should understand that he's in the trees, and นี่ไง well, now sleeping dart. Tại There cá it tài is. mày. Sunstrike. That'll land, and อ่า down ฮะ goes ใส่กา Taiga. ตาย Watson gets involved 22 minutes into the game. First Finally. kill, first assist, whatever you want to call it. Hits that level 15, so extra Dust. mirror image damage Khamo from lại. that talent. อ๋อ Tricks of the trade, ที่ก็จะ Misha เทรด trying to catch up to him. Blink strike Fishman here, but he turns around for a telekinesis avalanche toss combo. Sleep though on a BZM. They jump on the tombstone. Well, แย่ BZM แล้ว is in far, but he's got the BKB. ยาสลบเนี่ย So he'll try น่า to รำคาญ stay โคตร immune for as long as he can to get away from the side of นิกกี้มัน Entity. ถึงโกง They finally have the Ags finished on the Broodmother. DM, he's ทำไม still สตอม sitting over Stormer mid while เกือบ the rest ตาย of แบ the บ team นั้น retreats inside the ไม่รู้ jungle. เกิดอะไรขึ้น They're also going to clean up some vision here on the run. นี่นากามันจะฟาร์มทันยูรากิแล้วนะ คือเลเซอร์ตัวนี้นี่ก็คือทิ้งเลย เป็นเหมือนซัพพอร์ตอีกตัวไปเลย We know that the value from เอาตังค์มาให้ Undying นากา Soul is อย่างเดียวเลย in this type of a game. You play with the illusions from Naga Siren, so extra units, extra spiders. One of the reasons why he's not even maxing out the Doomstone. Wants to lower the cooldown, have extra damage if necessary. Because Doomstone dies, the Broodmother to Sniper. Do you... You do. No, it's okay. What was the question? I don't remember anymore. Another power rune for BZM, and that's a double damage. They're just constantly farming the dire jungle. Again, Entity's map has been pretty small. That being said, I've said it once, and I'll reiterate the point. Stormer still finding farm, and he's doing what he did in the second game, being a nuisance over bottom. โอ้ Avalanche ดูมันดิ almost caught him. Stormer, he's got those spidey senses. โอ้โห Which is weird, because there's a Broodmother in the game. I guess he got bit once. มันบลิงก์หลบสตันแบบ Senses started เป๊ะ thinking. มาก
BKB full Hurricane Oi. Bike now done on Right now. Uragi. Still 0 deaths on him. He's the one who's going to be Door it's a delivery. อ๋อ Yeah. คือ What's he coming คือ with, นี่เล่นกันที่บ้านนะครับ ไม่ได้บูตแคมป์นะครับ What do you think he's เพราะฉะ delivering? นั้นก็คือนั่นแหละ แล้วพวกนี้เนี่ย อย่าลืมนะครับว่ายังเป็นเด็กกันอยู่ No, เลยนะ it was quick. Yeah, that was really... ยูรากิ BCM เนี่ยอายุน้อยมากนะ I'm surprised. ลง That's ล็อกมาก zero บรรลุอนาค interaction ต with the delivery guy. Yeah, maybe one of the managers like knocked on the door. Uragi just wanted to let you know you're doing fine. You're doing positive great. reinforcement. ลิงก์เมื่อกี้ใช่ใช่ 7-0 เซน and แบบ 5, he is doing น่า great. The คือน่าจะเป็น 17,000 effort on this ประสาท sniper. นี่แหละประสาทไว้ อะไรแบบนี้ต้องผู้เล่นเด็กๆอ่ะ แต่ไม่รู้ Stormer เด็กหรือเปล่านะ How's Toby doing? He was struggling for the longest time, and he still is. I โทบี้ก็ยังฟาร์มปืน he's ไม่ได้ net นะ worth เพราะ in a while. ต้องให้ฟาร์ม That's นา half กา of what DM has. That is rough. You can also see like value from static link, not that great. Has only 2 ตัวจี points สโมก in แล้ว it. แบ Does บ not กู want to จะต้อง max it out. ฆ่ากูจะต้องพิกออฟอะไรสัก One อย่าง of แล้ว those games we all experienced it. Like, รู้สึก we ว่า want to start the next เก one. ม This เว้น is the ช่วง last one. This is the third ไป out of นิดนึง best of 3. Can't just go next, and they're gonna wrap all the way around. Stormer. BZM, smoke breaks. Stormer, he doesn't have blink. It's on cooldown for 2 more seconds. He's trying to run. Can he juke? No อีกแล้ว No way! Just in time. He doesn't even see anything. Oh my god. How does he ไอ้ do นี่ it? อีกแล้ว And then you ask like, why is he getting a แบบนี้ blink ไม่ดี then? นะ Yeah, เพราะเรา There's a เสีย reason เวลา why. มาวิ่งไล่เขาแทนที่เราจะได้ฟาร์ม Retrospect, stupid question, Ben. โอ้โห It was a good question, but Stormer like really pushing it to a limit. Seriously, Avalanche missing from BZM. Trying to keep up with this Ricky, who will blink strike over to Stormer. So going on the high ground, you may not want to. BCM By ชัก the way, ไม่ค่อย this คม is แล้วนะ Watson อะไรยังไง going เนี่ย for the Axe. Trying to upgrade that ที ensnare, ม also ที่มา get เลย that เขา reel มี in. แก๊ปมาสั่งข้าวพอดีเขามีฮาคิสังเกต Let's see if he commits with this one. I always see that item be a little bit underwhelming for what I want it to be. Like we Heard that added ability. a new ability. DM It's pull, Akanim you เหรอ have, like อากานิม sleep แมงมุม that ทำ goes อะไร through ได้ magic immunity. So I guess he wants to be able to lock down sniper. Well, we'll see how that's one is gonna นากา go. นี่ก็คือ Still ไอ้ sitting นี่ at แล้วนะ 3K gold. Might change his mind. นากาก็คือเงินเริ่มจะแซงสไนเปอร์แล้วนะ I don't think you can go for butterfly because there's already a Mjolnir on sniper and he doesn't mind buying MKB. โอ้ Man, Entity's so good at these like fights that they don't want to take. Just buying time while the rest of the team is farming. If we could นี่ see นี่ the gold, เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ that ดี would be นะครับ great, เพราะว่า because I think it's been steady โอ้ นี่ไง 4K for a โอกาส while. ชนะ Been โอกาสชนะ bouncing up มา and down. เป็น They all entity seem เลย to นะ have Spidey senses, and I think that originates from Toby. You know, the original Spider-Man. ก็คือดันคีปไปแล้วก็พอเขาจะมาฆ่าก็หนีอะไรเงี้ยถ่วงไป It's เรื่อย now whether or not they meet Andrew and Tom. ๆ แบบ They just have to change. แบบ the เนี้ย team. ฮีโร่ที่มันเลดเกมกว่า มันจะเริ่มเก่งอย่างนากา I เนี่ย miss Toby มันจะเริ่ม as a Spider-Man. มันจะเริ่มร้าย Yeah, they should อิ bring น him วอ back. เกอร์เนี่ยเลด Like เกม a มันก็ร้าย Spider-Man 4. Tomy being a ward right now. ส่วน Tricks of the ส่วน trade. แมงมุมเนี่ย มันเป็นฮีโร่ที่เลดเกมมันไม่ค่อยละหมดไทมิ่งของมันแล้ว All right, X picked up for the Naga Siren. น So ากา headed ทำอากา to นิม the นะ snare upgrade, reel in, and now next Hex. Okay. Game is kind of slowed down because of the fact that Entity's been disengaging really well. Yuragi with another pause. It's maybe the door again. เสียเวลาไม่พอเขาเคลียร์คีป Sorry, เลน They อื่น forgot เหมือนกัน to, ชอบทีมสลับบ่อย no, อย่า they ใส่ forgot ใจ to let him out, so he needs to leave. แกร็บมาสั่งข้าว Gem on the courier for Taiga, and that's going to help with this Ricky infestation. Trying to deal with not getting slept, and that's been an issue for him. I wonder if he's going to be the one holding the gem because he's feeling like the most vulnerable. They've killed him a couple times with the dart combo. So we'll see how that works out as... You need to give it someone on the front line, either Tiny or Broodmother. Broodmother's also building into Hex. You did mention the Hex on Nagasari that is queued up. Might change his mind because Invoker's very close to one. We see more and more Hexes being picked up, especially in China on the offlane. It's been
like very popular as a third item BCM for depends. จี It seems like we're BCM gonna ก็ be จะ ready to go ทำ again. อากานิมไหม Door taken care of. G. I'm a big fan of GWR. Go when ready. I like that a little bit more. Looking at the Razor's item build, if we had to guess, Ready. like if someone showed you the item build on Razor, I think 95% of the people would guess it wrong. It's like one of those guess the hero editions. Yeah, pro game edition. 10 seconds till the next Roche. โรชานจะมาแล้วเดี๋ยวน่าจะต้องมีไฟท์แล้วแหละ If Entity can get หมด their เวลา hands on วิ่ง Magus, หนีไปมาแล้ว would put them in a อะ decent ไรวะ spot ยังไง to maybe look to fight and do what they've wanted to do and just be aggressive. They're trying to catch Stormstormer, but every single time they're like couple of seconds late. Yeah, he's reading them like a playbook. So, as long as he stays alive, Entity, they certainly have a fighting chance. Toby wants to finish those Guardian Greaves, and Stormstormer. โทบี้ก็เริ่มมีตังค์ขึ้นมานะเพราะว่านาการรวยแล้วเริ่มแบ่งที่ฟาร์มให้ได้ That Hex is going to be big. We saw, even in the game that they were losing in game number 1, when he picked up that Hex, we saw how much it was able to accomplish for them. Oh. And that was with มันจะทำเฮกซ์ them แล้วใช่ไหม being down 15,000 net worth. He was still able to have a fighting chance. Oh, Taiga. He's got the gem on him. If they can แล้วไท spot ก้ามีเจ him, มเหรอ tricks of the trade, force ทำเป็นไม่เห็นนะไทก้า for the sleeping dart, never get him. That would be pretty big. And the team's rotating. Oh, DM. And you're เจม Rocky. ก็คือเห็นตัวหายตัวนะครับอุ้ย All coming over, and they also have that recall with the shard. So everybody able to make an appearance here แหม for นิดเดียว OG, BCM but Entity again. แต่ถึงยังไงก็ไม่ใช่มุมนั้นอยู่ดี Keeping away. Aghanim Scepter done on Tiny. ไทนี่อากานิมแล้ว Free volley. It's gonna be a lot of damage coming out from that. อากานิมทรีวอลเล่ปาต้นไม้รัว Stormstormer, does he just straight up buy out here? ๆดับเบิลเดเม Yeah, จ you definitely go for Hex. You don't want to save for a buyback Oh. here. Double damage in the river. And Very close to it. OG. And yeah, he sells the mantle. DD Sniper. Again. ส another ตอม power เมอร์เฮกแล้วครับ Can โอจีนี่คือแอบเข้าเลยนะแอบเข้าโรชานเลยนะNo. เข้าอย่างไวเลย It's gonna be. Okay. Was thinking about it. There's shard. โอ้ยชาร์จลืมชาร์จ Guys? Sniper has one queued up. I guess he wants to spend the money on it. โอ้ย Yeah. Free shard in the pit if anybody wants it. Tomi is Hey! nearby if he wants to just check it out. And เกมมันตึงเกินสงสัยจะตื่นเต้น Sunstrike. Nope. Not gonna land. I'm gonna keep an eye on this shard. Keeping things balanced. They don't want to take it. They don't want to up their net worth lead. Yeah, They wanna keep it at 4K. definitely that. I remember Saksa doing it when he was เอ playing อ RC. Everybody นั else had a ก shard. ภาพ and พูด he ถึง was ซัก like, ซ่า "The shard is ซัก so ซ่า bad, มันเคย I'm ต่อย gonna ฉาดทิ้ง destroy นะครับ it." เพราะว่าใช้แล้วฮีโร่หวยลง Very rude to ตึง us. จนลืมของ Spinner snare. Oh, that's like an Aghanim. Stormstormer. Now, what's he going for? Aether Lens, Octarine Core. He's also looking for a shard, but if he checks the pit, he can just get one for free. Slow ยืน siege. ยิงเลย By your มีเอจิตแล้วมันเล่นเสียง Very ได้นะครับ annoying. ยืน Send ยิง in เลย spiders, see what's happening. Needs to be careful about this blink initiation from Stormstormer. So if he gets close, like even a sleeping dart, could ถ้า set things up. โดนสลิปปิ้งดาร์ t โดนเฮกอะไรพวกเนี้ย Does he have the, แย่ he does อยู่ have the นะครับ Aether Lens, so the cast range on Sleeping Dart เนี่ย isn't ยิง terrible. ยิงป้อมฟรีนี่ไง Peak Dota. This is ระยะมันก็ one of the strats that ได้อยู่นะครับ Sniper had back in the days. I know a lot of people ไอ้ will นี่แหละ remember when ต้อ Shrapnel ง did building ต้อง damage. รอ And คลิ then ป you มา get Tidehunter with him, so you slowly siege. They go on you. You pop the Ravage. Fun times. Seems fun. It also seems Spotify. fun when every part of your base is hit with the Spinner snare. How do you walk forward without getting อ่า chomped? ฮะ Another Spinner Pam. snare. Just really blocking them out. They've got Oh, the oh, heads, of heck, course. heck, Meteor, heck. but Stormstormer. โอ้สตอมเมอร์เกือบตายเนี่ย So is Fishman, โดน they're all ยิง forced อุ้ย to อุ้ย back วัต up. สันมาทำอะไร Watson? What's he doing? Sunstrike, Manta, and now trying to escape.
He ไม่ goes ร้อง to เพลง the ด้วย mirror นะ image เอ and อ gets the net on a BZM, but again a spinner snare, and that's going to keep him away from re-engaging เมื่อ on กี้ this. สตอ Now มเมอร์ the เกือบ creeps, ตาย the backdoor แต่ตอนนี้ protection คือ is OG taken รู้ off, แล้ว and นะ now they're going to smoke once ว่า more, but ว่า the มี spinner เฮก snare is there. So it will root up Katomi อุ้ย as อุ้ย they อุ้ย try สโมก to มา get an อุ้ย advantage in onto this. Tornado EMP, they hit up Yuragi into the air. EMP He's got คือ that เผา silver เผา edge. มานานะครับ Also เผา hits มานาหมด Fishman เล a ย couple times. They're in on this. Tree volley, force staff again. They hit the hex. It's on a อุ้ย BZM. They come around the back. They've got โอ้ themselves. It's on all น่า five. กลัวโคตร What can they do? They need Do a they have an combo opening? now. Ice They've wall. got the silence. They have the ice wall down, but the hurricane puck. They're going to try and get this kill with the BKB popped here by Yuragi, trying to stand his ground to go after Fishman and get the kill on the Undying. Now they look over. Ghost Scepter used by Toby. Sunstrike's going to be off the mark. They've got the telekinesis. It's ข้ามมัน on the Naga Siren. Watson doesn't have a โอ้ soul to work with anymore. They go to the Tombstone. They'll take it out ค่าไทย quickly. Avalanche ค่าไทย toss กล้า on ไป Toby. แล้ว EMP ก็ is there as well. It's on a เขา BZM, but เขา they ซัพ get พอร์ต the ตายนะ They'll look over at Watson. He'll go to the mirror image. BKB pop by BZM. Misha's here as well. Avalanche Tree Volley. Ying, All ying, goes ying, down ying, with the ying, ying, Illuminate. ying, They have man. the damage going to go to Watson. โอเค เอาเว้ย The He got spinner rooted. snare เอา locked เว้ย He เท่า just นั้น got บาย back. แบ็ก He's ว่ะ gonna be dead a second เอาดิ time. บายแบ็กเอาดิ Pieces on มาดิ Toby. He's trying to get out of this one. He's got the โอ้ย ghost โดน Scepter แฮก again, but โอ้ย it's โดนแฮก for Misha. They look over Stormer. He's got the BKB. Throws the tornado Ying, out on ying, the ying, ying, DM ying, as well as Watson over to the side. This Keep is on game. back. Avalanche toss. Watson. Oh, trying to survive. Trying โอ้ to วัดสันได้แบ็ก DM. Now dead for GG. night. GG. Okay. Entity GG แล้วเพราะว่าแคลรี่ได้แบ็กครับ แคลรี่บายแบ็กมาแล้วมันตายอีกรอบอ่ะมันสู้ไม่ได้แล้วชนะ You can't get close. You try to go for a combo with the โอ้ invocation. Instant force staff 2 times มัน coming out ตึง from ว่ะ Tiger to break the combo. เกมสุดท้ายมันตึงว่ะ They also มัน have แบบ another force staff available on ไอ้ Sniper. สตอมเมอร์มันแบบ Entity, they เซน went ส์มัน all ดี in, มาก tried to go from behind, but yeah, they had no แต่เหมือน offlaner เนี่ยแหละ in this มัน game whatsoever. ไอ้ Position 4 and 5. ไอ้วอยอ่ะมัน Literally no damage ไม่ใช่ whatsoever. ไม่ใช่ So วอย expected to เร be เซอร์มันเละไปมันไม่มีอิมแพกอะไรเลย เพราะว่ามันแพ้เลนแบบเละมากๆอ่ะมันต้องให้ฟาร์มนากากับสตอมเมอร์อย่างเดียวแล้วมันนากามันไม่ใช่ฮีโร่ที่เดเมจเยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะนั่นแหละสบายตึงเพราะมีคนมีคาคิสังเกต วัดสันจะมาช่วยผิดจังหวะอะไรงี้เปล่าไม่รู้เหมือนกันครับไม่แน่ใจเหมือนกัน Where is the heater that act on นักใช่นากาไปออกอากานิมนะครับ ซึ่งจะบอกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์มันสามารถที่จะจับทะลุ BKB ได้ซึ่งมันทำให้เดเมจน้อยอ่ะก็นั่นแหละ OG ก็ชนะไปซิน OG แพ้แต่ทันด้านะ ตอนนี้ จะบอกว่าอะไรดี ไม่ใช่ ผมเช็คสกอร์หน่อยนี่ไง ขึ้นมาที่2แล้ว โอกาสไปทันด้าไปแพ้ใครมาทันด้าแพ้ใครอ่ะ อยากรู้โอ้ทันด้าแพ้ลิควิดอ๋อโอเคโอ้ลิควิดโคตรโหดเลยลิควิดไม่แพ้ใครเลย4-1 แข่ง5เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือเจอลิควิดนี่งานหินทันด้าเจอไปแล้วไกมินชนะไปแล้ว Entity ชนะแล้ว Into the Breach ชนะแล้วนิกมามึงอย่าแพ้นิกมานะชนะนิกมาลิควิดแพ้ได้น่าจะได้ไปเมเจอร์เพราะว่าต้องการที่1-3ก็นั่นแหละ นิกมาเนี่ยมันทีมจะตกชั้นนะเพราะฉะนั้นอย่าไปแพ้มันนะ คือแบบมึงชนะทุกอย่างเลยมึงมาแพ้นิกมาไม่ควรนะ ลิควิดทีมตึงกับไม่เคยเติม เก่งมากมันเสริมทัพด้วยนิชาแล้วไปจับคู่กับไซคือแบบโอ้โหอ้วกแตกนิชาเนี่ยแหละคนที่แบกทีมเคยแบกทีมเซคเรตไว้นั่นแหละยังไงอีก3 วันเจอ OG นี่ไงอีก2 วันเจอนิกมา OG โอเคผมว่าเราไอ้นี่หน่อยไหม
เล่น Shadowverse หน่อย discard เหรอผมเห็นมันมี arm discard ผมอยากลองแฮะลองได้ไหมลบอะไรอะไรอีกอันหนึ่งดี นี่แล้วกัน มาลองรูนไม่ได้ใส่ฟิลลิน แย่อยู่เรียกอะไรวะนั่นเหรอไม่ได้ใส่ฟิลลีนมาซะด้วยสิ แย่ฮะ
の翼は使うぜ。อือฮึダセーなผมว่าดิสนีย์ไปเลย まるで水音のカンターカ ไปเลย 清き銀色ご覧なさいもっとクリアに使うぜ。อือฮึ เรียกอะไรวะ 我が指アヘテイフムラ人そのもの。お姉様平服戦火。楽しめればコンサート無駄など一つも。อือฮึผมจะเล่นนี่ละกัน もっとクリアに使うぜ。もっとクリアに อือฮึ ทำไมเรวาทินยังไม่มา เรื่องของเรื่อง お行きなさい อือฮึอาร์มรีเพลย์ไปแค่1นะครับ อาร์มดิสนี่เคยเห็นลิสต์พักหนึ่งจำไม่ได้ว่าช่องไหนดิสอาร์มโอ้เขาจะ はいどうぞ อ๋อได้วอร์ด ぶっ壊そうか話も曲も大展開 อีโววันนี้ได้นะ3 เดเมจ いけるはずだ。1 2 3 4 5 6もっとクリアにまた聞いてくださいドラーうるさすぎた竜の刃一緒。 สรุปได้เล่นเป็นอาร์มว่ะ 少しはやるよ แต่ว่าถ้าเกรดดิสการ์ดก็ทำให้มันไซเคิลการ์ดดีนะ แต่เรวาทีนก็ยังไม่ได้ เรวาทีนไม่มา 口ほどにもない。 อือฮึทำไมกลับมาเล่นยูคิชิมะกัน เจอ2 ทีแล้ว อาร์มดิสการ์ดไปกันได้เหรอเนี่ย เคยเห็นอยู่ครับ แต่ก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ไปกันได้แบบดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย 武者は誰様の何様じゃ。刃語れど死人に口なし นี่ละกัน โอเค 苦しゅうない。 เฮ้ย ประวิตรว่ะ いざเอาว่ะ 尋常に参戦が思い出せねえ隊長、突っ込め任せてください。いいこ
竜の刃終わっている อุ้ย俺たちの翼は二人で一つ突っ込むぜ見たか兄弟の力 ทำไมมันลูมิโอเล่เยอะจัง อาร์มฟอลเลอร์3แล้วนี่ตัวที่ 4いけるはずだ เพราะว่าผมจะไอ้นี่หน่อย 竜の刃一緒 อือฮึ ผมว่าแล้วว่าแม็กซิมัสดีแล้วที่ใส่เกราะให้มันไม่งั้นเคลียร์ง่ายๆเลย ดีเฟนส์ฟอร์มไหมผมว่าต้องดีเฟนส์ฟอร์มแล้ว เพราะว่าแอตแทกก็อย่าเลยบลาสก็ดูไม่ใช่คอมมานเดอร์จะครบแล้วเว้ย3 ใน 4ไอ้เหี้ย กูไม่มีอะไรจะพูด 3 ใน 4แต่ว่าเท่าที่ผมรู้อ่ะเด็กเนี้ยอะไรสิ่งที่ฆ่า Defense Mode ได้แบบน้อยมากเลยนะอีฟานโกถ้าที่เล่นเด็กประวิตรมาก็คือพวกเบนพวกอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยมีเลยมันได้เอฟเฟกต์อะไรไปจริงเหรอมันได้แบบลดเดเมจอะไรพวกนี้ได้หมดเลยเหรอ Strike Ward Storm เดินแล้ว Crash อ๋อไม่ละมั้งน่าจะเคลียร์ไม่ได้ไหมประวิตรมาแล้วตาหน้า
เล่นแอตแทกไหมกำลังคิดอยู่ประวิตรมาเราดิสการ์ดอะคอนิกวีพอนมันก็ถือว่าเราดิสการ์ดนะได้สิบบาทไม่มีเวทไอ้นี่แต่ไอ้นี่ไม่รู้แฮะใช่ไอ้เนี่ยฟาดไปฆ่าได้เฮ้ยโอ้ดูมันดิแม่งใส่นี่มาว่ะแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยไม่ทันควรเล่นบลาสแล้วแหลมแต่เอาจริงผมก็เล่นเพลงนั้นแหละครับแพ้แล้วแม่งใส่ชูริเคนเป็นใบฆ่าด้วยบาสแล้วแรมเขาก็เหลือบอร์ดมากกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันลองอีกตา主は誰様の何様じゃ。邪魔するなら引け。เด็กอะไรวะนี่เลยโอซุมิ
まるで水音の感動終わっている ได้แล้วเหรออ๋อยังถ้าแบบนี้ยังหาเสือ焼き焦がすもっとピカピカ集めるゴムまた聞いてくださいยกเด้อ清き原色ご覧なさいまるで水音の感動感平服戦火目にも映さ終わっている โฮซุมิแล้วละมั้งนึกว่าทิ้งลูมิโอเล่ซะอีกเราทิ้งไปแล้วใบหนึ่งนะ เหมือนว่าชูริเคนมันเป็นลิสต์แรกๆที่ว่าใส่มาเพราะไม่มีตัวค่าโล่อย่างอุ้ย transform แบบเนี้ยแย่นะเพราะไม่ได้รีเพย์แย่อยู่恐れは料理の大好物お姉様いけるはずだ โอ้รีเพย์ไปแค่หนึ่งเอง竜の刃終わっているまたのお越しはドラの出番ドラอ่ะจัดเต็มเลยแล้วกัน 楽しめればコンサートもっとクリアに ยังทำคอมโบไม่ได้อีกเหรอได้แล้ว ต้องได้แล้วฮิวเยอะอยู่ いっぱいぼんやりさせるゴムゴルガル果てなき ฮะ 断罪の刃燃え尽き อ๋อแล้วก็เล่นโฮซุมิ 道たがえども แต่แบบนี้ไม่ได้ยกดิ また聞いてください教育の先 อ๋อได้ยกได้ฮิว 割の恩されされ小僧
เพิ่ง3เหรอเนี่ยโอ้แย่จัดผมชนะปะดิสการ์ดแล้วก็นัวพลังน่าจะชนะเขาเลือกที่จะเล่นเป็นซิลเวียแล้วก็เลยไอ้นี่มันก็เลยว่าแบบได้ฮีลไม่เต็มที่อ่ะโอเคเควสเสร็จได้ฮีลแต่เบาไปเยอะอยู่ใช่ แล้วแบบเจอเป็นอาร์มอะไรพวกนี้มันก็เลยแบบแย่อยู่นิวทรัลน้อยเป็นเหตุสังเกตได้มองเหมือนจานหนึ่งเคยเจอเล่น follower ไป2 ตัวกับอามู2 ใบแต่เควสมาเสร็จแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอามูมันตามด้วย follower หรือเปล่าเนี่ยครับอย่างลงอันนี้ไปแล้วก็ลงอีนี่ตามไปเนี่ยอีนี่ก็จะถือว่าเป็น ARM follower แล้วครับเควสก็เพราะฉะนั้นลงอันนี้ตัวหนึ่งลงนี่ตัวหนึ่งแล้วก็ลงโล่กับลงอีนี่ถ้าทุกตัวตายหมดก็เควสเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้ครับผมจริงๆเด็กก็ดูใช้ได้นะเมื่อกี้ที่แพ้นี่คือแพ้ยังไงนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เถอะ ผมคิดว่าวันนี้เราพอแค่นี้ไหมแพ้ดาบแพ้ประวิตรเพราะว่าแม่งฆ่าดิเฟนส์โหมดกูได้แค่นั้นเลยผมว่าเด็กพอได้นะแอบแชร์ไว้หน่อยโอเคผมว่าวันนี้เราพอแค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับกับสตรีมวันนี้เนาะวันนี้ก็ยาวเลยใช่ไหม3 ชั่วโมงกว่าเลยเนาะเพราะว่า OG มันแข่ง3 เกมไงตานี้วันนี้ OG มันให้เราลุ้นเยอะอยู่นะครับก็ดาวกระจายเป็นเหตุไม่นึกว่าจะมีด้วยใช่ก็ผมว่าของท่านนี้ละกันพวกนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่มีไลฟ์เนาะเคลียร์งานอะไรหน่อยนะครับแต่พรุ่งนี้จะทำคลิปใหม่นะครับคิดว่าน่าจะอัดคลิปใหม่นะพรุ่งนี้ครับผมว่าผลโหวตน่าจะเอกฉันท์ละมั้งว่าเป็นมังกรนะครับแล้วก็วันพุธจะมีไลฟ์ก็คือจะมาคุยเรื่องระบบเมมเบอร์ใหม่หน่อยนะครับก็รอดูกันละกันครับผมว่าจะเป็นยังไงแต่แง้มไว้ก่อนว่าเมมเบอร์เดิมก็ไม่ต้องตกใจอะไรไปสำหรับเมมเบอร์เดิมเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับแล้วก็เมมเบอร์เดิมก็คือแทบจะไม่เสียประโยชน์อะไรเลยมีแต่ได้เพิ่มด้วยก็รอดูกันละกันครับผมโอเคครับก็ถ้างั้นไลฟ์นี้ก็อุตส่าห์โหวตเฮเว่นให้แย่จัง ก็ถ้างั้นไลฟ์นี้ก็คิดว่าคงประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันนะครับไว้เจอกันใหม่คอนเทนต์หน้าไลฟ์หน้าคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ